皆さんおはようございます。はい、こちらトラック C です。私は本日トラック C の、司会を担当する桜インターネットの小田島と言います。よろしくお願いします。Hello everyone. My name is Odashima, the MC of this track. Now let's get started. では最初の発表はですね、ベースボール山さんの LLM 全盛時代の開発プラクティスです。ではよろしくお願いします。はい、ではよろしくお願いいたします。本日はこの講演に来ていただきありがとうございます。山下雄一郎と申します。で本日はですね、ありがとうございます。今年オープン AI 社から発表された LLM を使って我々の開発にどうやって活かしていくのかみたいなところを、共有させていただければと思います。簡単に自己紹介なんですが、株式会社フライルというところで働いていて、普段はタイプスクリプト、ビューやスベルト、フロントエンドでいったらそういった技術を扱っております。で今年の5月から、僕は本業で、LLM 系の、機能の開発を主に担当しています。であと仕事とは関係ないんですが、スベルトのコアチームメンバーもやらせていただいております。最近はスベルト5のメジャーバージョンアップに伴う、スベルトコンパイラーの修正であったり、ES リントパーサーとか ES リントプラグインの、修正などをやったりしています。はい、で今回ですね JavaScript 特有の話っていうのは少し薄めなので、ただ他の言語でも JavaScript にも汎用で使えるようなお話ができればと思いますので、聞いていただけると大変嬉しいです。はい、で今日なんですけれども、最初に GitHub コパイロットで少し気づいた点があったので、それを共有させていただこうと思います。でその後主にですね、私は製品の機能に関して AI を使って機能を実装していくということをやっているんですが、それだと喋れないこともいろいろありますので、今回はそれを例えば AI によるレビューツールであったりとか、開発で使えそうなものに応用するとしたらどうなるかというところの切り口からご共有させていただこうと思っております。最初 GitHub コパイロットのお話です。これはDALL-E でGitHub コパイロットのお話っていうテーマで書いてもらったらこんなかっこいいのが出てきました。はい、で1個アンケートさせていただきたいんですけれども、普段 GitHub コパイロット使っていらっしゃる方どれぐらいいらっしゃるんでしょうか。7割ぐらいですかね。はい、ありがとうございます。使ってない方にも使った方がいいかもって思ってもらえるように、そして使ってる方ももっとこうやって使ったら効率よく使えるかもっていうことをお伝えできればと思います。でまずは簡単に使ってない方向け主になりますけど、個人的所感ですけれども、少しタイピングしたら数秒までサジェストしたコードをとりあえずアクセプトして、その後精査するみたいな流れが個人的には主流になりました。で普段の仕事では、Vue.js タイプスクリプトとかを使う機会が多いんですけれども、あと大体どのプロジェクトにも独自のユーティリティみたいなのがあったりしますけれども、そういう状態でも問題なくサジェストされることが多いかなっていう印象です。であと実装が面倒なユーティリティ関数、例えばちょっとプロミスを最大5多重でうまいことやってリジェクトされたらちょっと3回ぐらいは再実行してみたいなユーティリティ関数が来たくなったら、コメントにその要件書いたら数秒待つと実装してくれるみたいなので便利です。で一方でそれに慣れすぎてもう怠惰な生活になってしまったので、飛行機とかでネットが使えないと GitHub コパイロットが使えなくても無力になっちゃうようになりました。であと一方でですね、スベルトコンパイラーみたいな業務コードじゃない、あまり参考にできるコードが世の中にないようなものだとサジェストしてもあまり採用できないというケースが多いというところで、主に普段のサービスの開発とかの場面だと非常に有用的に使えるのかなっていうのが僕の印象です。で、ここでちょっと、デモの動画を共有させていただければと思うんですけれども、これ消そう。僕がどんな YouTube 見てるかバレちゃう。これが1個目のデモでして、今から、お見せする3つのデモは、プロジェクトの関数の定義をコンストで統一した場合とファンクションで統一した場合と、それが混在しているケースで GitHub コパイロットの振る舞いがどう変わるかっていう共有をさせていただきたいと思います。で1個目がコンストで、ちょっとこれもしかしたら字がちっちゃいかもしれないんですが、コンストで、統一しているケースです。でコンスト .ts っていうファイルをタブで開いて、で適当な新しいファイルを作り始めて、これを2つの整数の差を返す関数を、コメントで書くと、エクスポートコンストサブっていうサジェストが1個だけされます。つまりコンスト使って僕らは、実装してるからサジェストするコードもコンストにしようというふうに、コパイロットが考えてくれていると思います。で次の例なんですけれども、ファンクションに統一した例ですね。で全く同じコードなんですけど、関数の定義方法をファンクションにしたケースです。でこれで、サジェストを試みるとどうなるかというと、
ファンクションが出てきます。で、これ2種類サジェストが出てきたんですが、関数名がちょっと違うだけで両方ともファンクションの形でサジェストされるようになったと思います。全く同じことをやりたかったにもかかわらず、周りのコードに応じてコパイロットの振る舞いが変わってくれたということの例だと思います。で、一方でですね、コンストとファンクションがミックスで実装されているようなプロジェクトのケース、先ほどのコンストのファイルとファンクションのファイルを両方タブを開いて、レプル3っていうので新しいファイルを作ってみようと思います。そうすると、サジェストが2個出てきて、ファンクションとコンストが両方出てきてしまいました。そうなって、このようにですね、実装がブレて、これはブレているのか意図があってやってるのかはよく分かりませんが、こうやって似て非なる実装が複数されたコパイロットも、複数の例をサジェストしてくれるということになります。で、これをどう捉えるかっていう話なんですが、まず、ここまでの振り返りですね。コパイロットは現在タブで開いているファイルを参考にサジェストします。さっきのプロジェクトも実際にはプロジェクトの中にはファンクションで書かれたファイルもコンソールで書かれたファイルもあったと思いますが、開いているファイルだけを参考にサジェストされました。で、先ほどの3つ目の例のように、既存の実装が統一されていない場合、サジェストの精度ももう落ちてしまいます。で、ここからですね、1個、個人的な示唆としては、コードの書き方が変化していくんじゃないかと思っておりまして、統一感を、重視、している開発チームのバイトを、事前に書きましたが、統一感はこれまでも重要になると思っています。なんでかというと、先ほど申し上げた通り、コードベースの統一感がない場合、GitHub コパイロットのサジェストも統一感がなくなって、コードベースの統一感のなさが加速するからです。で、そもそも統一感を重視しているチームって書きましたが、統一感に関して、これは本題とはずれるんですが、外在性認知負荷という話があって、コンストとファンクションが入り乱れていると、なんでここではファンクションを使ったんだろう、なんでここではコンストを使ったんだろうということが気になり始めてしまいますよね。そうすると、本来やりたかったことに、本来関係ないことに注目がいってしまうというところで、これを外在性認知負荷と呼んだりします。はい、ということで個人的には統一感というのは大事なんじゃないかなって思っています。はい、でどうやって統一感を獲得するかというところなんですが、これは、ありきたりなやり方かもしれないですが ES リントとかの静的検査ツールを徹底的に活用して必要に応じてカスタムルールも作りましょうと。でコパイロットがせっかくあるんでカスタムルールを作る時間がないとか作るハードルが高いって場合はなんか AI に ES リントのカスタムルール作らせたら実際はうまくいくんじゃないかとか思ってますけれども、これは実際には試してないですが、類似の例を口述するのでその例を参考にやっていただけるともしかしたらできるかもしれません。であと実際には過去の資産が多くてもうすでにめちゃくちゃだっていうプロジェクトももしかしたらあるかもしれません。でそういう場合は、まずはコーディングルールを作りましょうと。基本的にはまずコンストを使いましょうもしくはファンクションを使いましょうっていうルールを作るとともに、一気に直すの大変なんで、できれば ES リントのオートフィックスとかを使って一括でできればいいんですが、できない場合は ToDo を貼るだけでいいです。でこれが4つ目のデモになるんですが ToDo を貼った場合ですね、どうなるかっていう振る舞いも共有したいと思います。で先ほどのコンストとファンクションを両方のタブで開いてファンクションのところに ToDo を貼ってみます。コンストに書き換えるっていう ToDo をおもむろに貼ってみましょう。そして、もう一回新しい関数を作ろうとするとどうなるかと言いますと、ここにコンストムルというコンストを使った例だけが1個だけサジェストされます。ということで、実際にコードを書き換えなくても ToDo を貼りまくるだけでもサジェストの精度を上げることができるといった例になると思います。はい、ということでここまでまとめなんですが GitHub コパイロットは現在開いているタブのコードを参考にするということと統一感は非常に重要だということで、統一感を獲得するためには ES リントとかの静的検査を頑張るですが、もしできない場合も ToDo を貼るだけでも有効というところで、これはコパイロットのちっちゃい話でした。でここまでまとめとしては、とにかく統一感は大事というところです。はい、で時間配分はよしじゃないんですけどちょっと遅れてるんですけど次に行こうと思います。で、本題2つ目ですね。今日は、大きく2つのテーマについて話したいと思うんですが、2つ目が AI ツールによるさらなる効率化というところを話していきたいと思います。で、今回ですね AI によるレビューのツールの話と Figma からコードを生成するというお話、2つの例をもとにお話しできればと思います。でこれもダリーに作ってもらった画像です。なんか左側がAI を使った理想の世界を表しているようなんですけれども、なんか道路上にこんなロボットいったらちょっと邪魔だなと思ったんですが、これは AI が思う AI がいる理想の世界みたいです。で、AI レビューツールなんですけれども、なんか最近流行りの AI レビューツールとかあって僕らも会社で使ってみました。で、ここにフィードバックコメントが来たんですけれども、なんか僕らのプロジェクトの場合テストを追加しようとかコメントを書きましょうみたいな超一般的なことしか言ってくれなくて、テストは別の方法で、弊社の場合は今現在だと OTify とかを使ってフロントエンドはある程度テストしていたりとか、コメントとかは僕らの場合はウェブサービスなんで大体コードを読めば分かる、そんなに複雑な処理ってないので、
不必要に書かなくていいっていうことにしていて、なんでもうちょっと役立つ指摘をしてほしいですというところで、自社のルールやコンテキストを踏まえてレビューしてほしいっていうのが理想形なんですが、実際には一般的な指摘に終始するっていうのが、個人的に僕が今まで使ってみた印象です。でこれはスライドがですね、ツイッターの僕のアカウントですでに投稿してあるので、詳しくは見ていただければと思うんですが、僕が調べた限り、類似のツールっていうのは5個ぐらいありました。なので、もしかしたら、皆さんのプロジェクトではこれを使うだけで何か課題が解決できるかもしれません。で次 Figma というコードですね。で Figma というコードに関しては、デザインシステムとか、を使っている会社もあると思います。そうするとFigma というコードで単に HTML とか CSS とか出てきても困るっていうのと、あと Figma の公式のコードの先生は React のみ対応しているので、僕らの場合は、弊社の場合は Vue を使っているので、そもそも使えないというところで、これも同じくですね、自社のコンテキストを踏まえてやってほしいというふうなところが、僕の感想です。っていうところで、結局としてですね、 AI ツールの理想と現実というところで、理想的には自社のコンテキストを理解していろいろやってほしいんですけれども、実際にはこれを達成しているツールっていうのは、僕が知る限りはあんまりないんじゃないかなと思ってます。で今日のメインはですね、これをどうやって解決するかっていうお話をしたいと思っています。でこれを解決するには2つの方法があって、1個目がAGI みたいなものですね。つまり、自動的に、とにかくよくわかんないけどレビューしてくれって言ったら、自社の特有のコンテキストをなんかうまい感じに理解してレビューしてくれるっていう、もう非常に人間に近い挙動をしてくれるような AI、 これをAGI と言ったりするみたいですが、そういうものを実装するか、AI に僕らが直接自社特有のコンテキストを与えるかという2つの方法があると思います。で1に関してはですね、オープン AI 社が一生懸命頑張ってもらうしかないので、今日は2番の話をしていこうと思います。はい、で理想と現実を埋める方法ってところなんですが、もうここで、本日の結論、これだけは結論じゃないんですが、言ってしまうと思います。で AI っていうのは、皆さんご存知の通りめちゃくちゃ知識があると思います。ただ業務のこと何も知らない、いわば新人だ、超スーパー新人だと思うと分かりやすいんだと思います。というところで、プロセスとデータ、つまりレビューであればレビューにはどういうプロセスを実際には経ているのか、例えばコーディング規約をまず理解してうんぬんっていうプロセスを細かく理解して、言語化して、であとそのプロセスを実行するために必要なデータ、例えばコーディング規約とかですね、そういったものを解釈の余地なく教えるという必要があります。これが今日の説明の全てにはなります。で、LLM と人間の違いのところを簡単に共有しておこうと思うんですが、共通点としては LLM というのは人間の脳の仕組みを模倣しているというふうによく言われていると思います。でそこが共通点なんですが、そういう点としては知識の獲得方法が違くて、人間に関しては組織とか個人に関わらず、各々が10人というの経験によって独自の知識を獲得しているんですが、自分の経験しかないので知識量が限られていると。一方で LLM は Web とかから情報を収集しているので一般的な知識はとんでもない量があるんですが、独自情報は知らないというところです。でこれは非常に簡単、分かりやすく言うと、例えば会社の中であれどうなったって聞くと、なぜかコミュニケーションが成立するわけですが、 LLM にあれどうなったって聞いても、あれとは何のことでしょうって言われちゃうって、そういうことだと思います。はい、ここに書いてありましたね。はい、で、AI は新人だと捉えると分かりやすいのは今日言いたいことのメッセージのまた一つです。で、ですね、AI のレビューツールの理想と現実を埋める方法というところで、先ほど申した通り自社のルールやコンテキストを踏まえてレビューしたいんだが、実際には一般的な指摘に終始するというところで、先ほどの繰り返しになりますが、まずはレビューのワークフローを細かく言語化するというところと、そして AI のレビューツールにそのワークフロー通りに処理させるというところで、あとそのワークフローで足りない情報があれば、例えばコーディング規約とかですね、 AI に教えると、いうことをすれば、うまくいくんじゃないかというところでやってみました。で、結果としては、これ GitHub Actions で自作のコードをガチャガチャ書いて、それを実際の PR で自社で運用してやってみてるんですけど、自社のコーディングルールをもとに GitHub の PR に対して指摘をしてくれて、改善案も提案してくれます。ここの場合だと、ビューでは算出プロパティコンピューテッドフィールドというものがあるんですが、なるべくコンピューテッドフィールドを使いましょうというコーディングルールがあります。でそうするとここの、このオートセーブの引数のところですね、ここはコンピューテッドフィールドにできるんじゃないですかってことを教えてくれてます。これは今までの既存のレビューツールだとなかなかできなかったんじゃないかなっていうふうに思います。はい、であとですね、個人的に思ったこととして、こういったコーディングルールってやっぱり忘れちゃうんですよね。でこうやって指摘することで日々こうやって少なくとも目にするっていうところで、コーディング規約をチームに浸透させるっていう副次効果もあるのかなっていうふうに思いました。でこれは改善点なんですけれども、まだフォルスポジティブもやっぱりある程度あってですね、ここはちょっとまだ課題です。
はい、でリポジトリは一応僕のアカウントの下に AI レビューフレックスっていうのがあるので、実際にもしか、使ってみて、何か改善できることがあったらプロリクエストを送ってもらえると嬉しいです。はい、で Figma の話も一緒ですね。 Figma も結局のところ、さっきの AI レビューの話と同じようにワークフローを言語化して AI にその通りやらせて、足りない情報があったら AI に教えるということをやればいいんだと思います。はい、で、Figma の方もやってみました。はい、で Figma の例で、これちょっと8倍速なんで少しこれもうちょっとでかくなるといいんですけど、あれちょっとパソコン使うの難しい、ちょっと、これ8倍速なんですけど、自社で作った Figma のプラグインでこの任意のそのフレームっていうんですかねを選択して生成すると、ちょっと早すぎてどっか行っちゃいましたけど、こうやってコードが今出てきます。非常に文字が小さくて見えないかもしれないんですが、不意テキストっていう、コンポーネントが使われてるんですね。で不意テキストというのは弊社の独自のコンポーネントです。で、Figma が、自社の、弊社のですねデザインシステムを解釈してそれに沿ってコードを作ってくれています。で、ここでですねそれをベッて貼り付けて、ちょっとだけですね、コンパイルエラーとか起きてるんで、それだけちょっと手で、それだけって言ってもなんかしばらく直すんですけど、ちょっとだけ直して、直します。でこれを直し終わって、これは 1,2 分で終わります。でそれでこう見てみるとですね、ちょっとこのあれが邪魔ですけど、これどうやったら消えるのか、これはどうやって消えるんですかね、この再生ボタン消し方が、こうやって今 AI 使用量って言ってるところ、ここですね、ここの部分が今、コード生成によって自動で作られたポイントです。で例えばですね、この AI 使用量、ちょっと今隠れちゃいましたけど AI 使用量ってなったところが青文字になってて、これはリンクボタンっていう弊社の独自のコンポーネントだったりするんですが、あとここも不意テキスト、これ全体的にそうですけど、不意テキスト、このサイズとかレイアウトとかが自動で設置されて、あとここが、フレックスになってて16ピクセル間が空いてる、んですけども、そういうのは自動でやってくれて、とても便利です。はい、で僕はあんまり CSS とこうババ書くのがあんまり得意じゃないのと、Figma のデザインを実装に残すとき、やっぱり Figma とコードを何回も行き来しなきゃいけないんですが、今回実装したの1回だけ行き来したら、とりあえず実装できましたというところで、今の UI でも僕とかは、30分かかんないかもしれないですけど、結構10分以上かかると思うんですが、本当に数分で実装が一旦できたっていうのは、非常に良かったと思います。で、改善点としては、さっき型エラーになったところ結構直したと思うんですけど、これも Vue.tsc とか ESLint を動かしてエラーの内容、こんなエラーあるんだけど直してくださいなって言ったら多分直してくれると思うんで、ちょっと時間なくてこれは試せなかったんですが、そういう改善もできるんだと思います。はい、っていうのでここまでがですね、AI を使ってなんとなく、開発プロセスが便利になるんじゃないかと思っている、実際のデモだったんですけど、ここからですね実際に実装する方法を説明していければと思います。はい、で、実装する前にですね、以下のプロセスを踏むといいと思います。で、これは先ほど左上から順番に説明していくんですが、最初は作業プロセスと必要なデータを原稿するっていうところ、これは先ほど申し上げた通りだと思います。でその後ですね、これはもう今回の発表の本質とは関係ないんですが、単純作業でかつ工数が大きいプロセス、例えばさっきの Figma とコードを行ったり来たりしてスタイルを見るって非常に単純作業だと思います。でこういったプロセスを抽出して、でその後ですね、じゃあそういった箇所を自動化しようと試みます。で静的検査で自動化できるんだったら静的検査でやるのがいいと思います。その AI のレビューツールとかも、ESLint とかで自動で検知できるんだったら ESLint の方がいいと思います。はい、でその後に GitHub コパイロットなどの既存のツールで対処できるんだったら、した方がいいです。これは何でかというと後で口述します。後で、言います。はい、でそれでもできない場合は LLM を使って頑張るっていうところですね。はい、ここら辺はもう今口で説明しちゃったんで飛ばそうと思います。でここだけ補足しようと思うんですが、 LLM はやっぱり高くて遅くて不正確なので、ロジックで対処できるまでのロジックでやった方がいいと思います。はい、であと GitHub コパイロットみたいな話なんですが、なんかマイクロソフトも OpenAI もとんでもなくサービスの成長速度が速くて、なんかちょっと便利そうだなので作ってもなんかすぐに俺らがやったよってなっちゃうんで、なんかあんまり一生懸命ここにリソースを置いて実装しまくると、なんか後で GitHub コパイロットが対応しちゃったからもう役に立たないみたいな悲しい気持ちになるので、なんかそこら辺はどこまでを自作でやるかとか、どこまでで工数かけるのやめるかみたいな塩梅の調整は必要なんじゃないかなと個人的に思ってます。
はいですね。はい。で、なので、次の、私から申し上げたい一つのメッセージは、なるべく作らないということですね。はい。でそれでも独自で頑張りたいという場合はですが、こういったステップでやるといいと思います。で、ここからがですね、結構私が、何ヶ月か AI 系の機能、LLM 系の機能を作ってきてなんか感じた、経験をもとに、説明できる一番のポイントかなと思うんですが、1個目が、またワークフローを簡単に説明していきます。で最初がチャット GPT に、指示と必要なデータ、これはそれはそうだと思います。で返答と期待値に差分があった場合、差分に対してですね、なぜそのような回答をしたのかを聞くというのが、コツだと思います。でそうするとですね、自分が思ってた解釈と LLM がした解釈の差分が出てきます。でそれを、元に指示とデータを再度修正して処理させることで、先ほど申し上げた LLM は知識がいっぱいあるけど自社のコンテキストは何も知らないっていう、そのコンテキストの部分かつ我々は言わなくても分かるでしょって思ってたこの差分をひたすら埋めていくと。でコンテキストの差分を一切我々と LLM 間でなくすというのが一番重要な作業です。で、その後いろいろそれでチャット上でやり取りしてですね、である程度できたらチャット GPT にじゃあこれまでの指示をまとめてくださいって言うと、そのいろいろ与えたコンテキストをもとに指示をまとめてくれます。で指示をまとめてくれたらですね、新しいチャットで改めてそのまとめた指示に対して不明瞭な点や疑問点がないかを聞きます。例えば、具体例で挙げると、UX に関するものはこういうタグをつけてくださいみたいな指示を与えたとき、 UX っていうのは何ですかみたいなのは、LLM にとっては非常に曖昧なワードとして認識、されています。そしたら、UX っていうのはこういうものですって補足情報を与えるみたいなことを、やります。で、それができたらあとは単にプログラムを実装すればいいだけです。でプログラム実装した後なんですけれども、これもいろいろやってみてなんですけど、実際のデータでいろいろ使うとやっぱりうまくいかないケースがどうしてもあるんですね。なので、ログを取っとくっていうのは非常に重要だと思います。で返答と期待値に差分があったら、また上のプロセスに戻るという手順がいいと思います。でこれをもう少し詳細に説明していこうと思います。で指示とデータを与えるところからですね。でここからしばらくですね、チャット GPT に送ったチャットとその返答が繰り返し出てきます。で、1個目が例えばですね、あなたは世界を代表するソフトウェアエンジニアです。あなたの仕事は Git のディフをよく理解してコーディング規約に違反しているコードを指摘することです。以下のコーディング規約とディフをもとに指摘してください。コーディング規約はプロダクションコードにコンソールログを残さない。で、本番コードから全てのコンソールログステートメントを削除することで情報の漏洩や出力の乱雑さを避けることができますと。で、ディフは、ちょっとディフ長くなっちゃうんで省略しますけど、Git ディフの結果をやります。で、そうすると回答が来るんですね。で、いきなり英語が来ましたね。これ僕らだったら日本語で回答来るって正直ほとんどの人が思ったと思います。僕もこのデモを作ってて英語来ると思ってなかったですね、正直。でも英語で書いてきちゃいました。これがコンテキストの差だと思います。なので英語で書いてきたので日本語にしたいんで、じゃあ日本語で回答してくださいというと、とりあえず日本語になりました。でそうすると最初にコーディング規約に基づいて提供されたディフの内容から検討するとって書いてあるんですけども、ちょっと最初の文章とかいらないんで、なんか指摘だけ簡潔に返答してくださいというとなんか超短くなりました。なんかこのコンソールログは本番コードにコンソールログとコーディング規約に反しているから削除すべきですと。こうやったら良さそうですねというところで、チャット GPT にじゃあ次はここまでの指示を整理してくださいと。でこの指示は GPT への命令に使用しますと、指示は解釈の余地がないようにしてくださいとやると、この命令のテンプレートとかをこうやって作ってくれます。はい。で、じゃあここまでできたら一旦新しいチャットでまとめた指示に対して不明瞭な点がないかを聞いてみます。はい。で、以下の指示に対して不明点や不明瞭な点があれば教えてくださいと。で、フェンスを書いてその下に命令を書きます。でそうするとですね、ちょっといろいろ書いてるんですが、結局のところコーディング規約の詳細と diff の内容があれば分析できますって言ってるので、じゃあ一旦大丈夫そうだというところでコードに落とし込んでいきます。でコードに落とし込むとかですね、オープン AI のドキュメントを見れば簡単に分かると思いますので、詳細な説明は割愛します。簡単に言えば GPT-4 を読んで、プロンプトを、作って呼ぶというだけです。はい。で実行してみたところ結果が返ってきました。で分析結果、規約違反の指摘として、diff のこの部分がおかしいですよと。で違反理由は、コーディング規約でプロダクションのコードのコンソールを残さないと言われてるんですが何かありますよと。で修正方法としてはコンソールログを削除するか、デバッグ目的であれば別のログメカニズムを置き換えることが望ましいです。例えばロギングフレームワークを使いましょうというふうに書いています。で内容としては良さそうです。
ちょっと回答が長いんでそのところはどうしようかなって感じですが、一旦内容としてはいいんだと思います。はい、っていうふうな感じで、プロンプトを使いながらなるべくこのコンテキストの差分を埋めてあげて、コンテキストの差分がなくなったらコードに落としていくっていうのが基本的な流れになると思います。でこれは非常に今回の発表はですね歪小化して説明をしているので、実際にはこんなことも実装しなきゃいけないというところで、コーディング規約のツールの場合は、コーディング規約のファイルをルールごとにスプリットしたりとか、あと diff ってその一つのファイルに対して N 個の diff があったらN 個出てきちゃうんで、それを1箇所ごとにいい感じに分割したりとか、あと回答フォーマットをより厳密にするための工夫とかがあったりするんで、そういう工夫とか、あとはもうこれは本題と関係ないですけど GitHub にそもそもコメント投稿できなきゃいけないのでそういう処理とか、あと GPT-4 遅いんで並列処理したりとか、レート制限厳しいんでリトライ処理とか、そういうことをやらなきゃいけないですけど、そこらは、LLM と本質的に関係ない単なるソフトウェアエンジニアリングの話だと思いますので、今回は詳細な説明は省略したいと思います。はい、で運用するときにです、先ほど申した通り、さっきの回答もですね、内容は良かったですけど長いんですよね。でそうすると運用してるうちに思ってたのと違うなっていうふうになったら、これオープン AI のプレイグラウンドなんですが、このユーザーアシスタントユーザーアシスタントユーザーっていうのは我々が送るメッセージです。でアシスタントは AI からの回答です。でプレイグラウンドの場合、ユーザーとアシスタントのこのメッセージのペアを偽装することができます。つまりこのアシスタントで OK って書いてあるのはこれ僕が打ちましたということで、ユーザーとアシスタントの、その過去にあった回答をもとにそこから続きのチャットを始めることができます。そうすると例えばこのコーディング規約 OK じゃないのになんで OK って言ったんだっけって言ったらいろいろ説明してくれます。そうするとそこにまたコンテキストの差分が分かってくるので、そしたらまたプロンプトを修正するということをひたすら、繰り返します。はいっていうことですね。はい、であと、今回非常にベーシックな内容を共有したんですが、他に有用なテクニックとしてはプロンプトエンジニアリングガイドという、サイトがあるので、ここを見るとピューショットランニングとかいろんな知識、ノウハウが書いてあります。あとはロール設定というので、あなたは〇〇の専門家ですっていうと精度が上がるっていう話があります。であとエモーションプロンプトっていう研究があって、最後にあなたの限界を超えましょうとか言うとなぜか精度が上がるという謎研究があります。であとアシスタント API というのは最近発表されたもので、知識を、後から独自の知識を埋め込むことができます。であとベクターデータベースっていう、パインコーンとかいういろんなサービスがあるんですが、アシスタント API の知識の埋め込みだと、少し柔軟性に欠ける場合により柔軟な知識の埋め込みをすることができます。であとファインチューニングとかですかね。はい、であともう一個補足事項なんですけど、テストに関しても言及しておきたいと思います。でこれがですね、弊社で実際にプロダクションで運用している LLM を使ったサービスの CI の結果を貼ったものです。でこれがですね、センチメントとかサマリとかこれがLLM を使った機能、今5個なんですけど、ここにあるのは5個なんですけれども、それに対して正答率、期待した結果と実際の結果の正答率をこうやって CI の結果として貼っています。で、一般的に LLM の回答で毎回異なるのでテストが難しいんですし、僕が知る限り世界的にまだ手法が確立されていないと思います。手法の案っていうのはいろいろあるんですが、ベストプラクティスみたいなものはないと思います。で、自分の経験的に言えることを簡単に共有したいと思うんですが、GPT のモデルでパラメータにテンプラチャーっていうのがあるんですが、これを0に設定すると最も確率の高い次のトークンをひたすら返答し続けてくれます。でそうするとプロンプト実行ごとの回答のブレが、少なくなります。でこの性質を使用することで、完全に結果が一致してるかっていうテストはできないんですが、異様に精度が落ちてるんじゃないかみたいなことを気づけるっていう状態は構築することができます。例えばここのサマリーっていうのは、ある文章を要約するというタスクで、要約した後のこの結果っていうのは日本語の文章なんですが、自然言語です。だけど自然言語同士で単にイコールイコールイコールで比較しているにもかかわらず、39分と39で同じテキストが返ってきているというところで、理想的かどうかは分からないですが、非常に品質劣化が起きているみたいなことがないかってことが確認できるという意味では有用なテクニックなんじゃないかなと思います。で本日のまとめなんですが、まず、コパイロットのところでですね、 AI の支援を最大化するには統一感がより重要になると思っています。であと2個目が AI は新人というところで、知識は膨大にあるんだが会社独自のプロセスとかデータを全く知らないので、その解釈の余地をなく教えるという必要があります。で今日はですね、それを解釈の余地なく教えるためのこのサイクルみたいなことをご共有させていただいたと思います。
であと作らないところというところで AI の進化は激しいので、不必要になんか作ってしまうとなんか数ヶ月後に無駄になって悲しい気持ちになると思います。であと継続的改善で、やっぱり解釈の余地をなく教えるっていうのは非常に難しいので継続的な改善が、必須だというふうに、今までの経験からは感じています。はい。で、最後ですね、終わりよければというか、全体的に特に問題なかったと思いますが、全てよしというところで発表を終わりたいと思います。はい、ご清聴いただきありがとうございます。発表ありがとうございました。ご質問ある方いらっしゃいますでしょうか。ぜひお願いします。そうですね。時間一個だけじゃあお願いします。はい、ちょっとマイクがないのでちょっと大きめの声でお願いします。発表ありがとうございます。テンプレーチャーの方でテンプレーチャー、はい。テンプレーチャーの方でテストするときにゼロのチェックされてるって話だったと思うんですけど、はい、本番運用されてるときゼロのまんまにするとか0.7とかのデフォルト数とかあったりしますか。弊社は今のところ、例えば弊社のサービスで VOC 要はお客様からのフィードバックを集めるという機能があるんですが、そこで要約したりとかタグをつけたりとかっていう機能があるんですね。で主にそういったところに AI 機能を使っていて、そうすると創造性、要はテンプレーチャーが高いイコール創造性が高いということですが、創造性は必要なくて単に要約してほしい、ようなユースケースで使っているのが今メインです。なので本番でも0で、運用はしています。でおそらくなんですが、創造性に非常に富んでほしいようなユースケースってどれぐらいあるか、実際のプロダクションどれぐらいあるか分かんないんですが、そういうケースだともしかしたら CI とかで組み込むのは難しいかもしれないなとは思いましたね。ただ弊社としてはとにかく回答としては本番でも0で運用しています。であともしお時間がある方でご質問ある方がいらっしゃれば次のトークまで少し時間があると思いますので、10分ぐらいだけここにいようかと思いますので、もし何かあればお伺いして聞いていただければ大変嬉しいです。はい、改めてありがとうございました。それでは、午前中のセッションはこれで終わりで、次は、13時から、始めますので、よろしくそれまで休憩をよろしくお願いします。これっていただいてもいいですか。
れでは時間になりましたので、次のセッションを始めます。次はですね、ピーターさんの、マイクロフロントエンドです。Next session is micro front end by Peter. Are you ready for this? Yes. Okay. The floor is yours. Okay. Yeah. Speak on my head. First, wait a moment. Let's go forward. Let's start with the contents first. Then I talk about this head, of course. First I start about the front-end monolith and how you split it up in micro front-ends. And I want to talk about domain-driven design and about module federation and how we have a new technique, native module federation, to build micro front-ends in a very fast way in a communication between micro front-ends. And then I start my talk here with my hat. Where does his hat come from, do you think? Which country? Which country does this come from, this hat? Nepal. Nepal, right, this is unbelievable, it's good. Well, it's good. Talk Why do you know that? Sorry, I cheated. I read the talk description, so I... Oh, you read it, okay. Wow. So I cycled 20 years ago from Holland, the Netherlands, to Turkey, Iran, Pakistan, India, to Nepal. And then I bought this hat. And then something else happened. I was riding there on the bike and I met a lot of friends there, also riding on the bike, and we stepped off the bike and we going to visit a park, the Bardia Park. A very small park where I can find tigers, rhinos, etc. And here we were walking with the guide with a stick in his hand. No pistol or something here, only a stick, and he says, "Hey, look there. I saw a silhouette of a rhino," and we were looking at a rhino. Unbelievable, a rhino. Ha! She has a little one with her. That is very dangerous because. And where he said, the guide said, you have to run. Everybody has to seek a tree. You have to climb into the tree. And I was standing there on a big branch as high as the nose of the rhino. You feel it? So I stand there as high as the horn of the rhino. So and also the guide was also standing on my branch. That's not what he said. But okay, I was standing with him on the same branch, and he was yelling, "Oh, fantastic!" I say, "No, oh, shh!" And he was staring with his ears like radars. And suddenly he's going to run towards my tree. Oh, let's go forward. How fast do you think a rhino can run? A, who thinks A? A? B? All right. C? Okay. 50 kilometers an hour. Yes, it is 50 kilometers an hour. It's you don't want to do that. You have to... Here I'm standing there in the branch. He's not so cute as he was. He was very dangerous, not so cute as here. But you see me standing there in the tree. So, what happened then? Yeah, I'm Peter Eigemans. I am from the Netherlands. And yeah, here is my QR code. And I work for Ordina, the Soprasteria company, since a few months. That's a French company, but okay, Ordina is Dutch, and I'm also a front-end developer and also international speaker. Yeah. So let's start on. Let's start with the micro front-end talk. So the Rhino was the monolith. So and we have to defeat that. That is our goal today. So first we have the big monolith. We don't want it anymore because everything is then tightly coupled together.
front end and the back end, you know it. And then we split it up in layers, and every layer, when you change something in one layer or the other, you have to change something else in the other layer. So this is not what we want also. So we stepped over to this kind of architecture, when we have microservices in the back end with this. Every microservice has its own database. You know the story, and we have still a monolith in front end. That is not what we want. We want to defeat that. So the microfrontends are born, and it's like we want to split it up like microservices, of course. So the short definition is, now short, it is an architectural style where independent deliverable front-end applications are decomposed into a greater well. So you split up your front application in independent micro front-ends, and then at build time or at runtime, you can bundle it, integrate it together. This is micro front-ends. So here you have a visualization of how micro front-ends could look like, and we call this, we split up our application in verticals, they called it. And verticals are more than only front-end. Verticals are also microservices, and also contains back-end and front-end. Verticals. And verticals are our micro front-ends. So everybody thinks micro front-end is about front-end, but it is also out the back-end. So we have to, this is our ideal situation. And each team can work on its own slice, its own vertical, can focus on it. Every team is independent of each other. This is what we want. And every vertical is focused on one business domain, one business capability. And at the top we have a host, so we call it also a container, we call it also a shell, which is responsible for routing between the micro front-ends. It facilitates communication between the micro front-ends. It is also responsible for initializing the micro front-ends app, and also for loading, of course, the micro front-ends in your application UI. This is what we want. So why micro front-ends? Incremental upgrades. So we want to split up our big monolith in very small parts. So every small part, you can, when you have small parts, you can deliver faster, of course. Modularity, I want to focus on that with domain-driven design later on. You can also reuse your micro front-ends quite easily, because they are very tiny for example, a search box or a search micro front-end, or a, or a, how can you say that, a shopping cart, for example, as micro front-end. I will show you. You can reuse that. Independent deployments. Every micro front has its own pipeline. So every vertical has its own pipeline. So we can also deliver very fast new features. Simple code bases. Every micro front, when it is very tiny, split it up, then the code base is, of course, simpler than the big monolith was, in comparison with that. And technology agnostic means that you can choose your own framework. So in the front end you can choose for one vertical, for my micro front end you can choose React or Vue or Angular or something else. In the back end you can choose Java, also TypeScript, JavaScript. So every team can choose what he wants, and also each team works independently. So step over to, but how do we define such verticals? We have such verticals, but it's not always easy, because we have to define it. And I use here domain-driven design. It's not the main topic of my talk, but it is only a step forward from, okay, look at it. A short definition of domain-driven design is that it is a software development approach that focuses on designing software
based on the model of the underlying domain. So I'm going to show you how you design a software application based on the underlying business domain. So why domain-driven design for micro frontends? You can align very good to business capabilities, to your business domain, and when you do that with domain-driven design, you can very easily understand your micro frontend. Clear boundaries with domain-driven design. You can also create clear boundaries around your micro frontend, so that reduces complexity, and you can easily maintain your application. Shared understanding. So it's a very important part because we have to brainstorm with business analysts, with all those domain experts, developers itself, of course. They all brainstorming about how does the business, how should we split up the business in domains. So I show you later what I mean about it. But what the main difficulty is that we need a common language. We need to understand what a product, when you produce a product is for one department something else, and a product for another department, you can say. I mean by that, the one thing think about a physical product, for example, and another one thinks about the administrative product. Modular design, I'll show you how I do that, and continuous evolution. Let's say you have to continuously learn from your own mistakes and continuously, if you do that. How to apply domain-driven design. I have a quite simple example. Yes, come on. I have an event booking platform, event booking app for example, this event. You have to organize it. You have a lot of words. You have to plan such an event, of course, and you have to you have a venue, and you have events details, reservations you have to make. You can also handle payments. So people have to pay for this event, and you can the booking, and also booking means the fulfillment of the reservations, of course, and to make tickets, and also to send confirmation emails, etc. This is about the brainstorming a little bit, very simple. And then we come to this little bit structure about brainstorming with all those business analysts and developers. We come to this structure a little bit. From we have an event, we have a planning, we can query events, and another group of business analysts and developers recognize that we have also reservations, which also handles the payments, and also the outcome is an invoice, and also has a connection with event, and the booking part, which is handling the tickets and management of the customer and sending out confirmation emails. That's not here in and also has also a link with event, and you have the account part. So this is a very simplistic situation, but you have here 3 events, and it means that you need a common language. So for this situation, when you make planning events, you think in a physical way. We have to do this for an event, and that we have to plan a location and a venue, and etc. And in this section, an event has another meaning. It's more administrative meaning. So there's there's a very simple example, of course, but you need to have a common language with domain-driven design. And then you can common language, and then you can define a bounding context around those group of subdomains, and those you can group them because they have a high cohesion between each other. These belongs to each other,
and these have high cohesion. So I recognize, for this example, 4 bounding contexts: an event, and a reservation bounding context, a booking bounding context, and an account bounding context. And those bounding contexts has always relation with each other. Should be not too tight. It should be loosely coupled. But when you have some communication, for example, they have communication because the reservation system needs to query over the events. So he needs information from this part. So, for example, what I say, they have all those bounding box context has a high cohesion, and between those boxes we have low coupling. You can say that every bounding context, it's not generally true, but you can say in this example, bounding context is a micro front-end. Okay, now you see that I have the same event reservation book account. These are my verticals, and I want to create an application which queries over the events, and also where you can make a reservation. So I make a very simple application to query over my outdoor events, another event. And you can also make reservations, add something to the cart. So the cart is there. Shopping cart. So when you want to make a reservation, you see the details page is this one. This page, the structure is as follows. You have a router, of course, and a container, and it contains 2 micro frontends, the search and the outdoor events micro frontends. And you have a details page which consists of only the micro frontend reservation. This is what I built. Yeah, I'm standing there on the tree, and it was very dangerous, I can say. I was 1 second, it takes hours, because I was thinking, shall I jump off the tree and then run zigzag away because he cannot see me very well? I can also jump from one tree to the other. I can also read a book the night before. How can I survive a rhino? So, but in that split second, a friend of mine, you will see. How to develop this micro front end? Module federation in general. We can build such also complex applications you can build with it, with module federation. Module federation, what is it? You can build a micro front end application, and it loads micro front ends at runtime, and also allows sharing dependencies. That means that you can have version conflicts between shared libraries. I'll show you later. You can solve it very easily. And the shared libraries, when you have a shared library, for example, React, you want to load it. All those normally all those front ends loads React one by one. It's not what you want. But with module federation, you can solve that. You can load React, for example, or Angular once, and you can also cache it. So it is very fast. Works very fast. And also lazy load. You can lazy load a module or a micro front end. You can call it. When you need it, you can load it. And you, when runtime code sharing, when you change something in one micro front end, you see it directly, the change in the other micro front end. So you don't have to deploy it. You do it at runtime. So there's a big step forward. So you have nowadays a lot of options within the Webpack Module Federation. It is with Webpack. That's where it starts. And that is now the slowest one. And then you have now Module Federation with Vite.
is quite fast because it does pre-building and also hot module replacement. And we have a turbo pack. It's quite also as fast as these one, but not the fastest. The fastest, one of the fastest now is built. It's a very fast version of module federation. Roll up. It's not so fast. But the best now is native. I want to talk about it because it is framework agnostic. So, and you can, and it works much faster, and it's really the future of micro frontend, I think. Now, but how do you implement this module federation? All those options you saw have the same mental model. You define it the same way, so you have to learn it once, and it is not difficult. You define your host, you define your remotes, that is your URLs to your micro frontends. And here are my micro frontends, and I give it a name which maps to this name. See, reservation, and it exposes its indexation. It exposes its own components. Can be a list of it. And we have also, this is the same definition, we have also a shared part, where we would define our shared libraries. In this simple example, I only share React. You can also share React Redux and for example. And you define that it is a singleton, so one is available, required version 18, and strict version. That means that it throws an error when you have version conflicts. Where you have this situation, you have a version conflicts. So it throws an error because you have this strict true, and it throws an error. But this one will be loaded now, and not the 17. There is a rule about this, how this acts. That take the highest compatible version. So when you have singleton true for your shared library, and you have version 18 in your host and version 72 in your micro frontend, then only 18 is loaded. When you have singleton is true and you have this situation, then the highest compatible version is loaded. When you have singleton false, then when you define these two, both are loaded. That's not what you want. Both versions of the React is loaded. So it's a big bundle size you have done. And we have this situation, then the highly wins. You see a simple example for how this works under the hood. You see when you singleton false, you see that React is loaded 4 times for every micro frontend in this situation, also for the container. But as you define singleton true, you see that React is loaded once. That's very good. That's very good for your performance of the application. How do we create this with Webpack? This all other options you can do it the same. For Webpack, I use this command npx create micro frontend app to create my container. For the micro frontend itself, I have also a generator, and I have to change some configuration after that when I generated all my container and my micro frontends. Change configuration, that's the same part I've shown you already. Implement the components. Here you have to do some work and implement your routing. So this is the command you need for Webpack. And when you generate this command, you see all these options coming by from what do you want to generate, which port, which language you want to generate. And here is for the micro frontend, you have also this section, which port, which framework. And finally, I generated these micro frontends for my application. I also changed my configuration. I showed you already in the remote section. I defined my URLs to the micro frontends.
And here I implement a component. Here is an example of a component outdoor events. So I loop here through the outdoor events with a map. I render a card. There's this part. The card is only the image of the rhino, for example. And I have here a link to to the reservation. A link. You need here a routing. You have to define routing for this. /slug can contain, for example, a rhino event. Let's see how much time do I have left. Implement routing. So you have to implement routing. How do we do that? Perhaps I can show you that. Okay, let's see. I'm speaking enough. This is I have generated here. Let's see what I have generated. In the container we have generated, and the only thing it generates is the webpack config. And the webpack config, this is generated, and I have to define here my remotes. The container contains, you define your remotes. In the remote section you define all your URLs with the ports, 3001, 3002, 3003, with ports to the micro frontends. And I have also a shared part for React, also for React DOM. And also in the container I define also my my routes. So I can also, when I've done that, the configuration webpack config, I can also make use of, I can import my micro frontends as if they are loaded lazily. So you can define the import layout footer. When I go back to this one, you see it here, layout. Okay, outdoor events. And here the router I define here, and here I define the router for the slug to go to the outdoor event or to the reservation. Here I have a layout section. I've generated also a webpack section, and this webpack section has an exposes part. It exposes the header and the footer, you see. And this is why I can also import it in the container. It looks a little bit magic, but this is what all you have to do. You have to define /header, and in the container you saw it already. You do here import layout /header. Why layout? Because I called it here in its own webpack config as layout. So this is the mapping. It's not very difficult. So the only difficulty is your components. Let's see, where are my? Is my terminal? Terminal's gone. That doesn't matter. Okay. Now, let's go further. Native multi-federation. This browser native implementation. So you don't. It's framework agnostic, and it runs fully in the browser. And you don't need any build tool anymore. No build tool like Webpack or. So the browser handles it for you, independent of build tools, framework and build tool agnostic. And I have 1 minute left. It is the same mental model, how you make it, as what I showed you. Embraces ECMAScript and is blazing fast because it also references the ASBuild tool. And it also loads your shared libraries once, and it can cache your shared libraries. This is our architecture of the native federation. Underneath you have a part which is framework. This you can use for React and Vue, and we have made a special plugin for Angular on top of it, or for Vite, and you can make your own plugin for this. So this is a bit the same story. You can create your own adapter to
bundle your application. A native variation is now very fast, easy to use, built to agnostic, but the downside is that you have a small community, and okay, you have these major and yeah, have very high flexibility. Caches shared dependencies, what I already said. You can also download this. You can have a lot of example apps I made with native, with Vite, with also a from beginner to expert example, and also the Webpack example is inside of it. You can, and another example. Oh yeah, the multi-framework example with Angular, React, and Vue together. Okay, communication between microphones, you can do it via routing, I showed you already, via custom events, and you can do it via a shared state. I think I have to stop now because okay, I want to show you how to make a shopping cart on the hood, but I have no time for it. How do I survive my Rhino? What do you think? I make myself big and make a lot of noise. What do you think that is the solution? Or B, run away? C, D? Yes, okay, my friend took a photo of the Rhino. It was such a loud click. It's unbelievable. He has a very old camera. And then he didn't saw that I was in danger. And the Rhino feels himself very tiny. Feels very micro. He was very adaptive and easily to manipulate, but okay, he feels himself agile and runs away. So I survived my monolith in this way. Thank you very much. Thank you for this session. If you have any questions, please ask him directly later. Yeah. では、続いては、姫の、タイプスクリプト。あ、もう。席真ん中開けずにも詰めちゃってください。次のセッションになります。次はですね、姫野さん、タイプスクリプトで型定義を信頼し次付け、信頼境界線を信頼し追求した話です。はい、それではよろしくお願いします。お願いします。皆さんこんにちは。本発表にお越しいただきありがとうございます。なんか満席になっているので大変嬉しいです。でそれでは、これから、タイプスクリプトで型定義を信頼しすぎず信頼境界線を設置した話というタイトルで、姫野が発表していきます。よろしくお願いします。まず私の自己紹介させてください。GitHub のハンドルネームは姫野で SNS 上にもいます。所属は現在株式会社ハイアールで、Web フロントエンドを中心にソフトウェア開発を行っています。たまに開発ツールの作成とかもして OSS をリリースしたりします。本日会社のスポンサーブースも設置しているので、隣ですね、興味がある方は、寄ってみてください。本発表に関するクイズも出しているので、デモの3番を見せてくれと言ってくれれば、見せてくれると思います。はい。それでは、本発表の内容に入っていきましょう。まずですね、型安全について、問いたいと思います。
ます。1つ目なんですけど、過単全ならアプリケーションは安全かどうかなんですけど、ちょっとせっかくの機会なので、思う人いますか？過単全ならアプリケーションは安全か。みんな思わないんですか？タイプスクリプトなんで使ってるんですか？はい。じゃあちょっと例見ながらやっていきましょう。例えば、加算の関数見てみましょう。このアド関数ですね。で、これも見ての通りなんですけど、引数に2つの数値型 A と B を取って、返しにナンバー型を返す、ただの足し算の関数ですね。これにおかしなところはないですよね。大丈夫ですよね。はい。で、実際にアド関数を呼び出してみましょうと。で、この時例えば1と2を入力すると3という結果が返ってきますね。返ってきますね。で、一方で1と文字列の2を入れた時にどうなるかなんですが、これ型チェックの段階でエラーを排出します。で、タイプスクリプトはこのように型の不一致をビルド時に検出してアプリケーションの安全性を高めてくれます。そうですね、高めてくれます。で、型チェックによって不適切な変数や文字列が関数に入力される前に問題を検知してアプリケーションの堅牢性を高めていきます。じゃあ次にこれどうですか？フェッチバリューという関数の結果がアドというさっきの関数に入っています。このケースは果たしてアド関数は期待通りに動作するでしょうか？挙手もらっていいですか？動くと思う人、動かないと思う人、なぜですか？っていうのが、本発表の内容になってくるんですね。で、このコードを見たときに私たち自然とちょっと警戒するんですよ。で、その理由は何でですか？はい。で、考えられる理由はこのフェッチバリューという関数の返しの信頼性が自分たちの中に持ってないんですね。なんで持ってないんですかっていう。で、返り値はサーバーのレスポンスからかなと推測します。推測するのは計測だったんですけど、推測しますね。これを見ただけでと。で、プロミスのナンバーとして返される値が、プロミスのナンバーとして返されるよと、型上は宣言されているんですが、それが本当に数値型になって返ってくるかどうかは実際に動かしてみるまでは分かりませんと。で、このような実装の見通しの不確実性はアプリケーション全体の信頼性に影響を及ぼす可能性があります。で、本発表ではこの型が示す信頼性はどこで手に入るのか、それを深掘っていきたいと思います。いいですかね。はい。で、本発表では、以下の4つですねをアジェンダで組んで、それぞれどうやってふうに値の信頼性を獲得していくかを見ていきます。まず1つ目なんですけど、ブラウザ上で動くアプリケーションは、信頼性の高い領域とそうでない領域があると。それをちょっと分析して明確にしていこうかなと思います。2つ目は値の検証と検証の頻度と場所は、先ほど挙げたフェッチ関数のような場合にどのような場所でやってどれくらいやればいいのかっていうのを考察していきます。で、3つ目に型と値の信頼性ですねを高める方法ですね。値の検証をやったとしてもその後も続くので高める方法はどのようなものがあるかっていうのを考察していきます。そして最後にまとめです。で、これらのトピックを通じてアプリケーションの安全性と堅牢性を高めるためのキーポイントを共有していこうかなと思います。はい。それではまずブラウザ上で動くアプリケーションの環境について着目してみましょう。ブラウザっていうのは多岐にわたる責務を持っています。ここに今挙げているのはあくまでも一例なんですけど、注目したいものを挙げています。例えばユーザーインタラクションとしてフォーム入力やクリックイベントがあります。またローカルストレージとかブラウザ上の API を利用してサードパーティーのライブラリを利用したりとか他の API をアプリケーションからコールするということがあります。で、サーバーとの通信においてはフェッチやルーソケットを利用したときにそのレスポンスを受け取ったりします。はい、このようにブラウザ上に配置したアプリケーションはいろんなレイヤーのものと接していますと。で、これらの連携が我々のアプリケーションを作ってくれます。この3つ今から深掘っていきます。まずフォーム入力ですね。
例えば今スライドに表示されているこのフォームの実装を見てください。ちょっとなんか変な文字入っているのでご指摘なんですけど、ここにはセレクトボックスがありますよと。で、このセレクトボックスはユーザーがフォームの UI を通して切り替えることができます。で、それをサブミットするんですね。で、それを受け取ったアプリケーションはサブミットされる値が A か B かっていうのを信頼できるかどうかっていうのをちょっと考えてみてください。今考える段階になるので答えを出す必要はないです。はい、で、2つ目いきます。2つ目なんですけど、ブラウザ上で動くアプリケーション、そしてサーバーと連携する場合はクライアントサーバーモデルで、レスポンス、リクエスト&レスポンスのやり取りをしますね。で、この時にリクエストを送った時に大抵の場合サーバーで値を検証します。で、これは値の検証はセキュリティ上に問題ないかもチェックしたりとか、データベースにふさわしい値かどうかチェックしてサーバー側でその値を使います。一方、サーバーから返ってくるレスポンスなんですけど、大抵の場合バリデーションとかを行わずにそのまま利用していることかと思います。で、ここで考えてほしいのはこのレスポンスの値が信頼できるかどうかですね。3つ目です。じゃあローカルストレージから取得した値を考えてみましょうと。これも先ほどちょっと構造は似てるんですけど、ローカルストレージに値を保存する場合っていうのはその値が信頼できると思いますね。自分たちで入れているので。しかしながらローカルストレージから取得した際にもその信頼性が保持されているかどうかというのは考えてみてください。それでは今挙げた3つですねのポイントをより抽象的に考えてみて、どのようなことが分かるか見ていきましょう。これらの先ほど挙げたポイントはですね、アプリケーションの内側と外側のやり取りが存在しているということが見えてきます。ユーザーから送信されるフォームの結果やローカルストレージで取得するデータ、フェッチレスポンスのレスポンス側のデータですね。これは外側からアプリケーションの外側から内側にデータが流れてきていることが共通しています。で、フォームの選択肢のこういう選択肢があるよっていう提供やローカルストレージに書き込むこと、あとフェッチのリクエスト側ですねはアプリケーションの内側から外側に対して投げられるものの流れですね。で、内側から内側もあって、アプリケーションの中で定義された API を別のアプリケーションの中で定義された API を呼ぶ場合は内側から内側の方向にデータが流れていきます。で、さっき3つ挙げたやつ繰り返しになりますが、重要なのは外側から内側にやってくるデータというのが完全にしきれていない状態であるっていうのを認識することが大事です。で、このデータのアプリケーションには内側と外側があるよという目を持ってちょっと聞いてみてください。で、もう少しちょっと動機づけをしようかなと思うんですけど、なんで値の信頼性がそもそも必要なのっていうのを確認しておきましょう。で、答えは単純なんですよ。それはですね、単純にソフトウェアが壊れるリスクを減らすためです。壊れるのっていう疑問を持っている方もいると思うので、一つ事件を紹介しましょう。この事件、記憶にある人いますかね。2020年に起きた事件です。Firefox が通信障害を起こしたっていう事件、ご存知ですか？で、この原因はコンテントレングスの C が大文字か小文字かっていう違いに発生したんですよ。で、HTTP の通信って仕様に沿って作成されてます。ところが、たったこれだけの違いであれだけの規模の障害を起こしているんですね。で、我々がここから学ぶべきことをむしろ学ばないといけないんですね。これっていうのは結局のところ、この Firefox のこのミドルウェアの部分が外側から受け取ったデータをそのまま盲目的に信じて使っている。なので先ほど言った外側から内側に入ってくるデータをそのまま信じてしまっているので発生したということが
この原因になっています。なのでここを適切に処理しようとちょっと考えてみたいなと思っています。そしたら立ち返ってみましょう。最初のアド関数の例ですね。アド関数ですら期待値ではないケースが存在する可能性があります。この関数はナンバー型を期待していますが、何という値はこの関数の期待値ですか？ありがとうございます。首振ってくれてありがとうございます。期待値じゃないですよね。で、他にもインフィニティもいますよね。期待値じゃないですよね。0分の1とかしてその値が入ってきた。インフィニティ入りますね、簡単に。で、タイプスクリプトは何もインフィニティもナンバー型に分類されます。ちょっと戻るさっきのコンテントレングス。あれは多分 C++ で書いてるんでチャー型だったと思うんですけど、チャー型なんですよね。型は合ってるんですよ。で、ここまでちょっとぼやかしてた表現してたんですけど、期待値っていうのは何かなんですが、ここに書いてある通り、提供したい機能が正しく動作するための値のことを指しています。すなわち型レベルで期待値の型と定義した型があったとしても、値レベルで期待値とが異なる場合があった場合というのは、先ほどのようなバグを生む可能性があるということを認識する必要があります。で、ブラウザ上で動くコードはですね、先ほどのアド関数と比較するとより複雑な問題に直面していることが分かると思います。例えばここのケースではアプリケーションをデプロイする際のケースを考えています。ユーザーが使用している環境っていうのが常に私たちが期待した環境と一致しているとは限らないわけです。例えば3年放置したパソコンに私たちのアプリケーションが載っていてボタンをクリックしましたとかいうケースっていうのはありえなくはないわけですよね。デプロイした3時間前にアクセスしたユーザーがそのまま見続けているとか、例えば動画サイトだったら3時間ずっと見っぱなしっていうのは普通ですよね。24時間かけてる場合もあります。はい、でこういった場合、新しいバージョンにデプロイされたサーバーとの互換性っていうのが崩れるんですね。特に完全性が求められる、絶対に互換性が求められるような場合のアプリケーションは障害が発生します。このような問題を対処するのは、ここに書いてあるとおりコードがないので、コード以外の部分も考えてから実装するとか見ていくというのが必要になってきます。似たような話としてローカルストレージも互換性の問題を抱えています。ローカルストレージのデータっていうのはクライアント側に保存されていますね。でそのローカルストレージ、例えば JSON ストリンギファイとかで入れますと、でその JSON ストリンギファイで入れた時のスキーマの型、スキーマが変更された場合は、新しいスキーマと古いスキーマが互換性なかった場合、ユーザーがゲットするタイミングとかでアプリケーションが壊れたりします。したがってローカルストレージの場合は、先ほどちょっと違うんですけど、データのマイグレーションをしたりとか削除をして一回クリアして新しいスキーマに置き換えるという方法を取ることも一案です。このように一度アプリケーションの外側に出たデータの整合性を担保するというのは重要になってきます。値の検証とその頻度ですねを見ていきましょう。これまでは壊れるよって言ってきたんですけど、じゃあそれどうやって検証するのっていう部分を見ていきましょう。それではもともとですね、値の検証をしなかったらどうなるか、ちょっと極端な例を見てみましょう。答えはシンプルで、いつかバグが発生します。バグって認識された時にバグなので、いつかバグが発生します。ローカルストレージのデータとかも保存されて使われるまで、互換性が壊れるまで発生しないんで、いつか発生します。で、厄介なことにですね、もう一つありまして、バグの発生場所と根本原因の場所がずれるんです。どういうことか、これ感づいてきていますかね。バグの発生プロセスをですね、ちょっと見ていきましょう。今これスライドがですね、API1 から8まであって、ちょっと色付けされてます。でこれは左から右にコールされていくと思ってください。で API1 から2はですね、過単全な状態になっています。で API3 はですね、過単全だけど
さっき言った期待値ではない値が混入した場所だと思ってください。で API4 から6はですね、値を右から左に渡すだけなのでエラーが発生しないんですね。で API7 でこの値を使いました。さっきの互換性が崩れてますとかいうことが発生すると API7 でエラーが発生するんですね。で API8 は呼び出されないとかいう状態です。で開発者が最初に目にする場所は API7 なんですよ。はい、これがバグが発生した場所と根本原因がずれているという正体です。つまり値が信頼できないものがひとたび入るとですね、その値が伝播していくっていうのがこのメカニズムになっています。じゃあ壊れるの怖いんで全部検証しましょうと。極端なあれですね。これも見ていくとこんなコードになってくるかなと。まあちょっとこの例はやりすぎな感じはありますけど、あくまで例として捉えてください。例えばメソッド1とメソッド2を定義している場合、これらの実装を見るとちょっと読みにくいですよね。メソッド2を呼ぶ場合、まずスタートメソッド2なのでバリデーションを行いますと、分かりますと。でその後メソッド1をコールするんで、メソッド1の実装を見てみるとメソッド1でも同じように検証していると。これいつまで続けるんですかっていうレベルなんですけど、まあコードの可読性まず落ちますよね。そして検証を逐一やっているのでコード自体の複雑性、今これシンプルな例ですけど、より難しいやつがあった場合、関数側で切り出すと思うんですけど、より読みにくくなっていく、複雑化していくということがあります。したがって適切な位置で値の検証をしてコードの加速性と保守性を維持するための最善のバランスですね、量と、どういう実装をするかというバランスを見出す必要があります。で今言った通り過度な値の信頼ですねした場合は伝播するし、逆に石橋を叩きすぎてずっと検証が詰まったロジックを各メソッドに書いていくっていうのはどちらも将来的に面倒なことを引き起こすことが見えてきたと思います。これら2つは両極端な話ですと。でどちらかの方法に偏りすぎてもうまくいかないかといって、これが中途半端なやり方だと割れ窓理論のように誰も注意払わないコード、いやこっち書いてるんだけどこっちなんで実装しないの、いやこっち書いてないからこっち実装しなくていいよねっていうようなディスカッションになっていくと思います。したがってここですね、私は問題を解決するために境界線を設置することにしました。本発表のタイトルにあるように値の信頼境界線です。アプリケーションの外側から内側にやってくるデータがあったとき、その時点から値は信頼できません。しかしながら値の検証を通して利用することで、それ以降の API は値が安全に使えるため期待通りに動作をするという保証が取れます。したがってこの値検証の部分を境界線と呼ぶようにしたんですね。じゃあこの境界線、具体的にどういったものなのか見ていきましょう。まずは小規模なアプリケーションです。ここで小規模っていう想定はユーザーが自ら復旧できるようなケースを想定しています。ほぼほぼ我々開発者向けなんですけど、例えば CLI ツールとか開発用の支援ツールですね、ジェネレーションツールとかです。これは特に壊れていてもビジネス的にインパクトがないようなものを指しています。これらのツール、小規模なツールっていうのはまず動かすっていう段階をクリアしなければいけません。とはいえ先ほど言ったように何もしなければ、例えば CLI の入力ですね、値が信頼できない値が入っているときにいつか壊れるが発生するので、どこで壊れたのか、なんでこれが壊れたのかっていうトラブルシューティングに時間的コストを払わないといけないんですよ。でもそうすると OSS とかとイシューが溜まっていっていつやるんだっていう話になってきますよね。なのでそういったコストっていうのは無視できないので、シンプルかつ強力な値検証の方法として期待値が、来てなかった場合
はエクセプションを投げてプロセスを終了するというのがコストパフォーマンスが良いと考えています。もちろんその時にエラーメッセージを丁寧に書くぐらいはしても、お釣りは来るでしょう。異臭が立たないのできっと。繰り返しになりますが、値検証を済ませた後は型定義を信じながら実装ができます。そうするとより本質的な作業に時間を割くことができるはずです。じゃあ大規模はどうなのっていう話です。で、大規模ちょっと言い換えると、成長するアプリケーションです。お金を稼いでいるアプリケーションです。これらはユーザーが自ら復旧することをそもそも想定していないと思います。開発運用体制は複数に必要なアプリケーションだと思います。そうすると外側からやってくる値に対して値検証するためのロジックを開発者間でですね、そのナレッジとかも蓄積して共有していくというのが重要になっています。で、効率的にその境界線を設置するのであれば、値と型定義が同時に手に入るようなライブラリを選定するのがいいでしょう。ここに挙げているように ZOT とか AJV とか YAP とか JOY とかを使うこともできるでしょう。選択肢の一つでしょう。もちろんそういったライブラリが使えない環境であれば、自分たちで検証用のコードを書く、それを蓄積してちょっとファイルを分割しておくというのも手でしょう。で、これらのツールっていうのは JSON パースの結果とかフォームの入力のバリデーションに有効です。ローカルストレージからゲットしたときに JSON パースしますよね、大抵の場合。そういったものに適用するのが有効でしょう。で、スキーマ駆動開発という手もあります。これプロトバフ、gRPC のプロトバフとか GraphQL、OpenAI のようにスキーマからコードを生成するようなケースですね。こういったケースはジェネレーションツールによってはブレイキングチェンジをそのプルリクエスト間で検出したりとか、もしくはそのフェッチのレスポンスに対してもともとバリデータが入ってますよみたいなものが入っているので、こういったものを使うと開発者間で意思疎通が楽だし、ここにスキーマを定義するだけでコードが入ってくるので、値の検証っていうのも自動的にできるよということになると思います。で、もう一つお話ししたと思うんですけど、互換性の話。トラフィックがあるようなケースで、そのトラフィックがずっと流れていて、互換性が必要なケースっていうのはどうやって扱っていくのか。それが無視できないレベルでアクセスしているのであれば、アプリケーションは古いやつと古いリクエストと新しいリクエストをロードバランスしてあげて、きちんとトラフィックが縮大するまで、古いものをサポートするなど行う必要があります。他にも強制アップデートとかいう手もあるんですが、大抵の場合はトラフィックのロードバランスを選択すると思います。はい、それでは最後のセクションです。で、型の正確性と値の信頼性をどのように高めていくかという話です。先ほどまでは How を説明したんですけど、これからはその How を使った上でずっと続く開発の中でどうやってずっとその信頼性っていうのを担保し続けるのか、高め続けるのかっていうのを話したいと思います。これまで見てきたように値の信頼境界、区間を設置することは重要かなというのは伝わったかなと思います。これによって各関数の実装の責務をより明確にして非対化させないことというのがまず第一歩。値の信頼性を高めるための第一歩だと。そしてソフトウェアの品質を高めるためにはテストをしなければいけませんね。で、値が信頼できない場所、すなわち値の検証を設置する場所ではユーザーによる意図的な破壊行為やサーバー側とクライアント側の互換性のないケースなど信頼できない値が入っているようなテストケースを想定し、その部分で異常系のテストケースを設けてあげることが効果的かなと考えます。これを通してこの信頼境界の部分の信頼性ですねを獲得していくのが重要です。そしてもう一個、信頼できる場所についてもお話ししましょう。こちら一方で信頼できる区間にあるメソッド API なので異常系のテストを行うというのはちょっとやりすぎな話になってきます。主に期待する値に対してのみ正常なテストを書く。さっきのアド関数だったら何とかインフィニットとか別に考えなくていいですよね。で、そういったテストを実施して API の呼び出し頻度や実装の精度を高めていくことが重要です。このように値が信頼できる場所とできない場所で検証戦略を区別することでアプリケーションの堅牢性、そしてそのテストをメンテナンスする人たちの保守性とかも
向上させることができます。適切な範囲でテストを実施して不必要に複雑化させないことがアプリケーションの保守、メンテナンス、維持につながっていきます。そしてもう一つ、実装ミスは最初から完全に防ぐことは難しい話です。たとえ今回話した信頼境界を設置したからといって終わりではありません。境界自体の健全性はテストをすることで獲得できますが、それが本当に機能しているかどうかも確認し続ける必要があります。これはすでに話したようにエラーの原因とエラーの発生場所がどれだけ近いかを観測することで、この値の信頼境界がどれだけ適切に設置されているのかというのが判断できると思います。今ここにあるように値の検証の部分と API のエラーの部分が離れていたら、離れてその原因が外側から来た値であれば、これはちょっと健全ではないということですね。こういったことを観測するためにログを適切に仕込んで信頼境界の健全性を逐一チェックしていきましょう。これによって新しい不具合が発生しても解像度が高い状態からトラブルシューティングができる。どういうことかというと、ここはもう値が信頼できているからここからここまでだろうと大体推測してトラブルシューティングに臨むことができるということです。まとめになります。はい。本発表ではですね、型の安全性と期待値という部分をお話ししました。期待値っていう部分は提供したい機能が正しく動作するための値として話しています。型安全な実装に期待値が必ずしも入る保証はありません。アプリケーションには外側と内側があります。外側から内側に向かってくるデータっていうのは 100% 期待値であると信頼できない。そこに境界線を設けましょう。外からやってきた値によって記録されたエラーの発生場所は根本原因と離れていることがあります。これは一種のサインですね。でこの距離を小さくするために値の検証を行う境界線を設置しました、私は。そして皆さんもぜひ設置してみてください。最後に型と値の信頼度両方を高めていくために、テストの話をしました。異常系のテストはその値の境界の部分に設けるのは適切でしょう。しかしながら信頼区間内、信頼できる場所で設置するのはやや過剰になっていくと考えられます。そしてその信頼境界自体の精度、信頼度を高めていくためにはログを収集して先ほどのエラーの発生原因と、発生場所ですねの距離を観測し続けることが重要になってきます。本発表はこれで終わりになります。ありがとうございました。ありがとうございました。ですね、ちょっとご質問ある方は後ほど直接姫野さんにお願いします。それでは14時10分まで休憩とさせていただきます。
では時間になりましたので次の発表いきます。次は、Building Text Containers in Canvas by Akash. Are you okay? Yeah, alright, so konnichiwa, JSConf Japan. So first of all, I would like to give a huge shout out to the organizers of this conference for setting up the amazing event. So thank you everyone. And today I'm going to talk about text containers in Canvas. Well, text containers are one of the most widely used features when it comes to whiteboard. Be it, a lot of you would have used text containers when sketching some layout diagrams, some architectural diagrams, some roadmap. And today in my talk, we are going to deep dive into how these text containers work under the hood in Canvas. And I'll be also sharing some insights on how it's built in Excalibur, which is a free and open source Canvas-based editor for sketching hand-on-like diagrams. So any of you have actually used Excalibur? 誰かがエクスカリドラを使った人はいますか？聞いたこと。Oh, nice. That's great to see. So yeah, who have not seen, do check out. Just go to excalibur.com and let me know what you think. So before I start the talk, let me just give a quick introduction about myself. So I'm Akansha. I'm a front-end developer and a FOSS enthusiast from India. FOSS basically stands for Free and Open Source Software, and I work with the Excalibur core team. And I also lead the FOSS meetups in Bangalore, India. And one of the main agenda of these meetups is to mainly promote the FOSS community in India and build a strong FOSS ecosystem in India. And yeah, I would love to connect with all of you in socials. If you want to talk about front-end, JavaScript, open source, anything, I'm all in for that. So you can also scan that QR code for connecting with socials. ソーシャルでインドの方でオープンソースコミュニティを流行ってます。ぜひ接続してください。So yeah, with that, let's get started with the talk. So what exactly is a text container? Well, text container is basically any shape to which you can attach some text. It can be a square, an ellipse, a diamond, or any custom shape where you can add the ability to attach some text. That is basically a text container. So this is the regular text and this is the container. Now when we combine both of these, it becomes a text container. So you can see that the text which was outside, it's actually getting wrapped inside the container. That's what a text container is. So for the users, it would look like, hey, it's just a rectangle with some text, but underneath, these are two separate elements. The rectangle is a separate element and the text is actually a separate element. So now that we are going to deep dive in building this feature and how it works, so let's make a note of it that these two are actually separate elements. And whenever all of us, when we build some feature, the first exercise which we do is, jot down the minimal basic requirements which we need to build this feature. So let's look at the minimal requirements in building this feature. So the first requirement is that the users should be able to attach a text to a container. So we need some UI in the app so that the users can attach the text to a container. The next is, number 2 is that we need a way so that we can link the text to a container so that we know that, hey, this container belongs to this text and this text is attached to this particular container. So some relationship. Third is that the text should no longer be treated as an individual element, because now whatever actions you are going to apply to the container, let's say moving the container, copying the container, those actions should be replicated to the text element as well. And the fourth and the most important point is that the text should always stay inside the container bounding box. So these are the 4 requirements which we are going to consider in building this feature. And we'll be deep diving into each of it and fulfill it one by one. But before that, let's actually decide how we want to represent an element on the canvas. How we want to structure an element on the canvas. So let's actually look into that first. So this is basically the bare minimal JSON structure which we will be using to represent an element in the canvas. It has an ID which helps you to uniquely identify the element on the canvas. The type of the shape, it can be rectangle, square, ellipse, whatever the shape is.
X, Y are the coordinates to position the element on the canvas. Width and height are the dimensions of that element. Rest all are the properties for mere decoration, so we can ignore it. And this is like, let's consider this particular JSON structure. We'll be using this to represent an element. And now since we have decided the structure, let's actually go into the requirements which we just discussed a while ago. So the first requirement is we need a UI for the user so that they can attach the text to the container. Now this is one of the most common features when it comes to whiteboard. And if you have used Xcaledon or Figma or any whiteboard, you would have seen that one of the most intuitive ways to attach the text to a container is you select the container, press enter and start typing. And this text actually gets attached to that container. And so this is one of the since this is one of the intuitive ways, let's consider this as one of the ways. So for the keyboard users, we can say that pressing enter on a selected container can be one of the ways. For mouse users, maybe double click on the center of the container. Maybe some way with context menu you want to have. Maybe some UI button somewhere in your app which helps you to attach the text to a container. Or maybe something else which is not even listed here. We are just discussing the use cases. So we are not really going to deep dive and build all of this. That's not really needed. But the reason I'm mentioning all of this is that there is one common thing among all of these requirements. And that is, to implement any of these, we first need to identify the target container in the canvas. We first need to understand which container the user is targeting on the canvas. And since it's a canvas, you cannot really inspect anything from outside. Whatever you draw in the canvas stays inside the canvas. You cannot really say that, let's add an event listener and we will be able to make all of these things work. Canvas doesn't work like that. It's like a black box. So let's understand how we can identify the target container. So let's consider this particular container which the user is targeting. It has some XY coordinates and some width and height. And this is the user coordinates where the user is clicking, A, B. Now what we have to do is we need to identify that whether this point is actually inside this container and how are we going to do that. So there are a lot of elements in the canvas and every element has this XY coordinates. So what we can do is we can loop through all the elements in the canvas and we can check, does this A, B coordinates fall in the range of any of these elements? So if it is between x plus width, y plus height, then I can say that, hey, the user is targeting this particular rectangle in the canvas. So this sounds fair. Now let's look into the implementation of it. I have a quick demo to show this. Again, let's assume that this is the container which the user is trying to target. What we are going to do is, when I click inside, I want to show some selection indicator, and when I click outside, that indicator should be gone. That's what we are going to do. So I have this function here, is hitting container, which is exactly doing the same thing. It is basically checking the client coordinates is within the range of this container, container.x, container.x plus width, container.y, and container.y plus height. So we are just checking whether this client xy are within this coordinates. If it is, let it return true, else return false. So since I'm continuously mentioning that user is clicking on the canvas, so the first thing which comes to our mind is, okay, let's add the click listener on the canvas and let's just check if it's hitting the container. So let's do that. I already have the click listener right here, and what I'm going to do is I'm just checking if it's hitting the container, and if it's hitting, let's render the selection indicator, else let's clear it, right? So now let's see what happens. I'm clicking inside, it's a hit. You can see that container is hit, that is the selection indicator. Outside, it's not a hit, it's a hit, it's not a hit. It works well. Let's do some more testing. Is this a hit? This is not a hit. I'm actually trying to drag, right? Is this a hit? It's not a hit. So this means this is a false positive. We cannot use a click listener here because it is giving this false positive. I'm actually trying to drag something, but it is actually predicted as a hit. So what we can do about it, and why is this happening? So the reason it is happening here is,
when I press the mouse button, pointer down event is getting triggered. When I'm moving, the pointer move is getting triggered. But when I'm leaving the mouse button, pointer up is getting triggered, and after that click event gets triggered. That is the reason this is becoming a false positive. So clearly we cannot use the click event here. But the pointer events are getting triggered, right? So let's try to use this pointer events. What if I can calculate the distance between these 2 points, the pointer down and pointer up coordinates, and if I can check whether the distance between the pointer down and pointer up coordinates is within some threshold, let's say 10 pixel. If it is within some threshold, let's say 10 pixel, I'll consider it as a hit, else it's not a hit. So for this, it's definitely more than 10 pixel. It's a drag, so it will be considered as a drag. But let's say if I click somewhere here, the pointer down and pointer up coordinates are very close to each other, so it will be like close to 0, so it will be considered as a hit. Let's try this out and see if it works. I'll comment this part because it's not needed anymore. And I already have the pointer down and pointer up coordinates. So what I'm doing here is I'm calculating the distance and I'm checking if it is less than or equal to 10, that's the threshold. And if it is hitting the container, let's actually render the selection indicator, else let's just hide it. So let's see if this works. Inside, it's a hit. Outside, it's not a hit. It's a hit. It's not a hit. Now let's do again some more testing. Is this a hit? It's not a hit. Is this a hit? It's not a hit. So this works. This is what we want, right? So this is how we can actually determine the target container which the user is actually trying to target on the canvas. And this strategy of determining the hit region in the canvas is known as hitbox testing. So let's go back to the slides. Once we do this, we can actually identify the target container, and then after that, you can add the keyboard listener, mouse listener, whatever the way you want. And once that is done, we have identified the target container, we can actually add just a text area on top of the canvas so that user can start typing. And it's basically position absolute because you are placing on top of the canvas, and so that user actually gets the feel that they are actually typing on the canvas and not really some DOM element. That's the reason all the stylings are removed. You can see margin 0, padding 0, border 0, outline 0, so that the user gets the feel that they are actually typing in the canvas. So yeah, with this we actually fulfill the first requirement. We have done with the first requirement. Now let's jump to the next requirement, and that is we need a way to link the text and its containers so that in our code base we know that this container belongs to this text and this text is a part of this particular container. So for that, let's do some assumptions. A single text can belong to a single container. That is the first assumption. A single container can have single text, and that basically means that it's a one-on-one relationship between the text and its container. So with this in mind, let's actually look at the JSON, the text element JSON. So again, this is the same JSON which I just showed you a couple of minutes back. Apart from, we have just added the text related attributes, the text align, font size and all those stuff. So let's consider this as the text element JSON. And now that every element has a unique ID, we know that, and by looking at this JSON, I want to identify whether it's a regular text or is it a part of a text container. So what we can do is we can just add an attribute container ID. This container ID is basically ID of the container to which this text is attached. And now when I look at this JSON, I can say, hey, does this have a container ID? If it has, it's a part of text container, otherwise it's a regular text. So one-way relationship is done. Now let's look at the other end. Let's look at the container JSON as well. So now this is the container JSON. Now same thing applies here. By looking at this container, I should be able to identify whether it's a regular container or is it a part of a text container. So the same thing we can do here. Let's just add a bound text element ID, which is the ID of the text element where the text is attached to this container. So again, the same thing. If I look at this JSON, container JSON, and if it has a bound text element ID, it is a text container, otherwise it's a regular container. So with this, second requirement is fulfilled as well.
So let's then jump to the third requirement. The third requirement says that whatever actions you are applying to the container, those should be replicated to the text element as well. So now that we have linked the text and its container with the help of container ID and bound text element ID, what we can do is, whenever I'm moving the container, I can just check, does it have a bound text element ID? Let me move the text element as well. When I'm copying the container, I can check, does it have a bound text element ID? Let me copy the text element as well. So with fulfilling the previous requirement, this requirement automatically gets fulfilled as well. So this is right now the status. As you can see, when you move, resize, the text element is also getting updated. This is right now the status of the feature. So with this, the third requirement is done. Now let's look at the final requirement. The text should always stay inside the container bounding box. Now what exactly is the container bounding box? That is something which we first need to understand. So you can see this red outline, that is the bounding box. Every shape has its own bounding box, and this bounding box can get complex with shapes. So for the scope of this talk, I'll just keep it limited to the bounding box of a rectangle, which is just a 5-pixel padding. And we need to make sure that the text never goes out of the container bounding box. And this we need to do in 2 scenarios. Number 1 is in the text area when the user is typing. Number 2 is in the canvas when the user exits the text editor and the user is interacting in the canvas. So we need to take care of this scenario in these 2 cases. So let's look at it one by one and see how we can do that. So let's look at the text area because that's the simplest one. So text area is DOM, and when it's DOM we can take the advantage of CSS. So we can just give it some width and height, and with CSS properties like word break and white space, we can actually make sure that it works. So once we do that, this is how it looks like. So you can see when you try to edit it, it's actually getting wrapped. But when you exit the text editor, it again goes to the original state because we have not implemented this in the canvas yet. So with this, we are able to make it work in the text area, the DOM element. Now we need to do the same in the canvas as well. So how we can do that in the canvas? In canvas, it's not really straightforward because in canvas you can't really say that if the text overflows, just wrap it to the next line. That is not something you can do in the canvas. So how you can wrap the text in canvas? And canvas doesn't support multi-line as well. So if you want to render multiple lines in the canvas, you have to render them individually. So keeping that in mind, what we can do is we need to imitate the text editor word wrap algorithm in the canvas. So we need to write our own wrapping algorithm so that it works the same way in the canvas as it is working in the text editor right now. And for that, there are a couple of cases which we need to consider. So we need to, the first 2 requirements are really important. We need to make sure that when there are longer lines, they break when they are exceeding the bounding box width. When you have longer words, they should also break when they exceed the bounding box width. The last one is a browser-specific case with hyphens that I'll cover in a bit. Don't worry about that. But the first 2 cases of breaking longer words and longer lines is extremely important. So let's look at the examples so that we understand it better. So this is a long line, so should break, and this definitely cannot fit in that container. So we need to break it. So it's right in the text editor, as you can see, it is breaking at word long, should, and break. And this is something we need to take care of in our wrapping algorithm. We need to make sure this breaks in this exact same way. And for longer words like internationalization, which cannot fit in the container, you can see it's breaking at character N. So again, the same thing. For longer words, we should be able to handle the wrapping. And the third case, which I was talking about, which is hyphenated words. So this is an example of hey word hyphen break. Now this should break like this because word hyphen break cannot fit in the first line with hey. So it goes to the next line. But that is something which I was assuming. It doesn't work like that. So this is not the way it works in text editor. That's why it's the weird browser behavior. So this is how it actually breaks in the text editor. It actually breaks at hyphen.
So hyphen is actually treated as a delimiter when it comes to breaking the words. So this is again a specific case, and there are more cases like this which you will encounter as you do more and more testing, because it's not really documented anywhere. I could not find any such documentation where the word wrap algorithm of DOM is actually documented. So this is something which, this is one of those use cases, and we can make our wrapping algorithm more and more stronger when we encounter this. So yeah, with this we can actually make sure that our wrapping algorithm works well. We have all the instructions, so we can just code it up. So before we code it up, now I want to highlight one thing that I have been continuously mentioning, that we need to make sure that the text should not go out of the bounding box in the canvas. How can we make sure that the text doesn't go out of the bounding box? For that, we first need to know the dimensions of the text. We need to know the width of the text. Then only we can say, okay, if it is exceeding the container bounding box width, it should not go out of the bounding box. It should wrap to the next line. So how do you actually measure the text dimensions? That is the next thing. How do you measure the text dimensions in Canvas? And there are a couple of approaches to do that. The first one is using DOM measurements, which is pretty straightforward. Using hybrid measurements, which is basically a mix of DOM measurements and Canvas measurements. Canvas also has a measurement API, which I'll cover in a bit, and that's why the name is hybrid. And the third one is Canvas measurements purely. So we'll be going through each of this approach, and we will be diving into the conclusions of it, the pros and cons of each approach, and then you can take the call which approach works the best for you. So let's actually first look into the DOM measurements. So DOM measurements is the most simplest to implement. What you do is you just take a div, dump all text into it, remove all the styling so that you can get the exact width and height, and just take the offset width and height, and that is the DOM measurement. And this is what you will be using in the text editor, the DOM, and as well as in the Canvas in your wrapping algorithm. So when testing this across different browsers, this is what was observed. So if you notice, for the text hello, the height differs across the browsers. The DOM height is differing. And why is that so? The reason is that line height is set to normal. So if you don't set the line height, it defaults to normal. And this normal has different behavior in different browsers. And that is the reason of different DOM height. So the way to fix this is, we can just set the line height to some hard-coded value. 1.2 and 1.25 are the most recommended values. And once you set this thing actually gets resolved. So you can see now the height is actually same across all the browsers. So if you're using DOM measurements, this is something to keep in mind, that make sure that line height is hard-coded by you, so that the height is same across all the browsers. And let's look at the pros and cons of this approach. So the pros is, it works best with the text editor, since we are using the DOM measurements on the DOM elements. That's the best possible combination. And there will never be any discrepancies when you are switching between text editor and Canvas, because both of them are using the exact same DOM measurements. And yeah, it works pretty well across browsers, we just saw, considering you use the same line height. So these are the pros. Let's look at the cons as well. It can be expensive for Canvas, because each line, each word, and each character, if needed, has to be measured with DOM measurements. And that can turn out to be expensive. So that is something to keep in mind. And it will not work in Node.js because you are using DOM measurements, so it will definitely not work on the server side. So if you want to support server side, this is something you need to be aware of. So this was about the first approach. Now let's see if we can overcome these cons in the next approaches which we are left with. So let's look at the next one, which is the hybrid measurements. So Canvas has this API called measure text, which basically gives you the text metrics, and you can compute the width with the help of this measure text API. This is how you can do it. You just set the context and font, and then you get a lot of metrics, but we are just interested in the width. This is how you can compute the width of a given text. And we are going to use this measure text API just in the wrapping algorithm.
the DOM will still stay with the DOM measurements, and that is why the name is hybrid. So with this, when comparing the behavior across different browsers, again, if you notice the width when using the canvas measurement, it is slightly differing across the browsers. And why is that so? Well, we cannot really do anything about it because this is the nature of the API. The measure text API is unfortunately not consistent across the browsers, so you need to be aware of this if you are using the measure text API. So yeah, and next I would like to show you a quick demo to compare the canvas and the DOM measurements. So let's just go to the demo. So I have this huge text, and what I'm going to do is I'm basically computing the width of this entire text by splitting it into words and summing it up, and this I am doing 10 times so that I can compute the average time taken by DOM to compute the width and average time taken by canvas to compute the width, and so that we can get better accurate results. So let's see how it works. Let's try it out. So you can see the average DOM time is 5.96 millisecond and average canvas time is 0.67 millisecond, which is like 89% faster already. Let's try it more, 91% faster, 90% faster. So on an average, it's close to 90% on this browser and device. So, and this is like a very huge improvement. So I can say that, hey, canvas measurement is 85 to 95% faster than the DOM measurements depending on the browser and device. And the con is, I just showed the discrepancy cross browser, so that is something to be aware of, and you might have to add some offset to take care of it. So that is something you need to know. So this was about the hybrid measurements, and with this we can say that the expensive part, the con, is completely gone. We had a huge win over it with the help of measure text API, and it's like very lot faster, 85 to 95% faster, so we don't need to worry about it. But it will still not work in Node because we are still using the DOM measurements in the editor, text editor. So that is something we are left with, and let's see if we are able to overcome this in the last approach. So canvas measurements. In this case, we are using only canvas measurements. We are completely moving away from DOM measurements. So we need a way to compute the width of the entire text. Till now, we were using the measure text API in the wrapping algorithm, but now since we are moving completely away from the DOM measurements, we need to compute the width of the entire text using the measure text API, and we also need a way to compute the height of the text as well. So let's see how we can do that without DOM measurements. So when it comes to width, since canvas doesn't support multi-line, what we can do is we can just split the lines and we can compute the width of each line, and whichever line has the maximum width, that is the safest width to assume for that entire text. In this case, page when looking at it has the maximum width, so this width we can actually consider for this entire text, and that is how we actually move away from the DOM measurements when it comes to the text, when it comes to the width. And for the height, what we can do is, again, we are splitting it into lines. We already are hard coding the line height as 1.25, so we can actually multiply it with the font size to convert it into pixels, and we already know the number of lines, so just multiply it with the line count. That is how you can actually compute the height of this entire text. So this way we can actually move away completely from the DOM measurements, and we use the canvas mix of our own heuristic and canvas measurements. And with this, we overcome the last con, which is it will not start working in Node because measure text API of Canvas is supported in Node.js. And this is the overall conclusion of the three approaches. DOM measurements is the best when it comes to discrepancies between text editor and cross-browser. And canvas measurement is a huge win when it comes to performance and the Node.js support. Depending on your use case, you can actually take the call which one you want to go ahead with. But yeah, in Excalibur, we do use the canvas measurements. And with this, I would like to just talk a little bit about the performance improvements which we can do to make our algo and feature more faster. So we can actually store the wrapped text in the text element JSON as well.
So let's say when you are just moving the containers, you don't need to call the wrapping algorithm every time. So this is like a optimization layer. Now every language has a limited character set. So in long words, there is a huge chance that those characters will be repeated. So we can actually start caching the character width. And this will again be a huge improvement. And let me just show you a quick demo for this. So again, this is the same huge text which I showed you a couple of minutes back. But in this case, instead of splitting it into words, I am splitting it into characters and computing the width of this entire text by summing the individual dimensions. And this I am doing with cache and without cache. So as I run it more, it will start using the cache. So let's see how it behaves. So for the first time, without cache, it is taking 4.9 milliseconds, and with cache, it is just 0.4 milliseconds. So it is already 91% faster. And as you use this more, the cache will be used more, so it should be more faster. It is 92% faster, 93. So you can see that it is like 90% faster at least on this device. And this is again a huge improvement as well. So yeah, I can say that it's 85 to 95% faster on this browser and device. And yeah, we can also use the wrapping techniques like binary search, algorithms like binary search to find the breakpoint faster. So this is again an improvement. There are a lot more improvements, performance improvements, which I cannot cover in the talk, but yeah, these are some of it. And with this, I would like to wrap up with the takeaways. We learned about hitbox testing to identify the target container on the canvas. Canvas doesn't support multi-line, so that needs to be handled. We need to imitate the text editor word break behavior on the canvas. And canvas measurements is of course a huge improvement over DOM measurements with the support of Node.js as well. And with caching and techniques like binary search, we can make the algorithm more faster. So this is basically the repo with all the demos I showed. You can scan the QR code or you can just go to this link and you can try it on your device and browser and share how it works for you. So that was all from my side. Thank you so much, and it was great to be a part of JSConf Japan. And Martin is not here, but I would like to thank Martin who helped in reviewing the Japanese translations in my talk. So yeah, thank you everyone. Arigato, and let me know if you have any feedback or questions. I'll be here around. So yeah, thank you so much. If you have any question, please ask her directly. Thank you. はい、次のセッションがですね、次はオンラインですね。オンラインなので私のこのパソコンを使ってやります。45分から開始しますので、はい、よろしくお願いします。Very nice question. Very nice question. Yeah, it's super easy to understand how we will implement Canvas step by step. So yeah, I don't know anything regarding Canvas, but today you explain step by step very easy. Yeah, that was the whole idea. Yeah. To make it easy to understand, because it sounds like complicated, but to break it down and good to know that you liked it. Yeah, right. Before listening to your session, I thought that Canvas is very complicated. So maybe it's that's what I yeah. Hello, Jonathan. Can you hear me? Okay. 次のセッションは、ヨナ
ったんで、なんだっけな、Mastering Cryptography Fundamentals with Nodes Crypt Modules. Are you ready for this? Stream ストリームヤードで配信いたします。It seems your screen is not shared. Okay. Disappeared. Okay, great, thank you. Everyone can hear me? No, blank display. Okay. Just a minute. Okay, please. Are you ready? Okay. Now the floor is yours. Okay. Hi everyone for having me. Today I'd like to talk to you about the topic that is now on screen. The title of the talk is actually encrypted, so let's apply the encryption key. Okay, this is Mastering Cryptography Fundamental with Nodes Crypto Module. So this is a bit of a mouthful, so let's break it down and understand it exactly. So when we talk about cryptography, this is the study of, or the science of, techniques of secret writing or secret communication. And as you can imagine, this plays a major role today in computing and the internet, because we want our correspondence to always be secure. Now, luckily, Node.js has a built-in library for doing cryptography with different cryptographic algorithms. It is actually one of the built-in libraries, just like FS, so you can start using it right away without the need to install anything. And it is actually a JavaScript wrapper around OpenSSL, which is the widely used and a trustworthy open source library for handling cryptography. So it's a wrapper on top of that. Now, like I mentioned, it's one of the built-in modules. So this means that it also has documentation in the Node.js official website. So you can go there and learn about what are the different algorithms and APIs that it offers. But in my personal experience, I saw that, for me at least, it's not the best place to get started, because it kind of already assumes that you're pretty familiar with cryptography. You know which algorithm is used in which use case, and then you just need to look up like exactly what is the signature of this algorithm in JavaScript. But if you're more like me and you're new and you're thinking like, okay, what are even the options, what are the concepts, then it's not the best place to get started. Now, luckily, you have other resources in other places. You have books, you have other online courses. So you can go to other places, kind of learn the basics, the concepts of cryptography in theory. And then if you want to use them in JavaScript and Node.js, you can come back here and learn about the API, the specific APIs. Now, this is what I want in this talk to give you a shortcut to. I want us to cover the major concepts in cryptography, what are the solutions we have,
where each solution still falls short and we need to add another solution on top of it. But for each one, I want us to see how it's actually made available in the crypto module and JavaScript, so that you can actually go and build something real with it pretty quickly. So let's get started with that. My name is Jonathan Novorak. I'm a web developer from Wix.com. I wish I could be there today with you, but unfortunately I couldn't. This is where you can find me online. So the first topic that we're going to cover is that of encryption. This is the main thing that we think of when we talk about cryptography. This is where we have two parties, let's say Alice and Bob, and they want to exchange information between them. And they want to do so in a way that only they will be able to understand the secret message that they send. They are going to be talking over an insecure channel, let's say the internet, where our messages are relayed through lots of other computers. So they're going to have to assume that somewhere on the network or on the channel, there is an attacker, someone like Eve, who is going to be able to read the data that they send across. So this is why they will use encryption. When the message is encrypted, even if the attacker in the middle can read the message, they don't understand the meaning behind the message. For this first type of encryption that we're going to show, it's going to rely on something that both Alice and Bob need to agree on and both have a copy of, which is a piece of data that we call the key. And we're going to talk more later about exactly how do they set the value of the key and how do they transmit the key between them. But for now, let's just say that it's something that they both set and they both have a copy of. Now what the key enables them to do is to perform the encryption. This is a simplified model. We're going to see how it works more, the real world process in a minute. But by combining the key with the plain text, which is the original message that Alice wants to send, Alice gets the ciphertext, which is the encrypted message. So let's say if she wants to send the message JSConf JP, she applies the encryption function, passing in the key as well. She gets back this ciphertext, which looks like random data. She can send this over the public channel, and then if Eve sees this, then nothing bad happens because she doesn't understand the real meaning. And then Bob, using his same copy of the key, can apply the decryption and read the original message. So what are the real world concerns that we need to think about when we do this process today? So the first thing to consider is the encryption algorithm. We have more than one encryption algorithm. All of these work by doing a set of transformations and substitutions on the original message to get the ciphertext, and then to get back the plain text during the decryption, you perform the reverse operations. But we have lots of different algorithms, so you need to choose which one to use. Now, this is actually the first piece of code from the crypto module that I want to show you today. This is the getCiphers function, and this one is very simple. You call it with no parameters, and it returns a list of all of the algorithmic, all the cryptographic algorithms that are available on your machine. So let's say that Alice and Bob will use a standard called Advanced Encryption Standard, and as the name suggests, this is a standard that is widely used and also considered advanced and secure enough for modern use cases. Specifically, they're going to use, let's say, AES 256. This stands for the size in bits of the key that they will use for the encryption and decryption. And they're going to use CBC mode. This stands for cipher block chaining. This is a mode of encryption where the message is split into these chunks or blocks, and each chunk is encrypted on its own. When you're working in this mode, you need to, in order to compute the very first block, you need to pass something which we call an initialization vector, or IV for short. So let's talk about how the IV makes our encryption more secure and what value do we set as the IV. So this is
more like how the encryption will really work. Again, to do the encryption, she has the key and the plaintext, but now she also must supply the IV. And the value which is used as the IV is a random value, or as close to possible as truly random, if possible. So it means that even if every morning Alice sends Bob the same message, hello, using the same key, she will use a different IV every time. And this deterministic function, the encryption function, given the same input, it will always return the same output, now will return, because the input is different every time, a different output every time. So even given the same message, the output will be different. And this is what is helping the IV make our correspondence more secure, because it eliminates things that are repeating, that given the same original message, it will return the same ciphertext. And by introducing this randomness, we are making it harder for Eve to find these patterns and break the encryption. And therefore, this is how the process looks like now. This means that in order to do the encryption, to perform the decryption, Alice must send Bob the IV that is used. It doesn't have to be kept secret. Bob will need to use the same IV value to do the decryption. And like I mentioned before, they need to both use the same algorithm, because you can't use one algorithm for encryption and a different algorithm for decryption. And then Bob can do the decryption and read the original message. So now let's see how this is done in code. This is Alice's encryption code. So she will take the algorithm that we chose. She will take the message that she wants to send. She will convert it into a buffer. We don't work with strings. We only work with buffers of byte data with the crypto module. She can call the random bytes function available on the crypto module to get the random IV value. She will load the key into memory. We'll talk later more about how the key is set. And then she's ready to create the cipher object using the create cipher IV function. Then to compute the ciphertext, she passes the plaintext and gets back the ciphertext. She has the option of calling this update function on the cipher many times. If the original plaintext is composed in parts, then you can also compose step by step the ciphertext. But if the message is short, you only need to call this once. And now let's take a look at Bob's decryption code. He gets the IV, the ciphertext, and the algorithm from Alice. He loads the key into memory, same key, same value. Now he's calling a very similar looking API, but this is create decipher IV for doing the decryption. And now, given the ciphertext, he is getting the plaintext. And only he, because he has the same value of the key used for encryption, can now read the original message again. All right, so this is the major thing that we want to accomplish with cryptography, this idea of encryption and decryption. But so far, we kept it pretty vague about what is this key, how do we set its value, etc. So let's talk about that next. Alice and Bob might be tempted to use a simple password that they both can easily remember as the key itself. But this will be a mistake. If we have a key size of 256 bits, this means that there's a huge number of possible key combinations. So if Eve wants to try to guess the key, she would have to look through and iterate over all those options. But if Eve, the attacker, can assume that Alice and Bob are using a short, memorable password, then she has to try a much narrower, a much smaller set of potential keys. This is why we don't want to use a short, human, memorable password as the key. But what can we do if we still want to use a human memorable password as the basis of our key? For this, we can use something which we call a key derivation function, or KDF. This is a function that will take as input a human memorable password and will return a stronger, longer key. Now, the interesting thing about these type of functions is they're very similar to hash functions, which you might be familiar from doing file integrity checksums. But unlike those functions and unlike most functions,
KDFs are designed to be slow. They're slow on purpose. They're meant to take up a lot of compute power and a lot of memory sometimes as well. This is because we want it to be very difficult for Eve, the attacker, who is trying to loop through known passwords. We want it to be so that on every iteration, on every attempt, she will have to execute this KDF, and for that to be very expensive and take a long time for Eve on every iteration. So this is why these are strange functions that are actually made to be slow. Now, if you think about this, we still have a problem here with this approach where we only supply the passwords as the input, because this is a deterministic function. So what Eve, the attacker, can do is she can go online and find a list of common passwords, and then find a pre-computed list where somebody already ran those original passwords through a well-known KDF, and then she can just use the values on the right as the key value. She doesn't really have to perform the execution, the running of the KDF. And therefore, the benefit, the security benefit that we get from the KDF is nothing. It's just making our encryption more complex, and it's giving us no added value. This is why KDFs actually take a second parameter, which we call the salt. And this salt is, again, a random value. And it is combined with the human memorable password. This means that even if Eve, the attacker, learns what our salt is, then if she's trying to loop through common passwords, she now has to combine them with the salt that she discovered, and it means that she still has to run and execute the KDF. And this will make her cracking attempts much slower and ineffective. And this is why this helps make our KDF secure. So let's see how this is done in Node.js. We have a KDF that's called JSConf, secure script, baked into the crypto module. You take the original password, you generate a random value as the salt, you pass it to JSConf, and it will return a key. All right. We have two other KDFs in the crypto module, HKDF and PBKDF2, which you can go and read more about. So as we saw by now, being able to generate random values is very important to being able to work with cryptography. So the first rule of generating randomness in JavaScript is don't be tempted to use the familiar math.random for doing cryptography. As is stated in the MDN documentation, this function is not considered cryptographically secure, which means an attacker can either guess what this will return on your machine, or they can do something to your machine to choose a number that the attacker planted there. So don't use that. Luckily, inside the crypto module, we have other methods of generating random data. All of these functions are asynchronous, but they don't work with promises. So if you want to work with promises, you need to call util.promisify on them. So let's go over them. The first one, as we saw before, random bytes. You give it the number of bytes that you want to get, and it returns a new buffer of that size with random data. You have a random fill, which takes an existing buffer and either fills all of it or a subset of it with random data. You have random int, which, given a range, minimum and maximum, returns an integer in that range. And you have random UUID. All right. So if you think about what we saw so far, we have a way of doing encryption. We have a way of generating a strong key. But the weak link here becomes the fact that Alice and Bob need to use the same key, which means that somehow they need to agree on and share with each other which key they're going to use. Now, if Alice and Bob represent computers and are talking over computer networks, they don't have the luxury of meeting offline and like whispering in each other's ear what the key is. They need to share the key that they chose over the network, but they can't use the network because this is where the attackers are. So as you can imagine, this is a big problem. And Alice thought long and hard about this problem, and so did I. It confused us quite a lot. And this
this was known as the key distribution problem. And it was a major problem in cryptography. Luckily, it was solved in the 1970s by a group of researchers, and they published the algorithm that now bears their name. This is the RSA. And we're going to see how this process that they came up with basically solves the key distribution problem in a completely other way. And the basis of their solution is that they will use, or Alice and Bob will use, a different key for encryption and a different key for decryption. So in this process, which we'll review now, Bob needs to first create what we call a key pair, two keys, a private key and a public key. Sorry. And then he can share the public key with the world. It's totally fine if everybody knows this key value. And then if someone like Alice wants to send him a message, she can take his public key and the plaintext and use it to create the ciphertext to do the encryption. She sends him the ciphertext, and he is the only person in the world that, using his private key, can decrypt the message that was encrypted with his public key. So this is how it works. Let's see how this is done in Node.js. First, to create the key pair, Bob can call the generate key pair function. Now he will have the two keys in memory, and for each one he can call the export function on it to save this to file using the standard way of serializing these keys, the formats. And he will keep the private key private and send the public key to whoever he wants. Now to perform the encryption, Alice will read Bob's public key into memory using the public key file. She will take the original message, and she can call the public encrypt function from the crypto module, and then she will need to pass the public key, the plaintext, and a constant value that she needs to set called which padding configuration to use. And then to perform the decryption, Bob will take the ciphertext, he will read into memory his private key, and then he will be able to call private decrypt, passing in the same values and the ciphertext, and then he will be able to read the original message. So with this idea of different keys for encryption and decryption, the key distribution problem is solved. We have another notable mention. Also in the 1970s, a different group of researchers published a different solution to the key distribution problem. This is known as the Diffie-Hellman key exchange, and it is available in the crypto module, as well as another, I would say more popular use today, algorithm by the same group of researchers. This is elliptical curve Diffie-Hellman, also available in the crypto module. So this really caught on and became popular. But if you think about it, in this world where everybody can send encrypted messages to one another and verify them or decrypt them with the public key, the issue becomes, how do I know that the message really came from a specific person? So let's give an example. Let's say that Alice is one of the organizers of JSConf Japan, and she wants to send Bob a message saying that he can prove that he got a message from her, one of the organizers, that he can go into the conference hall on the day of the conference. The only reason that somebody would let him in is if Bob can verify that the message really came from Alice. So let's see the process they can use to do that. This is where we talk about signing and verifying messages with cryptography. So what Alice can do is she can take her message. It doesn't have to be an encrypted message. And she takes her private key. And using that private key, she can create a signature value. This will look like just a random value, like a hash output or something, of the original message. And then she can send that message and signature to Bob. Her public key is known to Bob and to everyone else. And then Bob, to prove that the message really came from Alice, he can take her public key and perform this cryptographic verification on the signature and the message. This will only return that the output is valid if it actually came from Alice, or rather I would say only someone with access to Alice's private key can create such a signature that when combined with Alice's public key makes it so the math lines up and this returns that it is indeed valid.
let's see how this is done in Node.js. So to perform the signing, Alice will read her private key into memory. She will take the message that she wants to sign, and she will use crypto.sign to create the message itself, passing in the hash function to use as part of the signing process, the message and the private key. Then Bob, to verify the message, will use Alice's public key, and he will call crypto.verify, passing in the same values and also the signature, and this will only return true again if the keys and the math all line up. We have another method of doing this authenticating and verifying in the crypto module. This is called create HMAC, hash-based message authentication code. So I encourage you to read more about that. This is more in the world of when you're not using asymmetrical keys. So again, Alice and myself, we're happy to see what we've now learned about signing and verifying, but we're not convinced yet. Because if you think about it, it doesn't really prove that the message came from Alice if we verified it using her public key. It just means that it's someone with a private key and a published public key that says this is Alice's public key. But how can we know for sure that a certain public key really belongs to a certain entity or a certain person? This is where we use public key certificates to establish ownership of a particular public key. So let's talk about certificates in general, not cryptographic digital certificates, but just certificates in general. So here's an example of a certificate. This is a certificate given to me by the creator of Git, Linus Torvalds, for being the absolute best at remembering Git commands without ever needing to consult documentation. And I can prove to you that it's real because it has a signature right here. Okay? Digital certificates are similar. They are presented to a certain subject by a certain issuer, and they have some claim that they want to establish to that entity and a signature. Okay, I hope you figured out by now this certificate is not real, it's fake. But in cryptographic certificates, we have the luxury of being able to verify that the certificate is real using the cryptographic signature. So let's see how this is done. Alice and Bob want to communicate. So in order to do that and to trust each other, they will both have to find a different third party that they both trust. So let's say that they will use Carol. As you can see by the close, of course, Carol is Bob's sister, and she's also a friend of Alice. Now, Bob already trusts Carol, so Alice will ask Carol to create a certificate for her saying that Carol knows Alice and therefore Bob can trust her. Basically, Alice wants to prove that her public key really belongs to her. So she will take the public key and some metadata about herself, her name and her country, and she will create a certificate signing request to Carol. Carol will take this data, which is called the TBS, to be signed, part of the certificate, the draft of the certificate, and if she wants to help Alice, she will sign it with her private key and create a cryptographic signature. And then Alice will take all this data along with the new signature and create her certificate. Now Bob can, in order to make sure that the certificate is legitimate, he will verify the signature. He says, okay, this is signed by Carol, who I trust, so I will take Carol's public key. And using the same process I showed before, I will make sure that the signature is valid using Carol's public key. And if so, then I know that I can now trust Alice's public key. So let's see how this is done in Node.js. We have a class called X509 certificate. You can read the certificate file into memory. This is X509 is the name of the standard for these public key certificates. You can read the metadata on the certificate, like who is it for, who is the subject, Carol, who is the issue, the subject is Alice. The issuer is Carol. We can check the range, until when is this certificate considered valid. And to actually perform the verification, Bob can read Carol's certificate, which has Carol's public key, and he can verify Alice's certificate using Carol's public key. And if this returns true, he can start verifying messages from Alice using her public key because it is really Alice's public key.
Now you might think by now, okay, but how can Bob trust Carol and know that this public key really belongs to her? Well, how do you trust your sister? Of course, you trust your sister because your mom told you so. So this is Doris. And what I'm trying to illustrate here is that we have this certificate chain, okay? So if you go to any browser, like for example, to the Node.js website, and you look up the certificate for Node.js website, you will see this certificate chain where your browser trusts the certificate of the Node.js website because it trusts a different certificate, because it trusts a different certificate, and at the very top, there's a root level certificate that your browser trusts because it is baked into your operating system or browser. This is like your mom certificate. Now we've kind of gone through all this process and we can start communicating securely. To wrap up, I created this website with all the code samples today that you can run. So I encourage you, if you're interested, to do that. This is the Wix website, of course. And also, look, I mean, we've covered all these topics, so this is quite a lot. So I now consider you a cryptographic expert. So again, in this website, if you go and you enter your name or nickname, it doesn't have to be your real name, and you click on generate your certificate, you will get back a certificate like this with your name. And to prove that it's real, it has a cryptographic signature which you can verify with a public. So I encourage you to do that, and thank you very much for having me. Thank you for your presentation. Any questions? Okay, no questions. Thank you. Thank you again. Bye-bye. Bye. はい、それでは、こちらのセッション終わったので、次、一応半から開始予定ですが、そうですね、一旦半から開始の予定のままでいこうかと思っています。もしかしたら他のトラックの状況によってはちょっと伸ばしたりするかもしれませんが、はい、では一旦、半まで休憩でよろしくお願いします。
はい、それでは、時間になりましたので次のセッションに移ります。次はですね、和田さんで炎 V3 & V4 ということでよろしくお願いします。よろしくお願いします。自己紹介です。和田祐介と申します。インターネット上ではユースケベという名前で活動しています。4月からクラウドフレアというところでデベロッパーアドボケイトとしてやってます。で以前は、ボケテというサイトを作ったりとかしてました。で、これから紹介する炎というフレームワークの、クリエイターです。よろしくお願いします。今日は、炎 V3 の機能と V4 でどうなるのかっていうことなんですが、この1を主に話します。で、炎とは、Web フレームワークです。で、どんな JavaScript のランタイムでも動くフレームワークです。で、キャッチフレーズとしては、速くて軽くて Web スタンダードを使っているというふうに言ってます。それで具体的にはですね、クラウドフレームワーカーズ D のバン、Node.js、カストリー、あとラムダ、ほぼ全部プラットフォームランタイムに置きます。で、頑張ってですね、GitHub のスターもいい感じに伸びて 8700もらってて、もっと頑張ります。でですね、誰が使ってるのかって話なんですけども、すごい最近使われていてですね、どちらかというと海外の、小さなスタートアップが使ってるみたいなコンテキストがあって、で、一番最初はこの CDN.js っていうところが大きかったんですけども、クラウドフレアワーカーズで動いていて、クラウドフレアで動いていて、JS を CDN で配信して、HTML で読み込むみたいなサービスって割とあると思うんですけど、その一つで、その中の API サーバーとして使われています。で、これはクラウドフレアですね。で、あと、このポリフィル IO っていうのが面白くて、同じような JS を配信する CDN のサービスなんですけども、ブラウザーが読み込んで、そのブラウザの UA を見て、最適な JS を返す、ポリフィルしてくれるっていう、すごい面白いサービスがあって、これに使われてます。これが、実はファストリーですね。で、もう本当、大きいというか、著名なところだと、D の公式のドキュメントで使われていて、で、ドクサウルスっていうドキュメント、SSG か分かんないですけども、SSG か、そのページを書いてるのがあって、それをサーブするベースのサーバーと、めっちゃリダイレクトするリダイレクターとして使われている。あとは、クラウドフレアのブログで紹介されたりとか、クラウドフレアワーカーズの SDK の中とか、社内のクラウドフレアの D1 でも使われてたりとかします。で、あと、面白いこのドライブリーっていうのが自動車専用の API を作るとかって結構面白いのがあって、前からすごいスポンサーしてくれてるんですけども、ここが使ってくれてたりとか、アンキーとかオープンステータスとかは結構最近出てきたスタートアップっぽいところです。で、あと、面白いのはその DJS とかウルトラとか、これちょっと読みわかんないですけど、これとかがあって、メタフレームワークのベースのサーバーとして使ってくれたりとかしててます。で、結構本当にどちらかというとその海外の文脈で結構使われてたりとかしてて、なので皆さんも使ってくださいって感じで、はい、プロダクションレディで使ってください。で、今日の話はその V2 まではかなり一般的な機能ができましたという段階です。で、ここに入っている通りです。で、これは Web フレームワークのすごい基礎的な部分で、これができたら Web フレームワークですよねと言えるような機能ですね。で、V3 っていうのが今年の2月18日にリリースして、で、2から3ですね。で、その時に結構、その時から、付加的な一般的な Web フレームワークにプラスされるような面白い機能がたくさん入っていて、それをとにかく今日は紹介したいなと思ってます。で、最新のバージョンが 3.10.1 で、マイナーバージョンだと 3.10 が最新です。で、それが割と最近11月13です。で、これ見るとそのマイナーのバージョンアップがすごい、いいペースで行われていて、月1以上って感じです。基本的にこのセマンティックバージョニングを守っているので、新機能が入るのは
3.1 とか3.2 とかこの真ん中の数字が上がるときに、新しい機能が入るということになっているので、これから紹介するのは、3.0、3.1 っていうそのマイナーバージョンのリリースノートから引用したような形になります。で、皆さん知らないようなことがあるかもしれないので、興味を持っていただいて使ってくれればいいかなと思います。あと面白いのがあるとツイッターでつぶやいてもらえるとはい、X ですね。はい、で、じゃあちょっといきます。で、3.0.0 が2月なんですが、これは2からのメジャーバージョンアップなので、結構どっさりと機能が入りました。で、こう書いてあるのが全部一覧ですが、そのうちからいくつかピックアップしていきます。で、レジェクス P ルーターっていうのがあって、炎にはこれから紹介するように5個ルーターがあるんですけども、そのうちの一つが JavaScript 界で一番速いルーターの一つになりました。で、ルーター、ウェブフレームワークとかってベンチマークの取り方すごいいろいろあって、あんまりやるとなんかいや俺の方が速いとか、いやこの条件だと速いみたいな敵を作ることになって結構大変なんですけどもただ、ちょっといろんな測り方で、特にこのベンチマークはいろんなルーティングパターンでやって、でそれをトータルで、比べてみようってやったら炎の、ルーターがもうダントツに速いと。で例えば、ファスティファイって知ってます？ファスティファイっていうフレームワーク聞いたことあるかもしれないですけど、ファスティファイっていうフレームワークは割とノードの中だとその指標になっていて、速いんですね。で速くてそのファスティファイで使われているルーターがこの Find My Way で2倍速くやったっていう感じですね。で、ただ新しいルーターも出てきてるんで、その通りではないんですが、でも1番もしくは1番に近い。で、次に新しいバリデータが入って、今まで自前でバリデーションルールを持ってたんですけども、それもやめて薄くして、ZOT とか最近話題のバリボットとかタイプボックスなど外部のバリデータを使ってやりましょうよという方針に変えました。でこれは特徴としては片付けが強いということで、ちょっと後でデモします。それを使った RPC モードっていうのが入りました。これすごい面白いもので、サーバーサイドの炎が、クライアント、いわゆるヘッジをするクライアントを、生成する、HC っていうメソッドを作りました。でこれをすると、クライアントサーバーやり取りをするんですけども、サーバーの型を、サーバーの仕様を型として、エキスポートして、それを HC に読ませてフェッチのクライアントを作るんですね。フェッチをするクライアントで、そうすると、いい感じに片付けしてくれて、いい感じにお互い、サーバー側の API スペックをクライアントでも使うっていうことができます。ちょっとこれ後でデモします。今デモします。でこれが、ベースとなるものと考えてください。左側がサーバーのコードで、右側がクライアントのコードです。で先ほど言った、ZOT のバリデータをDOT を使ったバリデータを作ります。で、簡単に ID タイトルがありますと。で ID はナンバー型、タイトルはストリング型を期待します。で、DOT のバリデーションルールだったら、他の、何文字みたいなのができたりします。ただちょっと今回は簡単にします。で、パスが V1 にします。で、例えば、ポストリクエストで、ポスツっていうパスで何かを受け取って返すっていうエンドポイントを作ります。で、何か返します。で、これでいわゆる普通のハンドラーなんですけども、そこで、バリデータを挟みます。でこれが ZOT バリデータで、何をバリデートするかっていうのをここで選びます。で、クッキーとか含めてこんだけバリデーションできる箇所があります。で、JSON で受け取ることを期待します。で、スキーマっていうのを渡します。でこの時点で、JSON フォーマットで、ID タイトルをください。でこれオブジェクト型ですね、JSON でなります。でそうするとこの中身を取り出したい。で
バリデーションした結果を取り出せますと。で、このリクエストオブジェクトの中から、リクエストの中から、バリットっていうメソッドを実行して、そこから取ってくるんですけど、こうやってもう JSON しかないよねってきます。で、このデータの中身にバリデーションした結果が入るんですけども、例えば、ここでもう型がついてて、データの中身取れます。で、ID ちゃんとナンバー型ですよって言ってくれます。で、これで、バリデーションはできましたと。で、これを RPC モードにするには、ここで変数にして、タイプを作って、アップタイプっていう名前のタイプにして、で、ルーツをそのままエキスポートしてタイプ取ってもいいんですけども、アップタイプっていうにして、型にして、エキスポートします。で、クライアントサイドでアップタイプを取るんですけども、この時に、クライアントを作って、HC、で、ここでベースパスですね。ローカルホストとかにします。で、ここのジェネリクスにアップタイプを渡すんですね。で、そうすると、もうこれが、このサーバー専用の、クライアントになって、で、実態はもう単なるクライアントなんですけども、型だけがついてる。で、どういうことかというと、レスポンスを取るのに、こうやってもう型ついてですね。で、そうすると、ポストの内容は、JSON で送りますっていうのがもう全部型がついてる。ナンバーになってる。で、タイトルってやると、OO って感じですね。で、ここで、このレスポンスっていうのは普通のいわゆる Web のレスポンスオブジェクトになっているので、アウェイとして JSON で取れるんですね。でこれ一般的な取り方なんですけども、取った後に、もうすでに取ったオブジェクトにも型がついてる。おーって感じです。で、これ面白いのは、例えば本当にここで、ID やっぱストリングにしたいよねって時に、こうやると、こっちに勝手に起こってくれるんですね。ということで、クライアント側がもうほとんどいじんないで、ここを変えて JSONT っていうのだけするだけで、このモードに入って、タイプを共有するだけで、API の仕様みたいなものをタイプとして、共有することができるという面白いモードが入りました。でほとんどアプリケーションを変えなくてできるので、それがすごい面白いなと思います。で、ちょっと飛ばしていきます。CI マルチランタイムサポートしました。で、次に 3.1 ですね。3.1 は3月です。で、演舞っていう、ランタイム依存の環境変数を統合的に取るための、ヘルパーができました。で、待望の AWS ラムダに対応しました。で、これ結構みんなやってくれって言ってたんですけど、なんとかやりました。で、3.2 が5月ちょっとマークがきます。で、面白いのはですね、先ほど紹介したレジェックスルーター以外に、3個のルーターがあったんですけど、それに2個のルーターが追加されて、なんと、5つルーターを持っている謎にルーターが多いフレームワークになってるんですけども、リニアルーターっていうのが入りました。で、これが、ルーティングの登録がとにかく早いルーターです。で、パターンルーターっていうのがとにかく小さいルーターです。で、それを合わせてここです。で、そのルーターを組み合わせて自分なりの炎を作って、最適化することができるんですけども、ルーターの組み合わせを作るのが、面倒だったりするので、あらかじめルーターのセットを作っておいたプリセットっていうのを用意したんですね。で、このタイニーっていうのがあって、同じように、インポートの仕方を変えるだけで同じように使えます。で、このタイニーっていうのがパターンルーターのみ使っていて、とにかく小さくて、アプリケーション、ハローワールドのアプリケーションで 13K です。で、ちょっと比べるものじゃないですけども、エクスプレスの場合って、もうミニファイして、それだけで570いくつみたいな、そのぐらいのサイズなんで、ものすごい小さいです。で、ホノクイックっていうのは、リニアルーターを使っているので、登録が早いというものです。で、いくつ
かプリセットが3つあって、普通の炎は一般的なランタイムで使ってください。で、先ほど紹介したこのクイックっていうのが面白くて、登録が早い。で、あとはそこそこ早い。なので、ファストリーコンピュートで使ってくださいって言ってて、ファストリーコンピュートの場合は、毎回、登録が走ってリクエストレスポンスを処理して、その後プロセスがなくなるんですね。なので毎回立ち上がるから毎回登録しなくちゃいけなくて、じゃあ登録が早いやつを使ってくださいよとなってます。で、一見クラウドエッジのランタイムってそうじゃないのって思うんですけど、案外クラウドフレームワーカーとか D のデプロイとかは割と生きるんです、プロセスが。なので、普通のレジェクスルーター使ってくださいとなってます。だからこういうふうに使い分けてください。で、最初言ったポリフィル IO の作者に、これを紹介したら、これもファストで使ってもらってます。はい。で、アップマウントっていうのを作りました。で、これも結構面白くてですね、1T ルーターっていうルーターがあって、これまた炎とは関係ない、ルーターなんですね。で、クラウドフェアでよく使われているもので、これでアプリケーションできるんですけども、このアプリケーションごと炎にマウントできるんです。だからこれをやってるのは、スラ 1T ルーターっていうパスに 1T ルーターのアプリケーションを、載せてます。なので、スラ 1T ルータースラハローって言ったら、このレスポンスが返ってきます。で、これを応用すると、割とどんなフレームワークというかアプリケーションをマウントできて、例えばリミックスとかクイックシティとかソリッドスタートって、フレームワークもできて、でその例としてリミックスこれ普通に動きます。はい。これすごい面白い。で、この概念が良くてですね、今までフレームワークっていうのは、フレームワーク A があったらそれが、クラウドフェアとかバーセル、コンピュート、D のっていうふうに、フレームワークごとに、対応してたんですね。ランタイムプラットフォーム。それを一回炎にマウントしちゃえば、炎が、各種プラットフォーム対応してるからそれでいいじゃんというふうになってて、この概念がすごい面白いなと思います。で、実は、アップマウントを使ってないけど、炎リミックス炎っていうのがあって、ちょっと似たような構造でありますと。で、それは結構リミックスでも使われてて、なかなか近い使われ方をされつつあります。で、これが面白いんですけども、Node.js のアダプターが、バージョン1になりました。で、Node.js はちょっとその Web API とはまた違って、Node.js の API をかませなくちゃいけないんですけども、その時に、ポリフィルみたいなのをしてたんですけども、Node.js ネイティブの Web API があって、それだけにしました。で、結構それだけで動くと。ただ、バージョンの 18. 点いくつ以上みたいなのがあるんですけども、でそうすると、結果としてものすごいサイズが小さくなったというのがあります。でちょっとこの話また後でします。で、3.3 は7月ですね。こういうのできました。これ面白いです。3.4 が8月。ネットリファイにも対応しました。で、3.5 ですね、8月。でこれが結構その要望があって、エクスプレスにはヘルメットっていうミドルウェアがあって、それに相当するものを欲しいみたいなのをすごい言われてて、でこの背景としてやっぱりエクスプレスから移行したいみたいなの結構ものすごい多くて、でそのうちに必須だから欲しいっていうのはすごい言われてて、ただ僕はエクスプレス知らないんでどうなるのって言って、でそしたら作ってくれる人がいて、セキュアヘッダーミドルウェアっていうのになって使えます。であとヘルパーっていう概念が入ってきて、ミドルウェアっていうのがそもそもハンドラーの前と後に作用して、リクエストを確保してレスポンスを確保するものにしてます。でそこに、なんか便利メソッドが入るのおかしいということで、ヘルパーっていう形で切り出しました。で、例えばこのスラッククッキーってやると、ゲットクッキー、セットクッキーっていうメソッドが入って、最初にコンテキストオブジェクトを渡すと、普通に便利メソッドとして使えると。で今はこの7つがあって、アダプターヘルパー、クッキーヘルパー、ファクトリーヘルパー、HTML ヘルパー、ジョットヘルパー、ストリーミングヘルパー、テスティングヘルパーというのがあります。で、便利なのでチェックしてみてください。はい。でこれも待望の OpenAPI 何かしらサポートしてくれって言われてて、こういうのができましたと。でこれはミドルウェアでもなくて、炎をラップしたクラスになります。で内部で ZOT と
あと外部の ZOT-to-OpenAPI ってすごい面白いライブラリがあって、それをバリバリ使ってます。でちょっと、それを作る工程を紹介するんですけども、まず普通に ZOT でスキーマを書きます。でこれはちょっと拡張があって .OpenAPI っていうのが入るんですけども、普通に ZOT でルール書きます。で、作ったスキーマをもとにルートっていうのを定義します。でスキーマは先ほど作ったのもこれだし、レスポンスのスキーマ、例えばユーザー情報こういうのですよでスキーマは ZOT で書いたのがここで入ってます。で、GET で受け取ってユーザーズすら ID をパラムススキーマでバリデートするというようなものを書きます。でそのルートってオブジェクトを、エクスポートしてインポートして、OpenAPI っていうメソッドが入るので、そこに渡して中は普通の、炎のアプリケーションを書けるんですね。で書けるともうこれを書くだけでスラドックっていうのにドックをマウントすると JSON で OpenAPI のドキュメントがちゃんと出るという素晴らしいです。だから、感じとしてはなんかバリデーターとレスポンスの型を書いたルートを作って、あとは普通にその炎のアプリケーションを作るだけで勝手にドキュメントが書かれるみたいな感覚です。でこれをですね、最近できたスワッカー UI とミドルウェイと合わせると、炎だけでUI も作れるし、こういう試験もできる。でこれちょっとした動画ですけども、ちゃんと型がついてるんですね。先ほどパラメータを取ってますけども、でパラメータは、ID って形式なので ID っていうのがちゃんと型がついて取れるというのが面白いところです。で次に 3.6 です。でだんだんちょっとビジュアルの JSX とか出てきます。で C レンダラーっていうのが入って、これは最終的には、ハンドラーの中で C レンダーって呼ぶんですけども、セットレンダラーっていうので、例えば HTML の、レイアウトみたいな外側を定義できて、使い回せると。で最終的には HTML になるんですけど、この場合は、例えばすらグッドモーニングって言ったらグッドモーニングって返すって言ったら、このハローの部分が変わりますよっていう、そのいわゆるレイアウトをすごい簡単に作れる。普通に便利ですよね。で次に、ビートのデブサーバーっていうのを作りました。でこれは、ビートの中のサーバーをカスタムサーバーっていうものを独自に作って、でそれを、提供するビートのプラグインで、これをするとビートで炎のアプリケーションを開発することができると。で、これ何が嬉しいかっていうと、例えばラングラーで、クラウドファイアの CLI で開発するとやっぱ遅いよねみたいなのがあって、ビートやっぱ速いので再起動リロードが速い。あとは吉田にやるとフロントエンドも、ビルドして、マウントして、開発できるというのがあります。でこれがすごいいいのと、あとはクラウドファイアのバインディングス、変数とか、例えば KV を見るとか D1 を見るっていうのもサポートしてて、最近クラウドファイアのチームってすごいその辺の DX、特にビートとか、他のフレームワークのデブサーバーに対するバインディングの提供っていうのをすごいやってるんですけども、多分、一般的に公開している中ではこれが多分一番最初のものです。でこれはそりゃそうだろうって感じなんですけど、とにかく速い、倍速なしで全然バチバチ動く。でこれちゃんと炎のアプリケーションですよっていうのがすごいポイントですね。で、9月に C ストリーム、C ストリームテキストっていうのが入ってます。でこれが待望のまた待望のストリーム対応で、こうやるとストリームのレスポンスを返せます。で、これで AI レディって呼んでて、これは面白いのはその GPT 系のアプリケーションを作るときってストリームがすごい相性いいんですね。でさらに OpenAI の API を作るときに OpenAPI を使うので、OpenAPI もできました、ストリームもできました、じゃあ今度で AI やりましょうみたいなちょっと売り文句ができてなかなかいいです。でこれデモなんですけど、チャット GPT の、3.5 のターボかな。でそれのなんかゲートウェイみたいなのを C ストリームを使ってやった様子です。普通に流れますと。はい。で最近になってきました 3.8。JSX レンダラーミドルウェアっていうのがあって、先ほどの C レンダーで使うための、レイアウトを JSX で
定義できる、ミドルウェアです。でポイントは、C リクエストコンテキストっていうので、リアクトの、ユーズコンテキストにいった、メソッドなんですね。これを使うと普通取り得ない、コンテキストをファンクションコンポーネントの中で使えるっていうことで、これがなかなか便利で、ストリーミングヘルパーっていうのができて、サーバーセントイベントが簡単に履けるようになりました。でファクトリーヘルパーっていうのができました。で 3.9 で JSX、組み込みの JSX を炎は持ってて、で正直リアクトでもプリアクトでもいいじゃんって思ってるんですけども、結構みんな使ってくれてて、それで使って、フロントエンド面倒見ないので、使って HTMX とか Alpine.js とか使って、インタラクティブにするっていうのが結構流行ってて、そうすると UX よくDX よくしたいよねっていうことでタグに型をつけたりとかしました。なので、あんまりやらないですけども、ここでブーリアン入れるとストリングじゃないとダメですよってことで。で、先ほどのビートのデフサーバーを使った、クラウドフェアのページズの、スターターができたりとかしてます。で、最後。で、その JSX がすごい進化してて、で、Async コンポーネントというのをサポートして、例えばフェッチをすると、アウェイトしなくちゃいけないんですけども、これがうまくいかなかったのができるようになって、ちゃんとフェッチが完了して、JSON もパスするのが完了するのを待ってくれます。で、これアウェイトしなくちゃいけないのがちゃんと待ってくれる。はい、で、ここで出る。で、フェッチに1秒かかったら1秒待つんですね。で、ちゃんと待ってくれっていうのが重要です。ただ、待つのだるいって時に、じゃあ待ってる間にこのローディングを出しましょうよっていうのがサスペンスで、このサスペンスが導入されて、これをやると、フェッチが終わるまでここを出してて、フェッチが終わった途端にこのコンポートにレンダリングされるというものです。で、ちょっとデモやってると時間なさそうなんで、なんかこんな感じ。で、面白いのは、実はこれフロントエンドに実は何も書かなくてできるんです。だからユーザーとしてはここ書くだけで、サスペンスでくるむだけでこの動きができちゃうんですね。で、これはネストめっちゃするとどうなるかっていうやつなんですけども、ちゃんとネストして出てくる。めっちゃ面白いですね。本当にフロント書かないでできちゃう。で、先ほどの JSX レンダラーのミドルウェアもストリームをサポートしたので、ここでストリームトゥルーってやると、もう簡単に先ほどのストリームができるようなものが書ける。で、実は、微妙にストリームするためにはここにヘッダーをここによって書かなくちゃいけないのが書かなくてもできるようになりました。はい。で、以上、ダーッと紹介してきました。はい。で、かなりハイペースでリリースしてます。で、使ってみてください。で、もう一個。で、すげえ PR が来て、この臼田沼さんってめっちゃ一緒にやってる人でめっちゃすごい人なんですけども、Node.js だと炎遅いんですよ。バンとか Dino だともう最速レベルなんですけども、Node.js だと遅くて、先ほどの例えば Fastify とかには負けるんですね。で、なんでかっていうと、Node.js の API と Web スタンダードの API ってやっぱ違うので、そこの変換コストがすごいあって愚直にやってるんですね。で Node.js だと使われるサーバー側のインカミングアウトゴーイングメッセージっていうのと、リクエストレスポンスを愚直に変換しています。でこれもしょうがないもので、諦めていました。ただ先ほどの PR がすごくて、最初の時点でリクエストオブジェクトを new で作るんですね。でからのなんか疑似のオブジェクトを作るんですよ。でアプリケーションの中で初めてその例えばヘッダーを取りますとか、なんかボディの中身を取りますって言った時に、これを生成してキャッシュしておく。だから、例えばボディの中身リクエストのボディの中身を取らない場合は一切リクエストオブジェクトが生成されないというすごいことですね。でこれをする必要がなくなるんです。でこのリクエストオブジェクトを生成してアウェイトするコストってめっちゃあるんでそれがなくなるんです。でデモをやりたかったんですけど結果としてはこれが最初これがなんかめっちゃ速くなってる。やばいですよ。でエクスプレスがこの、2万とかでファスティファイがこの数字で炎を勝ってるんですよ。でこれ
単純なハローワールドなんでなかなか一概に言えなくて、例えば JSON 返すやつだとパスティファイの方が早かったりするんですけども、かなり早くなったっていうので素晴らしい。で最初こういう順位だったのがここまでいってて、なんか同等レベル。はい、で次に、じゃあ V4 どうなるのって話なんですけども、結構聞かれるんですけども、なんかあんまりその機能通過してるだけで考えてなくて、ただファイルベースルーティングが入るかもしれないというふうに考えております。はい、以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと時間がですね、ちょうどです。ちょうどなので、ちょうどですよ。そうなんですよ。ちょうどにしたんです。ありがとうございます。何か質問がある方はこの後直接お話をお願いします。私からもちょっと聞きたいことがある。はい、では次が、ゲームウェブページクズかなるさん。はい。そして、ちょっとだけごめんなさい。大丈夫です。まだ入れ替えます。そうです。変えれるのかな。2画面にできるんですよね。やります。あれですね。カンペモードです。あ、そうです。まだ人入ってくるかもしれないので、真ん中開けずにできたら詰めちゃってください。はい、それでは次に、はい、ゲームウェブページ崩しの仕組み、あなたの知らないドモスクリプトの世界ということで、カナルンさん、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、こんなにちょっと聞いてくれる人が来ると思ってなかったので嬉しいです。今日はですね、じゃあゲームドム崩しの裏側ということで、ドムスクリプティングのこんな隠された領域への旅とか言ってますけど、結構ニッチな話できたら面白いんちゃうかなと思ってます。はい、外国の人がちょっといるかもしれないので最初に挨拶だけしておきます。 Thank you for joining this session. I will speak in Japanese. Sorry for inconvenience, but I did my best and almost all the information is on the slides in English. So maybe you can enjoy the session, I think. ちょっといるかわかんないんですけど、はい、じゃあやっていこうと思います。一応ね、ハッシュタグあるんでガンガン盛り上げてください。でですね、たまにプレゼンテーションの間にこういう不穏なマークが出てくるんですね。こう押すと、押してみますか。始まるよとか言って、こんな感じですよ。なんでね、はい、気軽に出たり入ったりしたり、なんか飲み物飲んだり飲まなかったりしながら聞いてみてください。じゃあ、はい、じゃあ自己紹介からいきたいと思います。ドムとツールチェーンが好きでですね、あとレコードとか DTM が好きだったりします。で、テックタッチという会社でソフトウェアエンジニアリングをしてまして、その前はマッキンゼーという会社でコンサルをやってたりなんかしました。で、ちょっとね、面白いキャリアだなっていう人も多いかもしれないですけど、ちょっと長くなっちゃうんで、またその話はおいおい。でですね、ドムが好きなんで、ドムドムタイムスってやつを全でやってたり、タプルの臨読会なんかも実はやってるんですね。今日もタプル臨読会で知り合ったような方が来てくれてたりするんですけど、はい、すいません、自分のことばっか。もう一個だけ自分についての話させてください。テックタッチという会社の一応宣伝なんですけど、SaaS on SaaS みたいな言われ方をするようなもので、SaaS があった時にその上で僕たちのソフトが動くんですね。で、お客さんに作ってもらったガイダンスみたいなものをノーコードで作ってもらって、それを
指定されたサイトの上でこんな風に出したりできる。で、見ての通りフロントエンドエンジニアの方だとこうなんか大変そうだなと思うかもしれないんですけど、もう想像の通り要素を探索したり要素を埋め込んだりいろいろするので、結構ですねドムに詳しくなっちゃう、そんな会社です。はい、覚えて帰ってみてください。じゃあですね、でもこれでしょと、携帯で遊ぶことができます。実はちょっとやってみるか。ちょっと僕スキャナー動かなかったです。音が出るんですね。ちょっと出ないかもしれないです。即席で入れたやつなんで。結構ロードに時間がかかるんですね。モバイル向けじゃないんで。めちゃくちゃ重いです。なんか鳴ってますね。動いてるかな。はい。動いてたらいいなと思います。喋ってる間に遊んでもらって全然いいんで、音全開で遊んでもらって大丈夫です。はい。でですね、僕も一応デモやってみます。で、ルーレットって書いてあるんですけど、何を言ってんだって感じですよね。こんなオンラインでこうね使わせていただいてまして、なるべく Google か Yahoo になってほしいんですけど、はい、MDN になってしまいました。MDN はですねあんまりうまく動かないんですけど、もうルーレットで出ちゃったんで動かしていきます。アイフレームのサイトはやばいな。せっかくなんでね、はい、いけるのかと。すり抜けちゃってますね、もう。でもね、いいんじゃない。あんま長くやってるとちょっとボロが出るんで、ストップということで、こんな感じで動きます。はい、でですね、再び全画面。よかったですね、おって言ってもらえて。はい、こんな感じです。で、要はブロック崩しのドムバージョンなわけです。でですね、ここからドムの世界に入っていくんですけど、多分見ていただいて分かるようにとか、あとドムやってる方もしかしたら分かるかもしれないんですけど、すごいエッジケースがやっぱり多いんですよね。なので今回のやり方で全部がもう全部 OK みたいなことは僕言えないんですけど、こういうやり方もあるんやなって感じで見ていただければと思います。じゃあ早速、今日のドムスクリプティングということですね。待てよと、今更ドムスクリプティングですかって感じなんですよね、冷静に考えて。このご時世に例えばこういうコンポーネントがあると、コンポーネントって言っていいのか分からないですけど、チェック入れたり、ね、外したりでボタンがどうなるみたいなやつですよ。これ多分皆さんこうやって実装すると思うんですね。ちょっと適当なコードですけど、こんな感じになるんじゃないかなと思うわけです。で、間違ってもいやと、こんなボタンを何とかしてインプットでなんだかんだこうだってやるのっていうのはやっぱりちょっと昔の話なんだなっていう認識がちょっとあるかもしれないわけです。フレームワークもなくてもう命令でどんどん書いて、だけど今って右みたいにフレームワーク使って宣言的に書けるわけですよね。でなのでドムスクリプティングは姿を消してるのかもしれないんですけど、やっぱり宣言的って言ってもいつだってやっぱりある種の隠蔽でしかないので、例えばじゃあプレイライト E2 テストですね。 E2 テストツールのプレイライトは中のコードを見ると結構いろいろやってるわけですよね。ペアレントエレメントがどうとか、ノードタイプ11番とか、こんなのなかなか見ないですよねとか、こういうことやってるわけです。あとこれ、フロート UI、フローティング UI、ポッパーと呼ばれてた、オープンソース要素を指定するとそこにくっつくようなツールチップを出せるようなポップオーバー API で今だとできるようになりそうなやつですね。あれとかもこうやってすっごいいろいろやってるわけです。スクロールペアレントを見つけるためにもうガシャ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 ってやってるわけですよね。なので実はいろんなツールの中を見てみるとやっぱり使われてるフロントエンドのフレームワークだったらもちろんページをレンダリングするとか、E2 テストだったらさっき見たようにドムを探すとかドムをクリックするとか、あとはこういう複雑な UI を実現するような、ターンスタックバーチャルとかですかね、今時で言うとああいうのもやっぱりスタイルの計算だとかドム要素の操作っていうところにすごいハードコアなドムスクリプティングをしています、中を見ると。なので意外とね支えられてるわけです、ドムスクリプティングに。ドムスクリプティング is alive under the hood ということで、これ何でしょうね。
ちょっと僕も覚えてないんで怖いですけど、やるじゃないか、もう意味わかんないですねはい、やるじゃないかということで、まあそんな感じでドムスクリプティングとか今更いいよって言ってちょっと帰ろうとしてる人いたかもしれないですけど、聞いてってみてください。まあそんな人この部屋に来ないと思うんですけどはい、聞いてってください。というわけでですね、早速ドムスクリプティングの奥地に向かっていくわけです。で、最初にドム崩し、ウェブページ崩しのちょっとした実装の紹介なんですね。まあ、あれどうやって動いてるんやろうって思ってくれる人もいると思うんで、大きく分けて6ステップに分かれてます。最初にページを凍らせますね。動かないようにして、まあ、その理由は後で言うんですけど、あと全ての要素をその後取得して、要素の中にはですね、ブロックとして扱わない方がいいものもあるんですね。なのでブロックを生成するという段階を挟んで、ある種要素のこうフィルターアウトするような処理が入っています。でもうここまでいったらあとは、やりたい放題なんで、ボールと、ね、テーブルみたいなやつ動かして当たり判定してブロック消してでまたボール動かしてっていうここはループになってますね。でちょっと一応見ていきましょうか。でまず最初にページを凍結するっていう話をしたんですけど、これちょっと見ていただいた方が早いかと思います。これもちょっと外部のサイトなんですけれども、めちゃくちゃカルーセルが動いてるわけですね。動くかなあれ昨日は動いてますね。でこれはめちゃくちゃ動くんですけど、やってみましょうか。スタートでするとまあ動かなくなるわけです。こんな感じでページを動かないようにするみたいな処理をしてます。でこれは何でかっていうと、やっぱりカルーセルだとか、例えばもっとこうゲーム体験に影響を与えてしまうものだと自動でログアウトしてしまうようなサイト、まあ、ログイン必要なサイトでこれ遊ぶなよって感じなんですけどまあね、どんなサイトでもやれたら面白いんじゃないかなということで、なんでここは今日あんまり紹介できないんですけど、クリア、キャンセルタイムアウトとかクリアインターバルみたいなものをもうすごいたくさん愛をね0から1万10万とかまでボンってとりあえず動かして止まらせるとか、まあそんなことをしてますね。手荒ですね。で次ですね、Get All Elements ということで、まあこんなふうにページ内の全ての要素をとりあえずは認識させます。まずはこれはゲーム中の画面ではないですけど、こういうイメージですね。でその後にいくつかの要素はブロックとしては使わない方がいいので、こんなふうにブロックにするものだけをこうね、で多分直感的にこれブロックっぽいなってやつだけ残るようになっていると思います。ここは後で深掘りしようと思ってます。であとはこうやって動かせるようにして跳ね返りだとか加速させて当たり判定をして、当たったら赤い枠と音を出して消すようにしてます。意外とこれがないとなんか遊んでる感がなかったりして、はいつけてみています。でですね、各フェーズで実は結構考えることが多いんですね。でここに書いてあることをここには今、各フェーズでのこう難しいポイントが左にで、右側にその解決策のアイデアが書いてあるんですけど、これまだ未実装のものも含んでます。でただこんなことをやっていけば解決できるんじゃないかなっていうトゥードゥリストをですね、ある種のやったものもあります。で全てをやったからといって、順調に動くわけではないっていうのはずっと言ってる通りです。でちょっと一個ずつ一応軽く見てみると、すいません、今日紹介できるのはこの3つだけなんですね。でただ、他のやつ、例えばさっきの時差でこう発火するようなスクリプトをキャンセルしちゃうとか、あとレイジーロードですね、フェッチ遅らせて入ってきてこうページが更新されるみたいなのあるんで、そういうのをサービスワーカーで止めたりしています。であとはこれですね、自然なこうバウンド、結構ボールとドム要素の大きさが違ったりするので、こう結構丁寧な当たり判定をしないといけないですね。なのでボールが動いている方向に合わせてボールのどの点で当たり判定をするかとかを実は、微調整してます。あとはこれ未実装なんですけど、当たり判定のアルゴリズムとかもあるんですね。なのでそういうのも入れていこうかなというふうに思ってます。じゃあこの3つをですね見ていこうと思います。まず要素を取得する部分ですね。プレイライトの話だったりとか、フレーム結構厄介だよねみたいな話が出てきます。例えばすごくこう素朴に実装するとどうなるかっていうと、これ
ガンガンすり抜けてますよね。これさっきのデモページなんですけど、ここはちょっとすいません読みにくいんですけど、シャドウドムブロックって書いてあります。でこれは i フレーム。i フレームとシャドウドムの要素をすり抜けてしまうようなことが僕も最初作ってておきました。でこれ要するにどういうことかっていうと、要素を全部取得してブロックに変換するっていう時に取得できてないんですね、結論から言うと。もうちょっと見てみましょうと。このページ i フレームが入ってたりシャドウドムが入ってたりします。で本当に全部取得するって言った時に一番単純な実装はドキュメントクエリーセレクターオールでマスターで拾っちゃうみたいな感じなんですけど、7個しか出てこないですね。この7個です。でもうお察しの通りここは拾えてないわけですね。 i フレーム、シャドウルート、このシャープの下は全部拾えなくなっちゃうわけです。で要するにドキュメントとかシャドウルートがあるとき、そこでクエリー境界が引かれちゃってるっていう話なんですね。なのでどうにかしないといけないというわけで、今回はまずドキュメント、ウィンドウトップのドキュメントで走らせた後にその結果を全部ループさせてですね、その中に i フレームがあったら i フレームコンテントドキュメントでアクセスして、そこでまた実行、そうするとこれ取れます。678。その後、毎回その結果ですね、シャドウルートを持っているやつがいたらシャドウルートにもアクセスしてやるって、単純なんですけど、実はこの単純な実装っていうのはプレイライトにもあるんですね。でプレイライトも、ちょっといろいろガチャガチャって書いてあるんですけど、プレイライト使ってる方は分かるかもしれないですけど、シャドウルートとか全然気にしないであれ使えるようになってまして、でそうですね、使えるようになってます。であれってこんな風に中でクエリってあるんですけど、これプレイライトに CSS をクエリ渡すとやってくれる場所で、リザルトを持ってきた時にその中にシャドウルート持ってるやつがいるなら、そこでもまたやってっていう、そんな感じのコードになってます。なのでプレイライトシャドウルート気にしないで使えるようになってます。ただですね、i フレームとかシャドウルートになった時にやっぱり扱えないものがあるんですね。クロスドメイン i フレーム、ドメインが異なる i フレームだとコンテントドキュメントでは取れません。ヌルになっちゃうんです。あとシャドウルートオープンクローズドっていうの聞いたことある人いるかもしれないんですけど、クローズドがシャドウルートはエレメントシャドウルートがヌルになってしまうということで取れません。なのでこれ結構難しいなというふうに思ってます。でただこれちょっと今後の展望なんですけど、上クロスドメイン i フレームですね、これはもしかしたら何とかなる道もあるかもしれないなと思っていて、自分さっき拡張でウェブページ崩し作ってたと思うんですけど、拡張だとやりようがあるんですよね。で何を言ってるのかというと、拡張はフレームにスクリプトを挿入することができますよね。そうですそうです。でありがとうございます、反応。でですね、なので入れ込んでここで要素を集めるぞって時に集めますって言って集めるよって i フレーム側にポストメッセージ window.post メッセージをして、そうすると集めますって言って集めてくれますと。でそれはマップで取っといて、その要素の位置と UUID はこっちで生成します。その要素の位置を返すと。ここでなんで要素を返せないかっていうと、ポストメッセージでやり取りできるのはシリアライザブルなデータだけだからなんですね。要素はここでは渡せないデータなんです。なのでレクトだけで、その後衝突判定をするときはレクト、このデータを使ってやって、でぶつかるたびにおいぶつかったぞ消した方がいいぞって言ってこっち側で消すみたいなことができるのかなと思っています。で実は今も実装はしてるんですけど、結構スピードに追いついてこないんですよね。なので、ちょっとこれは今後考えないといけないなと思ってます。なんでしょうね。こんなはずでは。はい、すいません、こんな感じです。じゃあガンガンいきますね。こんな感じでガンガンいきますよ。あと13分ぐらいあるんですけど、テンションついてきてください。じゃあ次ですね、ブロック生成ですね。はい、何を話すかっていうと、さっき言った全部の要素をブロックとして扱うとうまくいかないんだ、だから何とかして選ばないといけないんだって話をします。これ、素朴な実装です。これめちゃくちゃぶつかってるんですけど、いろんなものに全然要素消えてないの分かりますかね。全然消えないですね。で僕最初やってて全然消えんやんけって言って、で
消すところのロジックとかすごい確かめたんですよね。でも全然違くて、これ何だったかっていうと、何にもない場所でバウンドしてる時もあるし、ぶつかっても消えてないっていうのがここのポイントでして、これは要するに見えない要素にバウンドして見えない要素が消えちゃってます。なのでこういう挙動になるわけです。つまりdivとかの位置の調整のためにこう P タグをdivで囲んだりしますよね。ああいうdiv要素に全部当たっちゃってるわけです、これは。でそれだとやっぱりこうゲームとしてはあんまり面白くないわけなので、見えない要素を弾きたいわけです、ここでは。ただじゃあ見えないって何やねんってちょっと考えてみてもらっていいですか。別に考えてるふりでもいいですけど、画面内にないとか、ディスプレイコンテントビリティなとか、オパシティゼロとか、まだ全然ありそうですね。インビジビリティヒドン、小さすぎるとかね、あとオーバーフローで隠されてるとか、これは厄介で、ちっちゃい親要素に入ってる子要素にオーバーフローヒドンみたいな、こういうのあるわけです。でもっと多分あるわけです、僕が見つけてないだけで。ってなるともうあーってなってますね。あーってなっちゃうわけです。でじゃあこれどうしたらええねんと。で便利な API がありそうですね。エレメントプロトタイプチェックビジビリティ、これはいろんなインビジビリティを考慮してくれます。 Chrome プラットフォームステータスで見れるんですけど、モチベーションっていうのがあって、エレメント、この新しいメソッドはいろんなこう、ごめんなさい、これちょっとずれてますね、博士。ただいろんなこうインビジビリティを考慮するっていうふうに書いてあります。ということで、ちょっとサファリは使えないんですけど、いろんなところでもう2022年から使えるようになってるんですね。でこれ全部考えるよみたいなことをモチベーションで言ってるわけです。全部本当かってなってね、本当かってなっちゃいますよね。嘘、もうこれでいいじゃん。じゃあさっきのやつ全部いけんのって、もう分かってると思うんですけど、いけないんですよね。はい、そんなもんですわ。でこれってやっぱり、ちょっとここでは紹介できないんですけど、 W3C のこうイシューでですね、6850番見ると、確かにこういうの実は列挙して議論されてるんですよ。だけど他の API 組み合わせればなんとかいけるんじゃないかとか、ユースケースそんなないやんみたいなやつは弾かれてしまってます。なので他のものはやっぱり自分で自前で実装しないといけないですね。詳細には入れないんですけど、時間の都合があって、スクリーンにないとかはこうレクトゲットしてインターセクションを計算するとか、ちっちゃすぎるのはもう本当にゲットコンピューティッドスタイルでなんとかするとか、オーバーフロー、これが結構厄介で、再帰的にこうドムをトラバースするときに親要素がこうちっちゃかったりしたらこうチェックつけといて、そのサブツリーの要素を探すときはオーバーフローに注意するみたいな、そんな実装をしてます。はい。じゃあ次がですね、ブロック除去ですね。ここではリムーブとかオパシティとかビジビリティの話をしていきます。じゃあリムーブでですね、要素を消してみたとしましょう。最初僕こんな風にやってたんですけど、こんな感じになっちゃうんですね。何を言ってるのかっていうと、やたら消えるわけですよね、一気に。もうあっという間にみたいな、あれみたいな、あれみたいな、全部いくのみたいな。これさすがにですよ。で今一気に消えちゃうって言ったんですけど、他にも多分問題はあって、ずれてるんですよね。消えた時にこうドゥンドゥンってこう下から上にポンって上がってきてるわけだから、消えた感がないんですよね。つまり1個目の問題はこれです。一気に消えちゃう。本当は右みたいにしたいんですよね。そうでしょ。もう1個の問題です。1が消えちゃって2、3が来るから消えた感がない。そうでしょと。なのでこの問題をどうにかしないといけないわけです。なのでエレメントリムーブ、普通だったら要素を消すときに使うとお手軽な API はここでは封じられてしまいます。じゃあはい、オパシティですね。オパシティでやりましょう。オパシティうまくいくんでしょうかと。いきません。オパシティはサブツリー全体にアプライされてしまうので、オパシティについてちょっと調べると出てくるんですけど、オパシティが目指しているものっていうのは、そのサブツリー全体を一枚絵みたいにこうして一気に計算することみたいなことがモチベーションとかに書かれてたりします。なのでこう Z インデックスとかもオパシティを入れちゃうと差し込めなくなるんですね。ちょっと覚えてる人いるかもわからないんですけど、なのでオパシティは一気に消えちゃう。こっちの問題は解決できると思うんですよね。そこに要素が残るので。だけどこの問題がやっぱり依然として発生しちゃうわけです。なのでなんかこいつは厄介そうじゃない。はい、時間がもったいないんで次ビジビリティですね。
ビジビリティで何とかしようっていうのが今回の、ソリューションになります。で、ぶつかった瞬間にそのぶつかった要素の個要素全部にビジビリティビジブルをセットします。もともと隠れてるやつはセットしません。でその後にぶつかった要素そのものに対してビジビリティヒドンをつける。そうするとビジビリティはこうインヘリットしたとしても上書きすることができるので、オパシティとは違って、はい、できるの。そうそう、オパシティも上書きはできるかもしれないんですけど、ただちょっと今のなしで、はい、とにかくうまくいくわけです。こんなふうにこう、ね、ここはビジブル、あそこもビジブルって言って、こんなふうに、なのでさっきデモでお見せしたような形できれいに要素を消していくことができるわけですね。しかも外側からっていう、それがやっぱり面白いですね。で1点注意なのはアイフレームですね。フレーム系はこうビジビリティヒドンにすると全部ドンって消えるので、こうフレームを消したい。なので、アイフレームだけはこう、こんな風にちょっとバックグラウンドカラーが本当に必要かはまだ僕分かってないんですけど、今のところ自分の実装はこんな風にしてます。とりあえずこう枠線ですね、枠線を見えなくする。でボーダー、フレームボーダーノーみたいなこう CSS でつけることもできるんですけど、それはデプリケイティッドなんで、ちょっと今はやってませんって感じですと。でここまでかなりこうニッチな世界でいろいろやってきたんですけれども、冷静に考えた時に、ちょっと待ってと、ここからちょっとドム崩しの話ではなくなってきて、結構試験が入ってきちゃうところなんですけど、興味、その話半分というかこう、そう考えてる人もおるんやなって感じで聞いてみてください。で、ちょっと待てと、結構難しすぎないってことなんですよね。ドムこういろんな API があって複雑すぎないかと、ここまで見てきてもいろいろガチャガチャやって初めていろんなことができるようになってるわけで、ドムっていうのはある種シスクライクでリスク的ではないんですね。つまりすごく単純な原始的な API だけを提供してこう僕たち側にいろんなことをさせよう、組み合わせて何とかさせようっていうよりは、結構こうハイレベルの API が提供されているような印象を僕は持ってるんですね。でそうなった時に、じゃあクエリっていうのはドキュメントとか調べると超えれないんだよみたいなルールがあったり、これ要素の消し方ですね。いろんな消し方があって、こんな消し方もあんのとか、こうドキュメントレディーステートがなんだとか、これはバブリングします、バブリングしませんとか、なんかいっぱいある、うわーってなっちゃうわけですよね。はい、本日2度目の登場で、あんまり著作権とか気にしなくていい素材って言ってこれにしました。でじゃあレイアウトも同じわけですよね。スタイリングも同じで、CSS ミームズとかで検索したらたくさん屍がこう出てくるわけです。これとかね、そうなった時に、じゃあもうちょっとねこれどうにかできないのかっていう人が、そういうことを言ってる人がいます。これは2019年の JSConf でジャックさんという人も紹介してたような話になってくるんですけれども、こう次のじゃあ Web スタックって言った時にもっと違うことができるんじゃないのって、この有名なヒクシーさんっていう人が言ってるわけですね。でここで言われてるのは WebGPU ベースの ABI、WASM を念頭に置いてるんで API ではなく ABI、バイナリーインターフェースですね。 WebGPU で何とかしていくみたいなことをした方がいいんじゃない。つまり何を言ってるのかっていうと、キャンバスベースのレンダリングなわけです。そうすれば細かいルールいらなくなってきますよね。つまりバイナリでピクセルをこう自分たちで好きに書くことができるので API を気にする必要はなくなってくる。複雑なルールはそこになくなってくるんじゃないかっていう発想なわけです。 Google Docs がすでにキャンバスベースのレンダリングになっています。でフラッターとかコンバっていうライブラリーとかいろんなところでキャンバスベースのレンダリングの波、波って言っていいのか分かんないんですけど、こういうのを見ることができます、少なくとも。でもそこで重要になってくるのはアクセシビリティとか Web クローラーですよね。キャンバスっていうのが結局ただのピクセルなんで、そうするとセマンティクスはないし Web クローラーも、テキストを収集することができませんよね、収集することが。ってなってきた時にアクセシビリティオブジェクトモデルなんじゃないかっていう話が、あると思ってます。つまり今の例えば Wikipedia とかのアクセシビリティオブジェクトモデル AOM を見た時、ツリーを見た時に、こんなふうにこうなんだかんだやっぱりセマンティクスなので、よりドムよりも洗練された形でここにウェブページをこう見る、ウェブページを楽しむ上で必要な情報っていうのが、本当は入ってくるわけ
ですよね。なので実はこれでいいんじゃないのってわけです。つまり僕たちはドムとかでこうなんとかこうしてたんだけど、キャンバスに行ってキャンバスで WebGL なんかこう描画して、もう AOM は AOM でなんか新しい API 作ってさ AOM 好きに書き換えるようにしちゃおうよみたいな、そういう発想でもいいんじゃないってことです。実際さっきのヒクシーさんの中でもアリアベースの ABI っていうのをこうアクセシビリティツリーを描画するために、描画っていうか操作するためにやったらええんちゃうのって話が書いてあるわけですね。でじゃあ今ってそういうことできたっけって思った時に、現状だと属性をセットしたりエレメントインターナルズですね、エレメントインターナルズの中でカスタム要素を定義するときにデフォルトのロールを設定することができたりします。こんな感じでじゃあ AOM も触れるようにすればいいじゃんってことですよね。なので HTML、CSS、JS だったけど WASM と WebGL になってDOM じゃなくて AOM でもうそういう話でええんちゃうのっていうふうになってきたりするわけです。何年か前からこういう話が出てるわけですけれども、じゃあ進んでるっけっていうことです。で進んでないっていう話もあって、今回いろんな要因があるかもしれないんですけど、1個僕がこう興味深いなと思った話で最後に紹介したいのは、AOM じゃあ実際こうやってこうアクセシビリティアクセシブルノードみたいなのを作ってやっちゃっていこうよみたいな計画、計画というかこうアイデアが実際こう WICG で議論されたりしたわけですね。でただよく見るとさっきのところにはちょっといろいろ考えたんだけど Without Virtual Nodes で何とかしよう、つまりアクセシブルバーチャルノード、バーチャルアクセシブルノード、ちょっとすみませんどっちか忘れたんですけど、そういうのを作るのはちょっと一旦やめようっていうことになっちゃってます。でこれは何でかっていうと、すみません、ちょっとごめんなさいミスったな、ごめんなさい、これちょっと後で出す予定だったんですけど、アクセシビリティAOM を操作できるようにするとアクセシビリティのこうプライバシーの問題につながってきちゃうような事例っていうのが加速度的に増えちゃうんじゃないかっていう議論がされてます。つまり Web を使っている人がアクセシビリティがこう、必要って言い方は分かんないんですけど、アクセシビリティを利用している方なのかっていうのをデベロッパー側がこう Web ページを通じて情報を取れちゃうんじゃないかっていう懸念があるわけですね。でそれってやっぱりプライバシー的にはすごい問題だと思われるわけで、なので AOM を手軽にガンガン操作できるようにするっていうのはちょっと待とうよって話になってます。なのでちょっとまだ考えることが多いねっていうのが1個の課題になってます。でこんな感じで、これちょっとごめんなさい、これ後で出す予定だったんですけどドムにですねアクセシビリティとか Web クローラーの問題だとか、こうセマンティクスとロジックをそもそも分けようみたいな話だったりとか、昔からあるような話、あとこうレンダリングのエフィシェンシーだとか、もっとシンプルなアーキテクチャ、モジュールネスもっと持ち運びできるようにしようとか、そういう話がいろいろ関わってきて、やっぱり DOM っていうのは今後も AOM、こうポップオーバー API とかああいうふうに責任を HTML に押し付けていくような形だったりとか、キャンバス WASM だとか、もういろんなこう Web コンポーネンツとかも今デクレアティブシャドウルートとか出てきてますよね。あんな感じでこうどんどん今も進化してて、いろんなこう関心責任が DOM にこうわーって押し寄せてきて、結構面白く、これからも進化していくんじゃないかなと思います。なので、ニッチな話も面白いし、こんな感じで、そんなに DOM 触んないよって人もこれからDOM とか DOM の世界を引き続き探索していってもらえたら面白いんじゃないかなというふうに思ってます。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。それではですね、またちょっと休憩に入りまして、ルームトラック A、B、C 全体で、16時45分から再開します。もともと40分からの予定だったんですけども、ちょっといろいろあって45分から再開です。ではよろしくお願いします。
それでは時間になりましたので、始めます。ですね、ここのセッションは、残すところあと2つです。で、1つ目は、キースさんですね。はい、キースさんの、Visually Experience the Beauty of Mathematics with P5.js です。ではよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。英語で書いてますけど、要は数学の美しさを、P5.js を使って体験してみましょうみたいなところですねのお話をさせていただければと思います。多分今回のカンファレンスで一番 JS の話をしないのは多分ここだと思うのでご容赦いただければと思います。はい、そういうのを書いてましたね。はい、あと僕のスライドは全部英語になってますのでご容赦いただければと思います。でかつ英語すごい苦手なので英語に関するまさかりは全部ぶん投げていただいて構わないのでお願いします。はい、では、最初自己紹介からですねいきたいと思います。見づらくてごめんなさい。株式会社めみというところで、テクニカルエヴァンジェリストと執行役員と、セキュリティとか、問題解決とかいわゆる雑用をしてます桑原と言います。はい、見づらいんで、これだけ覚えてください。Node.js 多分皆さん入ってると思うので、後で npx@kkeys/card 叩くと、先ほどのこちらが出てきますので、はい、もし叩いてくれたら僕が喜びます。数字が伸びるので。かつNPM に上げてますので、これ真似してもらって全然構わないです。ソースコードGitHub にも上がってますので、はい、パクっていただければなと思います。で、あと Riot.js っていうライブラリを皆さんご存知かわからないですけどの一応書籍を書いたりして未だにコミッターをしてたりはしてます。あとはポッドキャストやったり、今回の P5.js のアート作品作ったりとかをしたりしてますね。はい、自己紹介これでラストですね。NPM に明日役に立たないライブラリを作ってはあげているバカ野郎です。はい、CLI ばっかり作ってるので、コマンドラインから叩いてもらえるものを作ってますので、興味あれば見てみてくださいという感じです。では、本題に入っていきたいと思いますが、最初今日はですね、まず数学の話をするので、お前は数学どんだけやったもんなんじゃいっていうところから、お話をしていこうかなというところでございます。大学生の時ですね、学部時代はご存知かわからないですけど、リーマンのゼータ関数というものをやってました。はい、いわゆるリーマン予想という言葉が、予想があるんですけど、こちらでご存知かもしれないですね。素数の理解が進む予想と言われています。はい、未だに人類は素数というものに全然まだ謎が多いんですけど、それの一手を担うというか、ここでものすごい理解が進むって言われている予想ですね。でこれともう一個、大学院時代にノットセオリーっていう、いわゆる結び目理論って言われるものですね、ものをやってました。でこの中の、体積予想っていうのがあって、これ僕の大学教授の人がやられていて、それの一部を手伝ったっていうところですね。はい、なんか難しいことやったなみたいなと思います。でちょっと余談をします。先ほどリーマン予想ってワードが出たんですけど、リーマン予想っていわゆるミレニアム検証問題っていう問題が数学界にあってですね、はい、アメリカのクレイ数学研究所というところが2000年に発表した7つの難問って言われてるものですね。でこれに対し、各問いに対して$100万の懸賞金がかけられていると。はい、で7つのうち1つはすみませんいつだったか忘れましたけど、すでに解かれていますと。これがポアンカレ予想って言われるものですね。はい、なんだっけ、グレゴリー・ペレルマンっていう方が、解かれまして、証明をしたんですよね。でこの問題が解決されたんですけど、彼はそのまま$100万の賞金を取らずに、しかも数学者を辞めるという人生を送って、結構衝撃的なニュースが数学界に流れたんです、ね。はい、それぐらい数学って魅力はあるんですけど、なんか魔力も含めてるっていうのが裏事情があるんだなってことを痛感した感じですね。はい、でも面白いので、ミレニアム予想の他6問全部難しいんですけど、全部解かれた時世界がどうなるかって結構面白いので、興味ある人はなんか見てみてください。はい、ではここからですね、まず P5.js をそもそも紹介していかなきゃいけないかというところですけど、P5.js 触ったことある、もしくは知っている人意外と言いますので、意外とみんな知ってるんだ。はい、じゃあ社会に説法なんでさらっといきます。はい、公式サイトこんなところですね。P5.js っていうものです。いわゆるドローイングとかデザインとかアートとかいろんなものがありますけど、意外と教育系にもこのライブラリーというのは向けて作られてますよと、かつオープンソースですよっていうところが結構強みなんだなっていう話ですね。はい、で、昔ながらのプロセッシングっていうものをご存知の方もいらっしゃるかもしれないですね。はい、もともとプロセッシングっていうものがあって、これを JavaScript に変換というか JavaScript 用のライブラリーを作ったのが P5.js っていうものですと。で僕いつの間にかあれだったんですけど、 P5.js プロセッシングって左上のこっちのロゴだと思ったんですけど、最近見たらこっちに変わってて、いつの間にかリブランディングされてたんですね。なので、こっちで知ってる人の方が多いかもしれないですね、歴史的には。はい、
でちなみに一応 P5JS の話するんで、軽くプロセッシングとの比較もしますと、動作環境の言語ですね、プロセッシングはもともと Java で動いてましたと、一応オプションで JavaScript も動くんですけど、一応Java がメインです。で P5JS はもちろん JavaScript ですと。で実行環境も基本的にはプロセッシングはPC の中で動くことが多いですね。はい、Java なんで結構実行ファイルが作られたり内部的にあるのでということです。で、P5JS はもちろんブラウザーですと。一部ノードで動くことは動くんですけど、基本みんなブラウザで動かすでしょうと。で、あとはパフォーマンスですね。もちろん Java はそれは早いんですけど、P5JS は JavaScript なので、ちょっとね、DOM の量とか計算量が多い、ゴリゴリした処理はさすがに苦手だなっていうところなんで、そういうものはもう Java で書くか、もしくはあれですね、GLSL とかシェーダーとかあると思うんですけど、あっちを書いてもらう方がいいかもしれないですね。一応 P5JS でも GLSL 書けるんですけど、ほぼ呼び出すだけなんで、もうガリガリに書く方が早いかもしれないですね。はい、一応こんな感じですけど、手軽に書けるっていうところがすごくメリットだっていうお話です。で、あとは公式が、ウェブエディターも作っていて、editor.p5js.org というのが作られていて、左のペインのところでコードを書いて、右のペインのところで実行すると。はい、そういう感じです。で、ここの釈迦鉄砲ちょっと続くんですけど、主に2つの関数が根本的に定義されていて、セットアップとドローっていう関数を呼んでくださいと。で、セットアップは名前の通りですね、このJavaScript のファイルが読み込まれたときに1回だけ実行されるものですね。でこのアプリ内の中でいろんなプロパティとか環境変数とかを定義するときにセットアップというのを使いますと。はい、で見ての通りクリエイトキャンバスって書いてあるんですけど、これが呼ばれないと何も始まらんので、基本的には P5JS でキャンバスをゴリゴリに処理をするっていうような感じですね。それをラップした関数がいっぱい集まってるよみたいなライブラリです。でドローの中でいろんなことを処理をしていきますと。でドローの中のファイルがJavaですね、コードが全部読み込まれたら、ここからまたループをしていく、自動的にずっとループをしていって、プログラム的に止める処理をしなければ半永久に動き続けるといった関数になります。はい、でここですね、でこれどういうことをやってるかっていうと、本体のソースコードを見てたんですけど、いろんなことがガーッと書いてあったんですけど、一番最後結局はブラウザーのリクエストアニメーションフレームを使っているというので、基本 60fps でガーッと無理やり動かしていたっていう、そういうだけの感じですね。で一応パラメータを足してこのアニメーションフレームの実行の FPS を下げることも一応できたりはします。上げることはできないです。下げることしかできないんですけど、一応そういう処理になっているんだっていうところですね。はい、こんなところで、名前の通りですね、そこでアニメーションをするので、毎回実行するたびに変数とかパラメータの値をちょっと動かしたりして、アニメーションを疑似的に再現をしていって、いろんな表現をしていくっていうような感じです。では、ここからですね、ちょっとずつ、P5JS 本題の、数学の美しさをちょっと体験していきましょうというところですけども、まずちょっと最初基本からやりたいかなと思ってます。円の方程式ですね。はい。なんか急に数学の話になりますけども、正確に言うと原点を中心とした半径 R の円の方程式がこういう式でしたね。x2 乗足す y の10イコール r 2乗と。直交差表形における式はこういうことになりますと。はい、点が1個あったら、円周上のどっかの点があったらそうやって表せるよっていうものでしたね。これはどの点を取っても必ず距離が r のところで閉じるよっていう式ですね。はい、でこれをそのまま、P5JS を使ってブラウザで実行したいところではあるんですけど、ブラウザというのは基本的に画面上で何かするしかないので、画面上は基本座標が決まるんですけど、その座標のポイントで、要は色つけたりとか、その色塗ったりとか、そもそも表示するしないとかを分けなきゃいけないので、コンピューター的には X の値と Y の値がどこなのかっていうところがまず知りたいと。でこれがないと結局は描けないので、ここをするために、X と Y の値にこの上の方程式を変換しなきゃいけない。で、変換するとき、僕らがよく使うのは、一応さっきの式を、ゴリゴリに計算をすると、x イコール、r2乗 y と y の2乗の引き算したものを平方根取るみたいなことをするんですけど、面倒くさいので基本的にはこれですね、極座標系って言ったりします。はい、極座標は何かっていうと、この右にある通りですけど、半径 r とあと x 軸方向正の方向の直線からの、動径ですね、どれだけ角度動いたかっていうその角度ですねっていう2つを座標に取ったものを極座標系と言ったりします。要は距離と角度が分かれば平面上どこでも一応点は表せますよねっていう感じですね。であとはそれを、直角三角形を取って、斜辺分の高さと斜辺分底辺ってやっていくと、横軸縦軸の値っていうのが xy で定まるっていうので、こういう式になるって感じですね。はい、コサインの方が、底辺なので、x 軸と。で
サインの方が高さを取ってくるので、Y 座標になると。まあ別にこれ変換逆にしても全然いいですけど、まあ、基本的にはそのルールにのっとるのがいいでしょうという感じですね。まあ、これを使うと物事がすごく便利で簡単になってくるので、まあ、こっちを使いましょうという感じです。で、実際に実行、まあ、適当に書いた円ですね。はい、今回 R は100固定です。とりあえず適当に100固定で、角度のところですね、θ のところは、まあ、今回 I って書いてますけど、で0から2πまでとりあえず 0.01 ずつちょっとずつ動かしてくれっていう感じですね。でここがちょっと大きいと綺麗な円じゃなくてちょっとブツブツな円になっちゃいますけど、まあ、一応こうやって円を書くことも一応できますって感じですね。まあ、これが基本です。はい、では、これが基本なんですけど、ちょっとずつ、B の方に行きたいんですが、トリゴノメトリックファンクションですね。まあ、三角関数ですけど、今回使うのは三角関数というか、まあ、制限予言しか使わないので、通称円関数と言ったりする感じですね。はい、円関数しか使わないんですけど、これ動くかな？あ、動きますね。はい。これ疑似的に桜を描いて、それをとりあえず降らしてみましたというところです。これ全部さっきの P5JS のソースコードだけでこう動いてますね。ちなみに桜の花びらも、JS で書いてます。画像でやってもよかったんですけど、なんかこれを描く数式が見つかっちゃったので、それを利用したという感じです。でちょっと分かりづらいので、ちょっとこっちでやります。雪ですね。雪でやりたかったんですけど、GIF 画像にしたので、ちょっとですね、惑星がはっきり見えてしまって、これ残念なんですけど、これ仕方ないです。画質の問題なので仕方ないんですけど、はい。まあ、要は何がやりたいかというと、上から降ってくる直線の動き、縦の動きはいいんですけど、横の動きですね。横をこうゆらゆらさせるだけで、意外とそれっぽい感じにはなるんですよね。で、それっぽい動き、ゆらゆらをどうやっているかっていうのが、これですね。はい、先ほど見せました三角関数の制限予言ですね。はい。まあ、こうやって角度をずっとぐるぐる回しても、必ずこうやって一定の波の動きをさせる。まあ、これが、X 軸をずっとこうずらしていったらこう波になるんですけど、円形状の中で動いたらずっと円の上をぐるぐる動くので円関数と言ったりもします。でこの性質を使ってこのゆらゆらさせるあれですね、性質を単純に縦軸の時に使ったのがこういうふうな感じになると。まあ、これはちなみに物体自体も、X 軸方向と Y 軸方向での回転をさせてますけど、まあ、全部をやってますけど、まあ、こっちのは見た目分かりやすいと思います。はい。まあ、完全なるこう自然体の動きではなくて、本当は横方向の風が吹いたりとかいろんな力学が働くんですけど、そういうのを一回無視してとりあえずチラチラ揺らせるだけでも、まあ、割とそれっぽい感じの表現ができるなっていうのが、まず三角関数でやっぱりすごく便利だなと思ったものの一つ目ですね。はいはい。で、ちなみにさっきの花びらの表現をどうやるかですけど、その見つけたサイトですけど、シンデレラっていうサイトがあります。でこれの日本語版のシンデレラジャパンっていうサイトがあってですね、でその中の、1ページを見つけてぐーっとスクロールしていくと一番下にこんな仕掛けになってますっていうのがあって、まあ、要はこれちょっと小さくてごめんなさいね、これを全部ガリガリ書いて、プログラムに落とし込むと一応できます。でこれ何やってるかというと、さっきの極座標の、R だけを計算する処理をここに書いてますと。はいはい、もうちょっとこれ分かりやすい JavaScript で書き直したらこんな感じになります。はい、で一応まあコメントに書いたんですけど、本当に最後この R を計算するだけにめちゃめちゃガチャガチャやってて、途中でモード計算とかパウとかあるんですけど、まあこれがその数学のちょっとテクニック的なものをいくつか使って計算をするといったものですね。ただ本当これで、桜が花びらが描けるってちょっとびっくりしました。こんな感じなんやねっていうので、まあ資料はスラックに弱面は X にも公開してますので、後ほどまあこの辺ソースコードを追っていただければと思います。では続いて、ちょっとクイズ形式ですね。次のコードはどんな振る舞いをするでしょうかっていうところですね。ちょっとは JS の話をしたいとしなきゃいけない気がしたので、まあ、一応 JS のコードを持ってきましたと。はい、全部で何行だっけ、20数行ですけど、こんな感じです。まあ、とりあえずセットアップのところは省略して、ドローのところですね。はい、で、まあ、XY は単純にさっきと同じように極座標で座標を取ってるだけなんで、コアとなるのはこの A と R のところですね。やっぱ G ちっちゃいな、仕方ないですけど、はい。ヒントは 137.5 っていう数字ですね。はい、で、実行するとこうなります。既視感あるかもしれないですけど、ひまわりの種です。これ一応表現してる。で、ひまわりの種をやってる、つまりこれ何をやってるかというと、はい、そうです。フィボナッチ数列ですね、これは。はい、通称、まあ、ひまわりの種で、が必ずフィボナッチ数列で、種の個数とか配置が決まってるっていうのがあれですね。ちなみにそれまだいまだに議論中とか研究は進んでるらしいですけど、基本的に今出てるものはほぼ確実にこれで成り立つというものですね。でじゃあフィボナッチ数列とは何ぞやみたいな話ですけど、まあ社会説法かしれないですけど、こういう2つの、前2つの数字を取ってそれの合算したものが次の項の値になりますということですね。
最初1と1だから足して2ですと。次1足す2で3ですよね。で2で3で5でずっと続けていくといったものです。単純にそれだけだったら不運なんですけど、この2つの、数字の対比をしてみましょうと。差を取ってみたらどうなりますっていうので割ってみたんですよね。でこの割り算をしていくと、1、2、1.5、1.66、1.6 ってこう続いていくわけですけど、最終的には 1.61803 に収束していくだろうというものになります。はい。正確なやり方は他にちゃんとあるんですけど、でこの数字が何かというと、はい、なんだっけ、黄金比ですね、はい、というものに収束するっていう感じです。黄金比2分の1足すルート5っていうこの数字なんですけど、これをちゃんと数字に変換をしていくと 1.61803 はとこう無限小数が続くんですけどに近づくというものです。つまりフィボナッチ数列は内包しているのがゴールデン、レーシオを内包していたっていうところですね。なのであんな美しい表現になったっていうのが裏付けになってて、これが騒がれた話ですね。はい。では続いて、これ時間何分ですか？はい。まだ大丈夫。次の画像も同じように、何を描いていますでしょうかっていうものですね。次は画像ですけど、はい、違う。画像っていうか自負ですね。はい。問題間違えた。次は何をやってるかって、これは何かの方程式を表現して、それを時間的にパラメータをちょっとガチャガチャ変えたんですけど、大元となっている曲線は何でしょうかっていう問題ですね。あまり数学やってない人は全然知らんわっていうものかもしれないですけど、はい。あとこれはずっと延々と続いていくんですけど、これの方程式数式ですけども、これはですねレムニスケートと言われるものになります。レムニスケートっていうのはそういう無限の形みたいなものをする、数学の式ですね。で直行座表形で表すとこういう難しい式なんですけど、でこれを曲座表形で表しても意外と難しくなっちゃうんですけど、こんな表現にできる、式であります。でこれを単純に、角度をちょっと変えてローテートして複数個描いて、それをさらにパラメータを変えると、こういう表現になるよって感じですね。これ合計確か8個ぐらい書いたのかなですね。8個ぐらい書いて、角度変えて同じところで配置してやっているといったところです。はい。これを美しいと思うか気持ち悪いか難しいですね。うちの嫁に見せたらこれはキモいと言われました。あ、そうですかってところですが、僕は美しかったんですけどね。はい。で、これもなので、x 座標 y 座標とか変換をすると一応こういう式になりますと。なんか複雑になりました。パラメータ的に複雑になりましたけど、分母が1のサインの2乗の t だっていうので、ここは統一されてるのが分かりやすかったです。はい。これをそのまんま JS のコードとすとこういう感じですと。で上の方は単純に絵の色の設定してるだけなんでそんな問題はないですけど。で、さっきのこの t のところですね。t がさっきので言うと角度になるんですけど、この値にちょっとずつ、変化量をつけていったらああなったと。で、全部同じだと同じ変化にしかならないので、さっきみたいな動きはしないんですけど、それぞれ一個一個適当ですね。本当に適当に、変えてきましたと。例えば、x の方向のコサイってここのところだけ、毎秒の100で割ったやつを入れたとか、で例えばこっちの方でその秒の、77で割った値とか、はい、あとはこっちをなんか適当なランダムの数字整数を1個カウント決めたりとかいうのをやっておくと。でいうふうにバラバラにするとさっきの動きが本当バラバラに動くっていくので、さっきのはその中の一つのケースでしかない。でここのパラメータを自由に変えることで、さっきとまた全然違う動きができたりするっていうので、はい、ちょっとジェネラティブ感があって面白いのかなっていうところですね。はい、では続きましてはい、次もですね、次は2枚の画像をちょっと表示します。2枚の画像を表示しますけど、これは何を使って描かれているでしょうかっていうものですね。はい、ちょっとあれですね、ごちゃごちゃしてますけど、左はちょっとパラメータ値をかなり細かくしました。で、右の方はもうちょっと単純化したものですね。はい、これ見て、分かるかどうか分かんないですけど、多分使ってる理論っていうか、テクニックは中学生でやった気がするんですけどね。僕は中学校でやった気がします。ものによっては小学校でやった人も一応いるかもしれないですけど、はい。ちなみに分かる人そうですよ。パッと見させられてってなりますけど、はい、これはですね、ユークリッドの誤乗法っていうやつですね。割った余りをどうこうするっていうような数学の式ですね。プログラミングでモドってさっき一緒に出たじゃないですか。あれのことです、言ってしまうと。あれのことを一応ユークリッドの誤乗法とかユークリッドのなんていうか名前が一応あるんですけど、アルゴリズムを使っているっていうやつです。
はい。で、ちゃんと書くとこういう式になります。A という値は B×Q プラス R、要は、B を Q で割った余りは R ですねみたいな。でそれの合算が結局はAという一つの数字ですね。っていうその数字に対してで A は一応 B より大きい前提としてます。イコールも含まれますけど。でその時に、GCD なんだっけグレーターやべ忘れました。最大公約数を英語にしたやつですね。はい。こういう式が成り立つときに、B と R の最大公約数は A と B の最大公約数と等しいというですね。違うな。これ多分間違ってますね。どっちだろう。Q ですね。A と Q のはずが、の最大公約数とのこの式が成り立つってやつですね。はい。なかなかちょっと変な式になってますけど、こういう関係値が成り立つっていうものですね。これはユークリッドの誤助法っていうのがあるんですね。で、これをプログラム的にまた落とし込んでこうわちゃわちゃやってたんですけど、今回は、綺麗なソースコードはちょっとなかったので、これみんな無理やりやってます。で、ホワイル文やってるのは、判定処理がずっと無限に続いていくので、結局そうなるという感じですね。で、要は割った余りとかやるので、さっき長方形あったじゃないですか。長方形を一旦、長い方と短い方の辺で、短い方の辺で割ったら余りが出ますよね。で余った余りをもう一回また長い方と短い方と短い方で割ってあげる。で、残りが出ます。っていうのを半永久に続ける。だからホワイル文でずっと無限ループしていくと。で、終わったら抜けてください。みたいな感じですね。っていうのを画面全体でやったらさっきみたいになると。こういう感じになるというところですね。はい。ちょっと今回はこれかなりコアなところだけ切り出したんですけど、ちょっとソースコードこればっかりは長いので、知りたい人は後で見せますので聞いてくださいというところですね。はい。では、続いてローズカーブ。ローズカーブ知ってます？バラ曲線っていうのを聞いたことある人？意外と存じ上げない。はい。じゃあいきますね。バラ曲線、こういう、曲線のことを意味します。はい。N と E というパラメータ、後で数式出てくるんですけど、パラメータが等しいの時は基本的には円になります。それ以外の時はこんな感じの、円を描くと。で、見た目がちょっとバラっぽいというか花っぽいよねっていうのでこういう、名前がついてるバラ曲線っていう名前がついてるっていう話です。で、数式はすごいシンプルなんですよね。半径、これは極座標ですね。R イコールサインのθかける d 分の n だと。はい。で、そのθはどうせプログラム的に4分でさっき分回したのと同じ書き方をしますと。で、R は求められる値だからほっといていいと。なので結果変化量は N と D だけなんですよね。はい、さっきの N と D ってやつ、これで上のやつ、下のやつですね。っていうのを変えればどんどんいろんな、バラ曲線の花びらが描かれるというやつです。で、これも話したいんですけど、他の勉強会で何度も喋ったし、ぶっちゃけると前日に記事書いてますので見てみてください。後でこれ見てると途中の方でなんかエンブレムみたいなのが出てくるんですけど、バラ曲線のパラメータちょっと変えると意外と変な動きがしてて、これ予想外だったんですけど、はい、そういうエンブレム的なものが描かれたりするので、その書き方も全部ここに書いてますので、興味あったら見てみてください。はい、では、マシンガントークですけど、ラストですね、フローフィールドもしくはベクトル場と言われるものですね。で、これが一番今回でいうとジェネラティブ感があって P5JS 使ってるなという感じのものになりますけど、数学の世界でベクトル場って言われるものですね。はい、こういう動きをする。例えばこれは一つの例ですけどね、いう動きをするものですね。で、これは何かっていうと、各、XY っていう必ず座標が決まるじゃないですか。二次元曲線、平面だとすると。で、その平面一点一点における、ベクトルってつまり向きですね。次どこに向かってくださいみたいなその点における向きが定まっていることをベクトル場と言ったりします。はい。どっかとこの辺に結構石を適当にポンって置くと勝手にこういう方向に流れていくよっていうようなそういう場が作られているっていうようなイメージですね。はい。でこれを、僕らの世界ではこのフローフィールドっていうんですけど、数学界ではこれちゃんと向きが定まっているっていうことでベクトルフィールドっていう名前が別で付けられているっていうものですね。はい。でこれも数式は結構短いですね。本当にかなり短くて、上の方はほったらかしますけど、今回は各点にちゃんと向きが欲しい、つまり各点に状態を持たなきゃいけないので、点の個数を最初から配列で作っておいて、そこの作るところですね、上の方です。上のところでクリエイトベクトルっていう関数があるので、ランダムでとりあえず画面幅、縦幅、横幅いっぱい分で、適当に XY のランダム座標を決めて、そこにおける向きはこっちですよっていうのがここで定まりますと。っていうのを、全部点における、ループを回してやっていく。で問題は各点において向きは固定していかないと、それがずれちゃうとさっきみたいな動きにならないので、それを固定したいんですけど、これに便利なのが、もうちょっと小さくください、ケンパーリンのパーリンノイズっていう関数です。いわゆるランダム関数があるんですけど、ランダムだとすごいぐちゃぐちゃしちゃうじゃないですか。
でそれを、もっと流動的かつ近似値とほぼ近いような値でちょっとずつ変化をつけることで自然な変化量をつけるためのランダム関数、パーリンノイズっていう関数があります。でこれは、引数に渡す値が変化しなければ必ず同じ結果が返ります。ただその値自体は本来ランダムなんですよね。なんですけどパラメータが渡されたら必ず同じ値が返るっていうところですね。変化しなければってことです。だから結局 XY の座標自体は変わらないのでそこにおける向きはランダムで変わってくれないランダムで決まるんですけど、その向きは必ず、XY 座標自体が動かないので、固定値で定まってくれるので結果的にさっきの動きができると、そういうからくりですね。はい。というパーリンノイズという関数がすごく便利なので、これ P5JS やってて多分一番感動するものの一つだと思います。このノイズっていう関数すげえ便利なのでぜひぜひ触っていただければなというところですね。ではさておき、確かに20分超えてきた日が、はいそうですね、あと5分なんで、ぼちぼち締めにいきたいと思いますけど、最後は言いたいこと言って終わります。僕がP5JS なんで触れたのっていうところの話ですけど、一応プログラミングと、数学を僕はやってきましたと。で昔やっぱアートが好きで僕も絵の教室を通ってたんで、その掛け算で何かできるものないのっていうこう調べてたんですよね。はい。でなるとJavaScript のマスマティックスかけてるアートワークができたら嬉しいなっていうのを思ったんです。一個一個個別でもちろん仕事にはなるし、それはそれ楽しいかもしれないですけど、でどうせなら何か組み合わせたいなっていうのでやってたら、クリエイティブコーディングとかジェネラティブアートみたいなのがググっていっぱい出てきたんですよね。でセットで、こんな風な画像がいっぱい出てきたりとか、こんなのいわゆる静止画だとこんなものが作られたりとか、あと動画ですね。これは僕が、この世界に飛び込みたいなと思ったの作品ですけども、はい、これも全部先ほどの P5JS とか、プロセッシングでコードガリガリに書いたら、これ2分間の動画なんですけど、これ2分間分ずっとこれが動くっていうやつですね。っていうのが、作られてて、もう本当にこれに感動したんですね。で今音流れないんですけど、これさらに音もあるので、興味あったらこの vimeo.com のこの URL ですね、見てもらえるとマジで美しいんで、これ2分間ずっと永遠に見つけられると思うんで、見てみてくださいというところですね。はい。こんなのもできたりしますし、いろんなのができるので、興味あったら触ってみてくださいと。本当に P5JS 楽しくてですね、最近プライベートのコード俺これしか書いてなくて、いい加減 JavaScript の勉強しなきゃなっていう、さっきも晩はやってないしな、NEXT 最初持ってないしなとか、マジでやばいんで焦るんですけど、やっぱ楽しいものについつい手が伸びてしまうので、でも本当に楽しいので、プログラミングの楽しさをもう一回味わいたいなって時はこれは触るといいのかなと思ったりしてます。で参考程度にいくつかリファレンスも書いておきました。ゲットスタートってもらいますし、2つ目に書いてあるのが、これ書籍なんですけど、僕らこの P5JS のコミュニティ界隈ではもう本当に原点と言っていいほど名著中の名著です。皆さんこれ必ず押してたので、ぜひ読んでみてください。これ時代超えていまだに通用する本なんでね。とか、いっぱいありますけど、一番下のは X のハッシュタグにつぶやきプロセッシングっていうのがあるんですけど、いわゆるその X のポストの中だけの文字数でコードを書いて描くっていうのをこう毎日のように誰かが上げてるんですけど、これ日本だけじゃなくて海外の方も普通にこれ上げてたりするので、いろんなことが本当にできるじゃんって面白いので見てみてくださいといったところですね。じゃあ時間もこんなところなので終わっていきたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。多分この JSConf JP の中で一番 JavaScript 要素の強いお話です。ですよね。でも私数学好きなんで面白かった。よかったです。なんか質問ある方います？なし。ぶっちゃけむずいって話です。はい、じゃあありがとうございました。ありがとうございました。ですね、次のセッションがですね、実はここ私最後なんですけども、事前録画なんですね。なので、質問等の受付はできないんですが、とりあえず15分以内まで待ちますか。他の多分トラックとか終わってないと思うので、ちょっと待ちます。
別の他のトラックがちょっと遅れてるっぽいので、ちょっと開始時間ずらしましょう。一旦20分開始でお願いします。はい、では次は、トラック C 最後のセッションです。これは事前録画なので、質問とはお受けできません。Next is the final session of this track. This is pre-recorded, so we cannot accept any questions. それでは行きます。Hello everybody, I am Katerina and I'm super excited to be joining you virtually today to talk about accessibility. Accessibility is a part of inclusive design and it is all about ensuring equal access for people with disabilities. And you are likely familiar with different accessibility features in public space, such as curb cuts, ramps, elevators, and sliding doors. They help to remove barriers for people with disabilities.
But similarly to how curbs can be challenging for somebody using a wheelchair, some of the features of our digital products can create quite literal barriers for somebody using assistive technology, such as a screen reader, braille keyboard, switch device, or voice control. And one of the most common examples of such features in our digital products are different types of forms. Be it creating an account or logging in, buying and paying for things, searching, sending messages, and more. Often the only thing standing between the user and their goal is a form. And this is exactly what I want to talk about today. This talk will be a practical guide on how we can implement accessible forms on the web. All of the examples during the talk will be in React, but all of the principles will still apply if you use a different framework or if you're just using HTML as well. But first, konnichiwa, hi. My name is Katrina. Let me introduce myself really quickly. I am from Ukraine, but I've been living in Estonia for the last few years. I work remotely at Buffer, where I'm as an engineering manager leading our front-end direction. And I'm also organizer of Tallinn.js. So if you're ever in Estonia, which is, I know, a long way from Japan, come to one of our events and meet Estonian JavaScript community. But we have quite a lot of ground to cover, so let's start. And I want to start by going through some of the foundations of web accessibility. So we know that on the web, everything starts with HTML, which describes the page structure and its contents. But if you look at it, HTML on its own is just a long piece of text. It doesn't do anything. So in order to display something in the browser needs to parse it. So it does it by transforming it into a DOM tree or document object model. Then out of the DOM tree, it can generate the visual UI that user can see and interact with. But it actually doesn't end there. When it comes to accessibility, out of the DOM tree, browser also generates what is known as accessibility tree. It is a subset of DOM tree which contains all of the important information for assistive technology like a screen reader. Then this accessibility tree gets exposed to assistive technology via a special API and can be used to navigate the page. But it's a lot easier to understand with an example. For example, for this HTML page, accessibility tree will look something like this. Note that not all of the elements are present within the accessibility tree. For example, the div that we use for styling of our title is completely omitted. Each element within the accessibility tree has its role, which describes what kind of element it is, what is its purpose, and an accessible name, which identifies it. In this case, for our button, it is inferred from the contents within the button element. Additionally, it can contain a lot of other properties that can describe it further or communicate its state. You can actually see all of this within the DevTools. In the Chrome DevTools, there is Accessibility tab, where you can see all of the accessibility tree properties we just discussed. Or you can even toggle the full page accessibility tree and see the accessibility tree for the whole page. It is very useful for debugging when you are working on different features, but also it can be fun to explore and so on as well. Now, this tree gets exposed to assistive technology, like a screen reader, and will be used to navigate the page. Let's see what it might look like. Page with content. Heading level 1, hello. Waving hand, image. Main. Let's learn about accessibility. Start, button. As you can see, or rather hear, the screen reader announces information straight from the accessibility tree. It uses the accessible role to identify type of the element and the accessible name to identify what the information, additional information about this element. So in this example, we navigated the page sequentially, but screen reader users actually have a lot of different shortcuts to navigate the page by different landmarks, headings, interactive elements, and so on. And this is exactly why using semantics and semantic HTML elements is so important. Semantics convey meaning, because while theoretically we could make anything in HTML look like a button with some additional CSS, it won't give information for somebody who cannot see all of those visual cues what kind of element it is.
So by using semantic HTML elements like a semantic element button here, we can convey meaning behind the code. Additionally to getting a lot of built-in behaviors for free as well. And there's more than 100 different HTML elements that come with built-in semantics, different roles, states, and other attributes. And by using them, we can make our code more accessible on its own. Now, as we understood more how assistive technology works and interacts with the web pages, let's talk about forms. Throughout this talk, we'll be using the sign-up form as an example, and I will guide you through implementing various accessibility features in it. But before diving into some meatier subjects, let's address low-hanging fruit first, which is focus indication. You know that by default, browsers provide focus outlines for all interactive elements on the page. And it indicates which element is operable right now via keyboard. However, often, when these outlines don't match the aesthetics of the design, they are either completely removed or replaced with something that is barely distinguishable. Unfortunately, this makes experience for keyboard users really confusing. Imagine using a mouse without being able to see cursor on the screen. So instead of removing them, we can create custom, beautiful, and legible focus indicators that match our design language. I think in my case to give it something a little extra. But what's more, we can also use focus visible pseudo class in CSS, which is already well supported in modern browsers, to make sure that the focus indication is only displayed when element is navigated via keyboard and not the mouse. Which kind of lets us achieve best of both worlds. We maintain design aesthetics for mouse users while keeping it very functional and legible for anybody using the keyboard. Now, as we address the focus indication, let's talk about labeling. Because imagine filling a form like this. It seems confusing, right? Unfortunately, this is the experience for a lot of people using assistive technology. So it is important to provide clear, accessible labels to all inputs within the form. In our sign-up form from before, we've been using placeholders to describe inputs. While it is a very common practice, it has several accessibility concerns. First of all, they're often a lighter shade of gray, therefore they can be less legible, so harder to see with people maybe in the bright light or people with visual impairments. But also they disappear as soon as users start typing. So it might be harder for people with cognitive disabilities such as ADHD to keep track of inputs, especially in long forms. But what's more, they also have a very low support in assistive technology. So in different versions of the screen readers, they are likely to be completely ignored and therefore won't be announced to the users. So instead, it's better to have a clear, visible label near the input, and let's see how we can implement it. Specifically for this purpose, we have a label element in HTML that we can use. And when positioned near the input, it visually will already convey the information and describe the input. But if we listen to the screen reader, edit text, blank. We see that it doesn't pick it up. To understand why, let's look into the accessibility tree. In our case, our input doesn't have an accessible name. This is because screen reader doesn't recognize that this label belongs to this input. To fix this, we need to explicitly connect them with for and ID attributes. In the case of React, we call it HTML4. Now, contents of the label will be used as an accessible name for our input and will be announced like this. Username, edit text. Perfect. This was explicit binding, right? We use for and ID attributes to connect label and input elements. We can also bind them implicitly by wrapping label around the input element. But generally, this method has less support in assistive technology. Therefore, even if you use this, it's better to still bind them explicitly as well. Now, with labels, our form is already a lot easier to fill. And while we generally want to display visual labels where possible, there are still quite a lot of cases in the user interfaces where we might want to not display a label, or the purpose of the element is evident from the context. Let's do a little bit of a detour and talk how we can implement hidden labels within the UI. Search input is a really good example of that. It is a really common pattern, and therefore it is very recognized
for users within the UI, so we might not want to display an additional label near it. So let's see how we can implement this without compromising accessibility. One way to do that is to still kind of add an HTML label near the input, but we can hide it from the visual UI with the visually hidden technique, which is basically a CSS class that we can add that shrinks this element and hides it out of the viewport without taking up space in the UI. This is a very common technique that is used in different cases where you might want to still have information for in the accessibility tree, but not displayed in the visual UI. Then contents of the label will still be used to announce element on the page. If you have a design system or component library, you can create a visually hidden component specifically for this case to make it easier to use without copying the CSS all over again. It is also handy to provide a polymorphic way to set the as attribute to set the type of the element that you want to render this element as, like you can see right now on the screen. And it's especially useful, for example, for icon buttons. So you can provide an accessible label within the icon button without displaying anything beside the icon inside. But now if you look here, we actually kind of have this search label twice. We have it in a hidden label and in a submit button in our search field. So what if we could use something else that is not a label to describe our input? In order to understand how to do that, we need to learn more about ARIA. ARIA stands for Accessible Rich Internet Applications. It is basically a set of different roles and attributes that we can complement native HTML with. They're all defined in this spec, which adds additional role, states, and other properties that we can add to native HTML to improve how they are perceived by assistive technology. For example, divs by default are generic containers, so they don't provide any meaningful semantics. But we can set a role of a button to the div to change how it is displayed within the accessibility tree. Important note is that with all of the ARIA attributes and the role attributes included, that it won't actually affect appearance or behavior in any way. So we can treat ARIA as this kind of promise. We are promising the user that this div is supposed to behave like a button and is intended to be a button, and it's important to fulfill that promise and provide all of the expected behaviors by implementing them usually with custom JavaScript, CSS, or HTML. But as you can see, it actually takes quite a lot to implement a button from scratch. So in most of the cases, we should still opt for native HTML elements because they generally have better support and also provide a lot of useful behaviors and semantics out of the box. But where ARIA roles are the most useful at is implementing interactive patterns that don't exist in native HTML, such as tooltips, tabs, combo boxes, toolbars, and so on. Additionally to roles, with the role attributes, there are also a lot of other ARIA attributes that are defined in the specification. They're all set with ARIA-something that we can set on the elements. So in our case, we can use the ARIA labeled by to connect the button, which contains the search text, to our input. So in here, we define ID for the button itself, and then we connect it to the input with ARIA labeled by attribute. Then contents of the button, basically accessible name of a button, will be used as an accessible name for the input. And it will be announced like this. Search text field, blank. Additionally to ARIA labeled by, there's also ARIA label attribute as well. And I intentionally put it last because I find that it's probably out of the three options that we discussed, is probably the worst. So the way it works is that we can set ARIA label to the element and it will override
the accessible name, as you can see right now here in the accessibility tree. And I think while area label is very useful, and it's usually the first area attribute that we all get exposed to when learning about accessibility, it also has some downsides. For example, it won't get translated if the browser has translation features on, and will keep its original language. But also, something that I find is that with the best intentions of making accessible experiences and so on, we as developers tend to overuse area label. For example, here it is just not necessary because contents of the button can be used as an accessible name. But in some cases, like here, it can even be harmful because right now the accessible name and the visible name are different. And for users who, for example, utilize voice control and they need to speak out kind of names of the elements in order to activate them, they will speak settings, but it won't be picked up because the accessible name within the accessibility tree is open preferences. So in most of the cases, if we can use the rule as no area is better than bad area, and is actually included as the first rule of area in the area authoring practices. Now we learned about labeling. To provide visible labels for the label element, but also 3 different ways we can set hidden labels for our controls. We generally want to keep labels clear and concise, but sometimes we want to convey more information with different hints and instructions to guide users through the form completion. So let's see how we can implement that. We usually display a hint or instruction underneath the inputs. To implement it, we can just place the text underneath. But there is also this little a special way that the screen readers treat forms. Often when they enter a form, they activate different navigation strategy. They prioritize only interactive elements, therefore everything else that is positioned within the form element in HTML can be completely omitted, and therefore users won't be able to hear this text. So instead, we need somehow to connect it to the input itself. To do that, we can use accessible description. By default, most of the elements it is empty. But we can set it with another area attribute called area described by. And we can connect it with ID attribute similarly to how we did with area labeled by as well. Then the accessible name of this element will be used as a description for our input. And usually it is announced after a pause, like this. Username, edit text, must be between 3 and 20 characters long. As you see, we are kind of using a lot of IDs in order to connect elements within the page for better accessibility. To make it easier, React, for example, has a useID hook that you can create IDs automatically without needing to set them manually all the time and to make sure they are unique. You can just generate this ID and set it in all of the different cases where you need to connect all of the things together. So now we learned how to add hints and instructions to our forms. Another pattern in forms are required and optional fields. So often, especially in logo forms like ours, we have a combination of required and optional fields, and by clearly indicating which is which, we can guide users better through the process and decrease the chance of mistakes. So in our form, we have 3 required and 2 optional fields. Typically, the most common way to mark required fields is this red asterisk symbol that we can display near the label. Let's see how we can implement this accessibly. If we just add an asterisk inside the label, the screen reader will actually pronounce it like this. Username star, edit text. Which can be confusing, and as you will start using the screen reader testing things, you will notice that it's actually the case with a lot of elements we might use for presentations, different icons and separators and so on. So to avoid that, we can use another area attribute called area hidden. If it is set to true, the element will be hidden from the accessibility tree, therefore won't be announced. And it's very useful for various elements you can use for decoration within the UI. So, cool, now we have this visual cue with an asterisk, but we still need to
a way to provide semantic queue for assistive technology users. To do that, we can use the native HTML required attribute. But together with the semantic, it will also introduce default HTML validation, which is a little bit inconsistent, but also is not very flexible. So in most of the cases, for better user experience, we might want to implement our own validation instead. So now we want the semantic queue, but we don't want the associated behavior, which is exactly the use case for ARIA attribute. So we can set area required attribute instead, and now it will be announced to the user like this. So while marking required fields is a very common approach, a different way we can explore is marking optional fields instead. This way the form can be visually perceived as less threatening, but if you use this approach, I would still recommend leaving the semantic area required attribute on for the inputs to make sure that for screener user who cannot perceive the form as a whole, they know which input is required. Now, despite our best efforts of making our form intuitive and easy to fill, we can never eliminate human error. And how we validate user input and display error messages can have tremendous impact on the user experience of the form. So let's dive into how we can implement our own validation within the forms. But before that, let's consider a few important aspects. First, to indicate different statuses within the user interfaces, we often use color. Red for errors, green for success statuses, and so on. And while there's nothing necessarily wrong with that, we need to remember that different people perceive color differently. So to avoid this color trap, we need to make sure there's also another way to convey the same information. And usually displaying an icon, like a check mark and warning icon, is enough to already make it a lot more universal. Now getting back to the form, we usually have two main types of validation that we can provide. Submit validation after submit button is clicked, or instant validation. Let's talk about submit validation first. If the user input is incorrect or there's some data is missing, one pattern that I often see implemented within the forms is that the submit button is made disabled, like this. I would strongly recommend avoid doing that, because disabled buttons are not navigable via keyboard and they create a dead end for the users. They prevent them from understanding what is wrong or missing within the form. So it's usually better to keep the button enabled, but validate input when it is clicked and display error messages. Now let's see how we can implement these error messages. Let's start with input level ones first. Right now we made this input kind of like we made a red border and we are displaying an icon to communicate to the user that something is wrong. But we also need to provide a semantic cue for somebody who cannot see all of these changes. To do that, we can use area invalid attribute. And if set, screener will actually communicate that this input contains invalid data. One handy tip in here, we can actually use all of these area attributes for styling as well. First of all, it is just easier because you don't need to provide additional CSS class, but it is also more reliable because it makes sure that your visual cues, like red border, and your semantic cues, area invalid attribute, are always in sync. Now, as we marked visually and semantically this input as invalid, we also need to display and communicate an error message. And we can connect it to the input the same way as we did with the hint. Area described by attribute can actually accept several element IDs and will concatenate them together when announcing to the user. So now, when the error is displayed and we navigate to the input, it will sound something like this. Username, required invalidate edit text. This username is taken. In addition to displaying inline error messages near individual fields, it is also a good idea to display an error summary for the whole form, especially in a longer form like ours. But if we consider experience for somebody who cannot see the UI,
So if I am as a sighted user, I click submit button and all these red things start flashing in my face, it is very clear that something is wrong. But for somebody who cannot see all of those changes, we need a different way of notifying them about them. And to do that, we can use area live regions, which is really important and powerful feature of ARIA that allows us to define certain areas within the page as live. And then, no matter where on the page screen reader is positioned at the moment, if something within that region changes, it will get notified, and therefore can announce the change to the user without losing its current position. So we can set it with area live attribute, which supports several settings. It can be polite, meaning that screen reader will wait for whatever it was saying before announcing the change. Or it can be assertive, meaning that it will interrupt the speech for the announcement. It is a very powerful feature to communicate alerts, errors, and different statuses, which is exactly what we need. So to use that, we can set area live attribute assertive for our error message, and then when we submit the form, it will be read out to the user like Sign up failed. Username and email fields are invalid. Instead of setting area live attribute directly, we can also set a role alert, which will implicitly under the hood set area live to assertive, and will basically achieve the same purpose. We can use the same approach for success messages as well. Sign up button. Like this. Account created. Check your email for confirmation. And that is submit validation. So now as we learned how to implement submit validation and validate input when the user submits a form, let's talk about instant validation as well. Because in some cases it might be better for the user experience to provide instantaneous feedback as they input the data into the field. For example, a really good use case is user name validation. So as I type and I change something within my input, I can receive instant feedback. Let's see how we can implement it accessibly. To use this, we can basically utilize the same approach, but we can set the role alert to the input level error message as well, and therefore as I type, it will be announced to me via screen reader. We can use the same approach for less important or maybe less critical information like different statuses or character limits within the form, like here, and then we would use area live polite attribute to make sure that it is not as disruptive to the user. And instead of setting area live polite, we can also set role status, which will set area live to polite under the hood implicitly as well. Live regions are very powerful, but at the same time they also need to be used with caution. So only in cases where we really need them, because if you always have a lot of notifications to the user, it can also create a very disruptive experience and change the natural order of navigating the page. So now we implemented a lot of different accessibility features within the form. Let's look at all of them together and see what the experience of filling this form is like. Username. Required edit text. Username is too short. H. This username is taken. 2. Username is available. Email address. Required menu pop-up edit text email. Display name. Required menu pop-up edit text. Category. Window. Website. Edit text URL. About you. Edit text. Sign up. Button. Sign up failed. Email field is invalid. About you. Website. Katerina Kosh. Email address. k.koshniva@gmail.com. Window. Web. About you. Sign up. Button. Account created. Check your email for confirmation. Yay! So as you can see with the whole experience, all the labels were announced. We also used autocomplete to make sure that it is easier to just choose elements in the pop-up, and the instant and submit validation in action as well. Now, before wrapping up, I want to also talk about how to test whether the features you implement are indeed accessible. First of all, there are some automated tools. For example, there's XDev tools that can check some basic accessibility warnings for you. There's also a very useful plugin for ESLint called JSX Ally that you can use that can check some
statically analyzable accessibility warnings, for example, if you're using incorrect roles, or you're using area attributes that conflict between each other, or to make sure all the images have alt text, and so on. But there's only so little that can actually be caught by automated tools. So another way that I really like, and if you're already writing a lot of automated tests, for example, with testing library or with Playwright, which has very similar functions, instead of using, for example, get by test ID or finding elements by classes or their tags, we can use semantic locators instead. For example, this is the test that covers the same flow that we just saw in the video. So we can use get by label text to find elements with correct labels. And by also serving the purpose of finding the element, we also check to make sure that it actually has correct accessible label connected to the control. We can also assert specific semantic attributes like required as well, or invalid like here. Then, for example, with the alert or area live attributes, we can find them by role and make sure that they have correct context. Additionally, we can also submit the form here, make sure that the error message is displayed correctly, then also check that some of the needed inputs within the form are invalid and have correct errors connected to them, and then submit again, and also make sure that the success message is displayed. But of course, nothing compares to actual lived experience of using the screen reader. So if you have never used the screen reader before, I really recommend installing and trying. And macOS comes built in with VoiceOver screener as well as iOS as well. There's also NVDAs and JAWS for Windows, and TalkBack on Android. There's also this really cool series of YouTube videos from Rob Dodson, and there's also guides on how to use different screen readers within it. But of course, the way that you as a developer would use a screen reader is very different to how the person with an actual disability would. So if you have a way to connect with existing users with disabilities, I think it can be such an eye-opening experience, but in some cases it also might not be possible. So for that purpose, there's also this service called Fable that can connect you with people with disabilities, and then they can help you test your product for various accessibility features and provide feedback. Now, as the last thing, I want to note that accessibility is not black and white. And by learning more and continuously improving and making small steps, we can move towards a more accessible and inclusive web for everybody. I hope you like this talk. You can scan this QR code to find my slides and also a lot of links of the things that I mentioned throughout the talk for additional information, videos, articles, specifications, and so on. And thank you for listening. And let's make forms more accessible. Bye. はい、ですね、一部の一部じゃないな、今回動画プレイヤーのコントロールバーとかちょっと表示されたされっぱなしで一部のコンテンツが消えてしまった申し訳ありません。というわけでこれで全てのセッションが終わりました。このトラック A のセッションはまだ続くので、ぜひそちらもご覧ください。その後パーティーがあるので、そこでもお話ししましょう。というわけでありがとうございました。Now all sessions of this track are finished. See you at the party. Thank you for your cooperation.